Webes sa 25 mga dugang sa bulan kan Setyembre. Good morning po sa Indo ka boss. Sana po arigdado na kita, nakapamanggi na, nakasaray na, nakapasiguro na mga dugang. Dahil po dyan sa pagbantay ta asin na paghanda para po digdi sa bagyong si Opong. And medyo may pabugsok mga tugang, pero sabi nga ni kan mga tagapag-asa, mga tugang yung area of probability ay dapat na i-consider ta. Aram mo ang forecast, pwedeng umitaas, pwedeng bumaba. Pero talagang mahiwas po ang sakop. Kaya dahil kamangka yan, sabi nga ni tamaan kisentro, pero may mamamatian po kita na mga medyo bako maray na panahon. Kaya pangadji lang at saka sa mga pipa ibakwar, mag-iribakwar na, naka-iribakwar na dapat. Nga ni po na dahil kitang maging problema, medyo may makusog po mga pagura na posibleng darahon. No? Kaya pipag-abisuhan baga, mga tugang, ang forecast kang pag-asa, mga 2 a.m. mamaya, pwedeng northeastern Samar or northern Samar or eastern Samar. Yan. It's either of the two. Ano? Pwedeng sa baba, pwedeng sa tataas. And then, dahil pigahali na dapat niya maghanda ang Sorsogon, paghali na dyan sa northern eastern Samar, ang sunod na tutumbo ko ng Sorsogon. Kaya, and then pa sa Southern Luzon. Pero dahil nga ni mahiwas, talagang medyo may mga lugar pa po, mga tugang sa Albay, Catanduanes, and Kamsur area na posibleng masaripsipan. No? Kaya dahil po hahali ang mga probabilidad na yan, mga tugang, kaya pipaghanda kita, pipagpreparar. So parin na po itong nakasaray na. Tangani po na maging okay sa tuya po ng mga kababayan, ay napakalabas ka yan, di. Ano yan? Urulian naman kita. Di ba? Urulian naman kita. So, the call ng mga areas man, ang mga pinagpapatanidan, manungod po sa baha, sa landslide, kasarabay na po mga tugang, ito pong, ano yan, lahar. Ano? Kaya, iyan po talagang pinagpaibakwar, at angani po na dahil kita madipisilan ang patakaran ng unyan mga tugang kan mga rescuers and even maski kang enot na dahil po nin madasdas sa kakusugan mga tugang kang kuso na ma-rescue tibaad so rescuer man ang madiskwido. Iyo, di sinay pang ma-rescue. Iyo, kaya mas maray na po ito na magsunod kita sa mga patanid ka mga otoridad tangani pong dahil kita magkaigwa ng masyadong dakulang problema. Ay ba? Ayan. So, duman po sa mga kababayan uliton ang masunod kaning bulletin alas 8. No? Every 3 hours hindi nagkapaluwas, mga tugang, alas 8. May bago naman niluluwas mga tugang na ano yan, na bulletin na pag-asa. So, halata natin na pwede maya lamang ano. Pero so pinaka-latest na nakuha po mga tugang yung alas 5 ning pagkahapon na di kasubago tabi na yung sentro sentro kan severe tropical storm na Opong mga tugang yaon duman sa 195 kilometro este northeast kan Giwan Eastern Samar or 225 km east of Borongan City, Eastern Samar. Coordinates 11.5 north, 127.5 degree east. Nagiro po siya westward sa rikas na 15 km kada oras. So, ang kusog niya, maximum sustained winds, mga tugang 110 km per hour, karani sa sentro, kasi may gustiness na hanggang sa 135 km per hora. Kaya sa sitwasyon na yan, kasubago pong alas 5, initaas ang signal number 3, tropical cyclone wind signal number 3 sa Sorsogon as in northern portion of Masbate, particular ang Uson, Dimasalang at saka Burias Island. And then sa Visayas, northern Samar, tapos
ining northern portion of Eastern Samar, kasarabay so Calbayog City. Ba? Kaya duman sa mga kababayan ta, digdiman sa Albay, mga tugang, nakasabay kita sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2. Okay, so iyan, may mga kunyan po iyan. Iyan ang mga pigapod niya to na mga wind signal is para makapreparar kita, mga tugang. Pag abuting di sa signal number 3, iyan mga tugang, pigtatawan ng lead time ang sa tuya po ng mga kababayan pag signal number 3 pala at least 18 hours, no? Bago tamamatian mga tugang su kuso, di ba? So digdiman sa signal number 2 ang lead time diyan mga tugang at least 24 hours. Okay, so kaya iyan baga pigsasabi na posibleng sa aga mga tugang mamatian tanig sa Albay na ano yan, makusog na epekto kan bagyo, habang nagrarani siya. And then siyempre duman sa signal number 1, 36 hours man yan. Kaya po yung may mga lead time. Kaya so ibabaga nagangalas signal number 1 nga may ribok-ribok nga di lamang. Yan, sabi kapag tinaas kang signal number 1, expect na may mamamatayan ka after 36 hours. Yan. Pag sa signal number 2, 24 hours ang lead time, and then sa signal number 3, 18 hours ang lead time. Okay? O bueno, mga tugang, durata na po ang istorya. Alin po dyan sa luwas. Sino bang nandiyan sa atin? Si Karen Ala. Sarag rin niya itong mga impormasyon. Alin po dyan sa iya pong area. Karen, good morning. Okay, good evening. Good evening. Please come in. Yes, kita Director Mar. Ang lokasyon mo, yaon kita sa sentro mismo kay Old Albay District and Ciudad Meligaspi. Kung saan normal nun pa ang dalagan sa Gabustigdi. Kung sa mga establishmento, transportasyon, at yung mga persona, kalmado na talaga ang palibot. Medyo may turo-tagito lang kasi bago sabi Director Mar. Pero habang kita may sigbabakal, nanutaran niya ito yung magkapira mga fast food chain digdi na padagos pang tiglalaugan yung mga tao, halos gani daing bagyong tiga-antisiparan ang dalagang sitwasyon digdi, man pagsusok sa mga nakakaulay kong waiter digdi sa sarong fast food chain. Pagpunta na palang tindang alas 10 ng pagkaabanggi, digdi na sa parmasiya, alas 10 tabi Director Marlene Banggi, tinda masarado, and then yung mga convenience store, sinabing alas 10 man, kaya di man inita di Director Maparada, dahil lang pa, syempre, prepararan man hindi may nag-adal-adal na bagyo, pero so far sabi, Miss Director, digit sa Old Albay District, kalma doon ang gabos, maski ang mga transportasyon, ang mga jeep, padagos pang nag-aarato yung mga pasahero, minsan nga may nailing paso na nag-atod pa, sa 3rd district, igwapang Ligaspi talaga. So kung ilingon mo tabi Director Matt, normalungan pa ang dalagan ka sitwasyon digdi sa Old Albay District, Ligaspi City. Yan tabi Director Matt, amin sila dito sa luwas, Karen Ada District. Thank you very much, Karen. Magatugang situation na yun. Rally po dyan sa iyo pong area of responsibility. Yan po mga tugang sa Old Albay District. Lipat kita kay Joshua James Bino, ang lalaking pasiguro pirme. Joshua, kumusta sa pamanggi? Go ahead, go ahead. Dawang luwag na malot. Ay, Duwang luwag na maluto. Sarong Bicol Express, tapos dawang luwag man na gulay na antak. Yung gunununuan. Ano isira mo pati sa mga diabetes ako? Ayun, kumusta ang mga kababayan ta diyan sa Daraga? Roger Tabi, Sir Mar, pag diklom kan banggi digdi sa Daraga, reglado na tabi Sir Mar, gabos nagpakahiripid na sa mga evacuation center ang mga kumbaga vulnerable population sa pagbabaha. Landslide, lalong-lalo Sir Mar, itong mga barangay na kumbaga tiga Andaman, Baad, Buluso, Karinlahar, hali sa paanan kan Bulkan Mayon. Kaya may so naging preparasyon kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay tabi Sir Mar,
aramontaan generalmente yung sitwasyon digdi sa Daraga, so datos kan mga nakapag-evacuar, kumusta na asistensya na pwedeng maitok sa inyo tabi Sir Mar kay Banco, si Mayor Vic Terete. Mayor Tabi, live na kita sa DCGB, abiso ta sa mga taga Daraga. Mayor Vic, good evening po. Good evening po. Good evening po sa mga paradang din daw. Yes po. Opo. At kumusta po situation nindo dyan, tabi, Mayor Vic? Sa ngunyan na nagpreparar as in siyempre ang satuyang mga evacuees yaon na sa indang mga respective evacuation center. May numbers na po kita, tabi, Mayor Vic, kung piraso mga naka-evacuar? Ang digdi sa kataning ko, 1,170. 1,170 yung mga evacuees. individuals po yan. Pribadong naka-star sa mga sendang arong, nag-evacuar baga Opo. sa mga pribadong arong. Ayun. Okay, so ano yan? 1,000, pera yan? 170 170 individuals. of families. Families. Ayun, so mga pirang Opo, mga opo. individual yan, tabi, Mayor Vic. Siguro, isabihin ito ng times 4, Oho. Dakul-dakul naman. Dakul-dakul. Ayun. So, sain po sinda sain sinda mga naka-destino naka-evacuar tabi? So iba, digdi sa mga eskwelahan, Okay. mga narasinda, na safe ang lugar. Ayun. So itong mga talagang target ang i-evacuar, nakaharali na tabi ko, sir. Yaw na po, kasubago, katabang ta ang PNP, ang satuyang kapulisan, ang Bureau of Fire, ang satuyang DRR, nagtarabang. As in, siyempre, ang mga barangay official, hinakota lalo na digdibaga sa pamitisan kan mayon. Ayun. Mga pirang barangay po ay nahali dyan sa Maymayon area, sir. Sa kulini, mga 4 na barangay. 4 na barangay. Nako, dakol talaga yan, ano? So, ano po ang nahiling na pangangaipo ka mga evacuees tabi, sir? Siyempre, ining mga kaipuntang, lalo na sa aga, sa mga ayuda. Ngunyan, medyo kaya pa maninda. Siyempre, ang bakulang ining katuyang lokal na gobyerno, hearing man sa barangay, preparado naman sinda para sa tendang mga ayuda. Ayun. So, first salvo man talagang ayuda dapat sa barangay. Pag sunod sa munisipyo, and then sunod sa probinsya, tapos kung dahil pa, so nasyonal naman. Ayan. Okay, so ano po ang satuyang mensahe, Mayor Vic, sa tuyang mga constituentes na nakaabang po sa ngunyan sa mga radyo, tangani po na makapagpreparar man kita kaining marakot na panahon? Pinakamagayon kan talaga magpreparar, siyempre, mga G, as in mag-monitor, lalo na sa indong istasyon, ang DCGB. Permission natin na mag-antabay sa mga impormasyon, kaya Opo. kaipuhan niling maray. Ayun. Opo, sir, anong mga line agencies ang nagtabong sa tuya yan para sabi nga ni maka-standby sa tuya pong Operation Center? Yawin sa PNP, ang local PNP, siyempre ang AFP, ang Bureau of Fire. Yun. Yawin po sinda, naka-standby sinda. Pero sabi nga ni Linda, sa kasagsagan kang bagyo, dahil pwedeng magka-rescue. Sa Ayan, kasagsagan, opo. difícil na. Kaya nga ni, sasabi mo sa Linda, pirming paulit-ulit kami, nagre-remind sa mga samuyang konstituente, sa ngunyan pa sana, mag-evacuar na. Ayun, opo. Okay, Mayor Vic, salamat po maray tabi, and from time to time, mag-update kami sa inyo po sa Indo, sa pagi po ni Joshua. Salamat po, salamat. Thank you very much. Ayun, okay. Joshua. Alright, Tabi, Sir Mar, yan ang sitwasyon digdi sa Daraga Albay. Totoo, Sir Mar, mabalik kita sa mga sitwasyon sa mga evacuation center. So yan, Tabi, Sir Mar, ang dagdag na itong istorya, live digdi sa munisipyo Candaraga, Joshua Bino, DCGB. Ay, Joshua, pakicheck mo lang sa mga evacuation centers kung kumusta ang tubig dyan. Aha. Tubig yun sa mga evacuation center. Kamusta? Igwa kita naka-standby na sa tuyang lorry, pero sa iling kukulangon kita. Pero igwa kita nagkapira. Ang igwa mo evacuation center, igwa maning tubig. Pero ang potable water ang pigpo-problema ta. Iyon, oo. Ano po ang sa potable water here? Ma-distribute po kamo ang LGU. Ma-distribute kami. So, sufficient naman po yun, maski para pa paano? Katabang man ang prime water, siyempre, ang sabihan ta sinda, na mag-standby
para sa indang pag-distribute kang mga tubig na pwedeng inumon. Thank you. Yes. Alright, tabi Sir Mar. Okay. So, pahayag ka na alkalde ko to, reparon ta ang mga evacuation center kung kumusta ang kamugtakan. Ang kadaklan Sir Mar, tigdi sa may Daraga National High School, tulong barangay ang yaon dyan, Ilawod, Maroroy, Muda, so pinag-evacuar na mga residentes kan barangay Matnog. Yun. Tapos mandigi sa Daraga North Central School sa may Bagong Bayan, nagkapiraman ang mga yaon dyan tabi Sir Mar. And so iba, sa anis lag tabi yun dinarano. Anis lag. So yan tabi Sir Mar, na dagdag na istorya, Joshua Bino, PCGB. Thank you very much, Joshua, with Mayor Vic Perete. Kanban lang talaga. Connection po ka mga sitwasyones po ganyan. So yun po tabi, no rescue sa kasagsagan. Kaya kung pipa-evacuar, magsunod po tabi na magparasutil-sutil. Bueno, mga dugang-dugang tan istorya. Haligan sa luwasin na bang nandyan? Si Angel Mostanza. Baby Angel, good morning o good evening pala. Please come in. Yes, maray na pagkabanggi po, Sir Mar. Maray na pagkabanggi sa tuyang mga paraan tabay. Ayos na, ayos na. Day pa, Sir Mar, kaya nagbalik po ako. Mapasiguro na akong buhay ko. I like it. Iiwaga po ang mga pasunod mo. Ayan, no, siguro kita bata ang sa imong duty, kada tulong oras ito. Yung nga ni po, kaya Ayan. mapasiguro na akong buhay ko. Roger na, tama-tama, may kunyang pa, dugay pa man. Okay. Sir Mar. Sige, go ahead, go ahead. Mga dugan pa pong bareta. Sa paglibot-libot mi, Sir Mar, may mga bukas pa pong gasolinahan. And basado duman sa pagkikipaghuron mi sa mga gasoline boy. Sagod pa da po sinda, Sir Mar, alas 10 pagkabanggi. And dyan sa may parting norte ka na Legazpi, may normal, Sir Mar, ang sitwasyon. May mga nagkahiling pa nga po kami nagpapatuwal-tuwal pakibote. Ano po digdi? Day pa man gad nga makaantos sa mga taga-Legazpi PNP. Kaso bago baga kaya, Sir Mar, may pigpaluwas na anunsyo Scorpio. si Alcalde Hisham Ismail na effective 10 p.m. ngunit na pagkabanggi, ipapautob po itong su curfew, alagad itong su liquor ban, na inat na kasubagong na iniluwas na sa aga kota na ini-implementar as early as 5 a.m. Pero pig-implementar po ini immediately. So, ibig sabihin, ngunya na pagka sa oras na ini, bawal na itong su pagbakal, pagpabakal, as in pagkonsumo, din ano man ang mga inumo na nakakabuyong. Dahil ugar ko nasa evacuation center o nasa luwas. Ito, Sir Mar, na naagihan ko, nasa covered court. Ay, pangyari. Itimbre ko daw po ito duman sa mga pag-iriba. Doon sino makarawat? May mga ano pa si Sir Mar, may mga table, bagay hindi duman si Sir Pio. Nangyari. Ay, Jesus Maria Joseph. Dapat malipasan ta muna yan. No? Apo. Alam ta malipot-lipot ang panahon. Pero mas difficile kung mawala kita sa wisyo. Anyway, Sir Mar, sa mga dugang pa pong informasyon, nagpadara sa kuya nin informasyon kung pira na ang mga numero kan mga residentes kan Barangay 34 or Rosite, Legazpi City. Nagpadara ni na detalyes as in informasyon si Kapitan Mariano Oriel Madela na as of alas 6 nin pagkabanggingon yan, Sir Mar, nasa 561 o 561 ng individual ang paramihan tras po munang naka-istar dyan, nag-evacuate sa Ibalon Central School dahil nga ni puligdi sa pigbabantayan na raot kan panahon darakan bagyong Opong. Sa nasabing numero, Sir Mar, ining 561 na individual na ini, hali ini sa 153 na pamilya. Kompwesto po yan, Sir Mar, nin 267 na lalaki, 291 naman na babae. Kaibangan dyan, Sir Mar, ang 12 mga infant, itong mga umboy, 127 mga kaakian, 96 na jóvenes, 306 na adult, 23 na mga senior citizen, na inot naman nga ni Sir Mar na pigdara duman sa nasabing eskwelahan. May 7 po na person with disability, may 4 na bados, Pregnant women, tapos lactating mothers. Oo, tapos 7 lactating mothers. Ayun, okay, very good. And sa ngunyan, Sir Mar, nasa pag-monitor pa ang konseho kan Barangay Orosite dahilan ta sagot pa man po baga alas 8 nin pagkabanggi itong naging orden man ni Alcalde Hisham Ismail na para sa pag-evacuar man kan mga residentes na nasa vulnerableng lugar. It's either tigbabaha, nasa landslide, o nasa pamitisan po kan Bulkan Mayon. Alright. Pero total, Sir Mar, mapasiguro man kami ni Kuya Boy kan buhay mi. Mapasirig na ako duman sa muyang destinasyon. Wala magbalong ka mo kiisnakan. Tanganing
igos-igos. Okay, Major sige. Marian po ang dugang na informasyon with Kuya Boy, Angel Mostaza, DC Tribune News. Thank you very much, Angel and Boy. Partner po sa rekorrida ko niya po ng pagkabanggi. Ingat-ingat lang po tabi. Sa mga kababayan, mga motorista, ingat. And good morning, okay, good evening kay Cheryl Nyones Cervantes. Good evening po, watching from Quezon City. Salvador Mancera watching live in Jubilar. Bingben Boris, good evening po, Papa Mar, dyan po sa San Francisco. San Francisco, San Isidro, sa Malilipot. Abe Opapio, good evening po, watching from Baliti, Ginubatan, Albay. Yasol Villanueva, Jemari, good evening po, watching po sa Barangay Mangkaw, Rapu-Rapu, Albay family, Yasol po, Pagritman po. Oy, kumusta ka mo dyan sa Rapu-Rapu? Kumusta ang panahon dyan? And then, siyempre, mga tugang, si Marciano Echemani Vista, maray na banggi Papamar, anong oras tabi ang possible landfall kang bagyo sa Albay? Yan. Mga baka sa aga pa, kung di man magbago yan. Sir Peter Oprasio, mga tugang is nakatune in dyan po sa mga pag-iribat sa Apsimo. Good morning tabi, o good evening tabi Sendo. Nakatune in, nasa 99 siya. Keep safe po tabi sa Gabos. And then Joel Barameda, maray na bagi Papamar, nakamonitor po kami ngayon sa DCGB. Sharing man, mga tugang si partner King Rinaldo, nakamonitor po para po sa mga kababayan po natin. Alright. And then sa mga nag-upload pa kang cellphone ni Papa Mar, ayan, pwede ka mong mag-upload sa 0935-339-7380 sa Globe or TM yan. No? And then sa Smart, 0968-280-6261. Ayan po tabi, para po naman sa mga gustong mag-contact kay Papa Mar. Sabi ni amigong Benji Dapogi, good evening Sir Mar, watching and listening si Benji Dapogi. Yan, okay. Siring man mga tugang, duman po sa mga kababayan ta, sabi ni ni Jonah Bernal Barcelo, nag-uran po. Nakatun po kami na Bakakay, nag-uran po din sa Bakakay. Yan, okay, sige po tabi. And duman sa mga kababayan ta, taon-taon diba baka makauran to sa nagkapira po ng mga MDRRMO sa kada banwa. Diyan po sa First District, tangani pong maaraman taman ng mga preparations po nila dyan. Sabi po ni Gerald Aranya, The Wanderer, yan. Good film po, Sir Andy. Kaabot lang po sa LA Drive House, Gugon, Ligas City from Kamsur. Walang traffic. God bless all over the world. Matindi sa biyahe mo. Matindi sa biyahe mo. And pabati man ng happy birthday kay Sir Joy Balkin. Kabalikat 43010 Can Santo Domingo. Nangyari yan, okay? Sige po tabi. Duman sa mga kababayan ta. Good evening lang, and then keep safe as in mag-antabay pirmi, mga tugang. Alright, sabi po mga tugang kan sa tuya pong texter, si 0485, maraming na bang tabi Sir Mar, may latest update na po kang bagyo. 8 o'clock pa po tabi, anyang sa study so kasabag minasa ta 5 o'clock, so every 3 hours naglalos po ng bulletin ng Pag-asa. So, wala talaga ito pa mamaya 8 o'clock na. So, bago ito tapos na ito yung mga turno, makaapod kita sa Pag-asa mamaya, no? Hintay-hintayin lang natin para po duman sa mga kababayan ta. Okay? And then, nag-miss call si 5080. Yan, good evening po tabi sa Indo. Duman sa mga kababayan ta na namamaranggi. Day pagbarayaan na day naugasan ang pinggan. Tangani day pag urumukan ka mga ikos yan. Di ba? Isararay kimaray. Tangani pong maging ariglado ang buhay ta. Ayo. Alright. Day, diba po sa mga kababayan ta, Santo Domingo po, may mga evacuees na ba? Yan. Tingnan natin kung makibalita tayo. Baka sakaling makontakta at mga mga amigo ta dyan, mga tugang sa sa Santo Domingo. Tagaro kasubago naglibot sa mga evacuation center si Mayor Bong Banda, para hilingon ang sitwasyon kan mga area pagkatapos siyempre itong sa iyang kasuguan kasubago base sa pagmiriting na inuuton sa mga vulnerables, senior citizens, pagkatapos kasarabay sa mga bados,
may helang, mga lactating mothers and iba pa, mga tugang tangani po na kunyan maging ariglado. Okay? O sige, mga kabayan, nasa linya po si Partner Al Armario, nasa linya man sa mga dagdag natong istorya, Partner Al. Marin na bang libre kami? Yes, good evening, partner. Alas 7 pa sana. Silisyo hunaan mga barangay ngunyan. Kanya-kanya ng saray. Iyo, marin man yan. Kanya-kanyang pasiguro na. Tabata, may curfew yung alas 10. Iyo na nga ni. Nag-ikot-ikot ako sa area kan na Maslog. Bago ako nagpasirin digdi sa may Albay District. O pasirin ako sa City Hall. Dahil kato tambay. Talagang curfew na. Dahil pa nga ni alas 10 pero talagang iba ang sitwasyon ko niyan. At least aware naman talaga ang mga tao. Kan sitwasyon na araw kayo ni talagang yaman ang sa indang kooperasyon. Inagihan ko manigdi sa barangay hall kan Taysan. Siribot-siribot sa mga taga-barangay. Mga taga-barangay hall nag-asikaso kan pagpatos kan bagas. Pero ito tarawala ito sa mga nag-iribakwar. Baka dyan naman kan, ang issue naman sa aga, dahil nabot kan bagas. Dapat nakalista, maski nag-ibakwar sa arong-arong, dapat nakalista yan sa barangay. Tapag na ka nakalista na kakasabay naman sa bagas. Piga paratos na ni sa mga tao ni Cap Benrosin. Piga paparatos na so bagas sinagihan ko dyan sa barangay hall kan Taysan. So maski di pasiring sa may area kan na tula-tula partner. Masyadong maluwang ko yan ang traffic. Talagang iba talaga nagpasiguro naman. So dyan nga na sa Taysan. So covered court, pati covered court, ginibo ng parking. Kan mga bihikulo, at least safe man ang gadsinda. So mga bihikulo dyan sa covered court kan Taysan. So yan tabi partner, sitwasyon, pasirihan ko dyan sa City Hall, sa Siberanimo, para sa monitoring mag-aga kita sa pag-monitor kada sitwasyon digdi sa Legazpi City area. Okay. Mientras yan ang info, Alam Mario, thank you. Thank you very much, Partner Al. Yan po tabi, mga tugang, ang sitwasyon dyan, sarari na sa mga barangay. Then magpatrowal-tuwal, tangani pong, ariglado kita. Kasi tayo na magruluwas po, at yan alas 10, may curfew. Yan, good morning, good evening kay Makinyana Lenny. Yan, from coastal area kan Ligaw na kantabay-tabi. Salamatan po maray. Watching, para po naman sa mga kababayan ta. And then, ang mga pag-iribat sa kabalikat si Bicom 40 Surabang Gibis na kantabay kami papamar. Salamatan po tabi. And then happy birthday ngayon Ineben kay Lola Soping, ika 95 years old. Salamat po tabi. Sabi ni John Bernal Barcelo. Ayan, okay. And sabi ni ni Lenny, maray ngayon sa napo, day pa nag-brown out digdi, kaya nakikita sinada daw kubi pa kamo dyan sa DCGB. Yan. Mag-download ka, mag-download ka, Lenny, kang DCGB Live app. Tanganing maski sa cellphone mo, madadangog mo kami. Yan. Maski mag-sign ka, daradara mo, may data ka lang, madadangog mo kami. Diyan po sa cellphone. Thank you, Tabi. Alright. Bueno, mga tugang, good evening kay Principal Mike Dadok na mina-birthday pa sana. Sabi ni Sir Mike, good evening ya Papa Mar, sama nito as of now, 8 families na po ang evacuee sa Nagutgot High School and with the presence of 2 teachers, 2 non-teaching, si Kagawad Baluloy, Nurse Jo Toledo and 2 BHW. Thank you so much sa mga nag-asikaso sa mga evacuees from Sir Mike Dado. Yugununon mo bagaan. Kuya Mike, maring na bang kitabi sa imo salamaton sa info. Yan, okay? O, dyan po sa, sa Nagutgut. May nag-iribak kwartabi, Nagutgut High School. 8 families ang evacuees po duman. Okay? Ang salamaton po sa mga nagtarabang man. Okay? And then, siyempre, si Jen Estola, good evening ngayon Papa Marano so sipi number mo sa Globe 0935 339
0935-339-7380. Yan, ulitin ta, 0935-339-7380. Yan po tabi, Sir Jen, ang satuya na contact number sa Globe. And sabi man ni inaanak, si Maricho Carranza, good evening, ingat po kita gabos. Yan, ingat din kamo, tabi, dyan sa mga kababayan ta. And siyempre, Sir Jeff Santos from the overseas. Malayo siya pero nakantabay sa toya. Ingat gabos nga Sir Marsana. Isama na ni Upong yung mga kurap. Yari. What a wish. Okay. Alright. Pangyari, vinula ko ni Lenny. Niya, Papa Mar, nailing takang unyan. Gwapon kapalan. Ang yari, malabog na ba ni Lenny? Alright, anyway, dumamo sa mga kababayan ta, mag-antabay po kita, abangan ta po ini, na bagyo, maglikay kita, and then sana nakapasiguro kita ta. Sabi ta nga ni, mga tugang, data pigahali, maski ang pag-asa day man pigahali itong mga probability and then landfall mga tugang sa inman na parte sa Bicol, no? Kaya kita pipag pasiguro and then kasarabay iyan po na pag-andam kontra dyan po sa mga ano yan, mga pagbaha so mga nasa low-lying areas, identified naman yan and even aram na ka mga barangay, di ba? Pagkatapos so mga ano yan, yaon sa mga landslide prone areas, yung mga may mga istorya ng pagrasin ng daga at kung saturated na maka umuros, di ba? Pagkatapos bagatugang so nasa harani sa mga salog na posibleng umapaw, di ba? So nasa harani sa mga costalis na lugar sa mga dagat because sabi nga ni kayan posibleng lumangkaw mga tungang dagat, may kaigoning storm surge, habang nagrani ang bagyo, marin na pong pasiguro kita, diskanso kita, no? Atras kita, lumang kita sa ligtas na lugar. Pagkatapos, sumanga nasa lahar prone areas, no? So mga mayon unit barangays, pinakarali na nga ni tabi. Tangani po na masiguro, na day kita, day madiskwido pagkabot po ang mga oras, kung sakali man na umuranon ni Kibaray, okay? Di, iyo po yan, tabi. Mga tugang ang satuya po ng mga dugang na mga impormasyones yan. Si Sir Mike nag-text yan. Nanakuha ko na tabi Sir Mike. So, ano yan, information ta. Kali po dyan sa Nagot-Got sa high school sa nito na may mga evacuees po dyan. Okay? Sharing man, mga tugang, good evening Papa Mar. Pabati naman sa family ni Jay Duploso at sa Duploso family, digdi sa Bariis na laging nagkikinig sa programa ninyo. At sa Astano family, Sodso family, and Nuida family. O iringat po tabi, mga kapamilya, sa inman kamo sa mundo. Iringat kita, lalo na kung naampo kita digdi sa mga lugar na big project na posibleng agihan mga tugang kan bagyo. Duman sa Samar, sa Eastern Visayas, asin po dyan sa Sorsogon. Kumusta daw sa Sorsogon ang sitwasyong kampanahon? Kumusta daw duman ang sitwasyon kampanahon sa Sorsogon sa mga oras po na ini, no? At sindaso nakakunyan naka next in line mga tuga in klaso ngayon maglandfall mamayang alas 2 ng madaling araw diyan po sa may eastern o northeastern Visayas. Ang sunod ngayon tutumbukon Sorsogon. Kung umitaas nga pasiring dyan sa may parte kang ano yan, Katanduanes. So yan na lugar na yan mga tugang. Tapi paganda kita sa Bicol. Dahil pigahali ang ano yan, ang posibilidad na maglandfall sa inman na lugar na yan. Kaya pasiguro kasi kita mga tugang tangani pong dahil kita madiskwido. Yan, okay? Itay tagraray si Mayor Bong. Bak mo na busy. Makimarites kita doon sa alkalde kan Santo Domingo. Baka sakali hindi na busy, no? Para doon sa mga kabarangay ta maki-istorya kita. And kung hindi si Sir Ian, Mart Ian, i-try natin. At siyempre talagang gusto ninda na masiguro and bagay yun na nangyari ko niyan dyan dahil may mga parang composite na
yung BFP, yung Coast Guard, pagkatapos yung PNP, together with the, ano yan, yung mga sa MDRRMO, tuwang-tuwang mga tugang dyan sa Operation Center para po magbantay dito po sa sitwasyon mga tugang dyan po sa nasambit pong lugar. Ayan, medyo kunyan, ano, busy garo ang busy pa ang alkalde ta, no? Anyway, diwan po sa mga kababayan ta, ano yan, makiaram lang kita kang mga sitwasyones pa sa iba pong mga lugar, ne? I-try natin itong mga amigo ta, mga tugang diyan sa ano yan, sa First District, tanganing ma-update bang kita ta. Karani ba dyan man sa dagat, may mga lugar man po dyan na medyo kunyan pipag asikaso para maging ariglado ngayang sitwasyon. Ayan, tibaad lamang ano yan. Joy, kumusta dyan sa Bakakay Tabi? Ayan, Sir Mart Ian Schaffno, MDRMO kang Santo Domingo, nasa linya po Tabi. Sir Mart Ian, good morning, good evening po Tabi. Likewise, sir, Marina Banggi po sa imo, Sir Mar. Opo, Ito mga paradangog mo po. yan, kita nasa special coverage sa po kita. 24 hours kami ngunyan. Para tamayan na po ini. Kumusta Tabi? So, sa tuyang, kalakawan dyan, after kang meeting po nito Kasubago, may mga pigpaibakwar na kita. Kumusta po Tabi ang sitwasyon? Yes, sir. Pagkatapos po, paka-adjourn po kang council, immediately po, in order matulos po ni Mayor Bong na i-prioritize na i-evacuate before mag-declome sa mga vulnerable population, lalo na po sa mga immobile na mga residents, and especially sa mga harayuon po sa evacuation center. Yes. So ito muna po ang prioritize na i-evacuate. And base po sa paglibot and also po naglibot man po kaiba ko po si Mayor Bong po Kasubago, inilingwi po so evacuation center kang Buhatan and evacuation center kang Alimsog. Okay. So ito makakalaog pakit na dakol po ang malalaog ta po duman sa duwang evacuation centers kang LGU. And also ikaw man po kitang linaog sa Santo Domingo Community College. So ano po, San Andres is also vulnerable for landslides. So linaog ta po duman sa Santo Domingo Community College. So most vulnerable residents kang Lidong yaon po sa Santo Domingo Central School. Then so San Isidro, which is also susceptible sa lahar, yaon po sa ipipalaog ko po sa sa Santo Domingo Church. Santo Domingo Church. Ay, binuksan mga palangkan Paris, yung simbahan. Opo. Ayun. Okay. Sir Mart, may numbers kita kung pira ng family sa individual ang evacuista? As of now, sarong barangay pa lang po ang naglaog po sa Samuya. Okay. Iba, on process pa po, na submitting na po sinda. Ayun. So, partially, we have, as of now, as of kaninang 5 p.m., we have 61 families comprising of 208 persons. So, this is only Barangay Pandayan pa lang. So, wala pa po sa ibang barangays. Ayun. So, siguro po mga in 5 at 10 p.m. sunod ni pong cut-off, mag-aralaugan na po so ibang data from other barangays. Ayun, opo. Ano ang tugon Tabi kang MDCC sa mga kababayan ta diyan po sa Santo Domingo? Come again, sir? Ano ang tugon, ano ang abiso ta sa mga constituentes, mga residentes na natatada diyan sa mga arong-arong po nila? Ang advice po is mag-cooperate po sinda sa mga barangay officials when it comes to preemptive evacuation. As we can see, grabe ang changes kang pag nagluluwas ki weather bulletin si Pag-asa, dakulaon drastic ang changes kang pattern kang movement ni Opong. So
kay puhan ma-in place talaga, mag-cooperate talaga so mga constituents sa indang mga barangay official sa pagpotob ning preemptive evacuation. Mairo maitaas mababa. Opo. Kaya yung ano yan, yung probability, area of probability na ipangiraray dapat talagang paghandaan tamang giraray yan. Yes po, Sir Mar. Okay. Sir Mark, salamatan po maray tabi. And from time to time, magtataga-apod kami dyan sa Indo para mangumusta. And open lang in lines me para kung in kaso may mga emergencies, pwede nang gamitin po ang tuyang communication. Yes, sir. Thank you very much po and good luck po sa tuyong operation. Thank you very much. Sabi, Mark Ian Siap no mga tugang, Municipal Disaster Resilience Management Officer kan Banuan po Santo Domingo. Naapudan ta po in connection kan sa tuya pong pag-aram kan mga sitwasyon asin sa mga pipa-evacuar ng mga lugar tangani po na magyari gada. So Lidong and San Isidro niyan po sa Central School Sulidong na sa San Isidro nasa simbahan po kan Santo Domingo ta binuksan mga tugang ni na Father Banyares ang ang simbahan para duman sa mga evacuees. Yan. And then igwa po sa mga coastal areas, yung Buhatan and ini pong Alimsog, pareho sindang may evacuation center. So far nabisita man na po Kasubago, okay man, no? So duman sa mga kababayan ta, magsunod sabi sa mga otoridad tangani pong di kita magkaigwa ng problema. Ha? Okay. Tiba din mag-uruli sa magagubsarong ninda, mabogurig. Ha? Alright. Ang oras na to mga tugang, alas 7:45 to 8 na, no? 7:45 in the evening para po duman sa mga kababayan ta. And siyempre, ang sabi po mga tugang kan mga tagabangan tabay ta Papamar, salamaton sa DSGB, kaibanan mi ngunya na banggi. Ay, salamaton mong tabi sa pagtitiwala, no? Tangani po na maging kita maging ariglado sa yung pong pagbantay sa bagyo, pasiguro tabi kita. Ayan, okay? And then, good morning, good evening kay Sir Francis Bualo, sa muya pong presidente kan Kabalikat Cibicom 430 sa Romang Gibay Chapter ng Santo Domingo. Nakaantabay po sinda si Bingben Bores at nakaantabay si Larry Andes. Ayos man nga kami digdi sa Castilla. Sabi po ni Larry Andes, si Mike Harsha, uni po so dipisil. Kalmaduhon ang panahon, gari warang bagyo. Yan, okay? So, sabi ni Atena Balila Romero Bercasio Maray na Banggi, tabi Kuya Mar, sa ina po direksyon kang bagyo po. Di man po ning nagbago, iyo mang giraray, so dalagan, no? Medyo nagbugsok sa nagidiit, pero yung area probability niya ang mamang-giraray. Kaya, taon-taon po, 8 o'clock, o past 8, maluwas po nin panibagong bulletin ang pag-asa. So, masabutan ta kung haina, mga tugang so ano yan. So bagyo, kadi masabutan ta kung ano na ang magiging sitwasyon niya. Okay? And then, siyempre, mga tugang, sabi po ni Eugenia Matamoro sa Okmer, marinda bang Ipapamar watching from Pilar Sorsogon, silinsun bagang panahon digding. Ayan, iringat po kita tabi. Ang sabi, mamayang 2 a.m., most possibly maglandfall sa eastern or northeastern Visayas, and then ang sunod ang tutumbukon, Sorsogon. Pasiguro po tabi kita dyan tabi. Alright. Si Joel Barameda na sa linya man na partner. Marinda banggi. Kumusta dyan sa Makakay? Ang sitwasyon po din medyo naguran-uran man tabi pa Pamar. Naguran-uran man. Pero dahil pa man naglalangkaw sa tubig dyan sa river sa Babylon. Dahil pa man tabi. Medyo normal pa tabi. Ayun. Si Chamaming, kumusta? Uli po nag-kurukaturog naman. Ayun. Di basta nakasuyap lang. Nakapanting na gano'n mga dapat na panting. Hindi, arigdado na. Okay? Ayun tabi, partner. Ingat sana kami dyan. Salamat tabi, partner. Ayan, okay. Mga tugang, Joel Barameda, si Brakajo. Naka-tuning, nakantabay. Sabi ni Odessa Perete Acosta, pakumusta man tabi, taga-Putyaw si Badong Perete, happy birthday, watching from Busay City. Yun nga daw. Si Marilyn,
Si Nimay Loma Michelle, good evening po, sir. Eddie Oquialta, Marinabanggi po. Sir Mardila from Libon Albay. MJB, possibly mga anong oras po ang landfall sa Albay tomorrow. Sabi ka ang mga inutbagang progress, mga alas 8 daang. Pero tingnan po natin yan, no? Mamaya itanong natin kapag nagtao po ng forecast ang Pag-asa. Yung bagong bulletin na mamaya 8 o'clock pa yan lalabas. So, mga past 8, mapudanta. Sabi ni Lisel Armes, good evening. Salve Bandagosa, Marina Bangi po, sir. Ay, kasama natin sa Kabalikat Civicom, si Ma'am Salve, dyan po sa Buhatan. Roy Morales, Sir Mar, watching from Bagumbayan, Legazpi City, Silencio, bagang panahon, digdig, good evening. Yan po mahirap yan, pag silencio, no? Tapos biglang ginrokoso, kaya dapat pasiguro sa nakita, no? Pasiguro sa nakita po, permit, iyo po yan ang mga sitwasyones po ngunyan. Iyan, good evening kay anak, si April Badokilio Sambahon. Pa-shout out daw po si Flynn. Stay safe daw po, Lolo Mar. Ay Flynn, be good. Di magpasaway kay mama at kay papa. Ingat ka mo dyan, Tabi. Baby April, ingat kayo dyan. Okay? And then kay Flynn at saka kay Jed. Ingat ka mo dyan. Okay? And then, siyempre si Marilyn Arena. Good evening, Sir Mar. Okay? Ako, ang dami nating mga tagapagantabay sa News Online. Okay, sabi ni Yasol Villanueva, Marie, pabago-bago po ang broadcast kang Bagyo. Makaadit po nasa gilid pa man kami kang salog, didi sa Mangkaw. Pa-shout out kay Charles Jr. Yasol. Si Emily Baniel de Seco, sana po maluwas na ang Bagyo. Pakibati po birthday ko. Ay, happy birthday, Emily. Matindang bisita mo. Si Opong. Ayan, Roy Morales, Sir Mar, watching from Bagumbayan, Legazpi. Okay, sige po, tabi. Dugang tan istorya, alam mo sa duwas, si Chief Jimmy Nasalita nasa linya dyan po sa 3rd District. Tingnan natin ang sitwasyon po niyan. Chief Jim. Good evening, Chief. Please come in. Yes, salamat Director Mar. O ni kami sa Ikagawad Babanyaga sa munisipyo kan Ginobatan tampig babantayan mi baga ining mayon unit. Yes, Pero, kung sa mga oras na ini normalon ang sitwasyon kan kalangitan. Ay ki banaag ki pagbagsak ki uran pero manipisan an kuan manipisan dampog. Ayo. Sa oras na ini. And so mga evacuees duman sa mayon unit nakataraltag na sa mga iba-ibang mga evacuation centers. And sa ngunyan, nagpapahingalo si Mayor Gemma Anong Hoko. Kauronon ta si Kawad Bob kan sanggo ni ang bayan kung kumusta so only si Mayor. Live ako? Ito rin si Mayor Gemma Anong Hoko. Kung ano nan kuan Mayor, maray na banggi si Director Marsa di CGB. Mayor, good evening po. Good evening, Sir Mar. Opo. Yes po. Opo, Mayor, kumusta po ang situation ta dyan? Naka-evacuar na garo sa mga dapat ang evacuar di? Iyo po, naka-ano na po sila, naka-evacuate na and nag-ano na po sila. Actually po, waiting kami ng, hindi kami waiting ng bagyo Waiting tayong umalis siya. Waiting tayong umalis. Nag-ano kami ng mga additional reports and actually may mga pakonti-konti pang dumarating. Kasi syempre, aram mo naman sa panahon tanga na, iraksing Diyos, bagan, maghapon, raman kami maray uran dito sa Ginobatan. Yes, opo. Ang talagang as per advice mo, kasi signal number 2 tayo, yes, na kami. Opo, pag signal number 2 kasi, ang lead hour niya, mga 18 hours, bago ngayon mamati, mga araw gaya ng mga sitwasyon. 24 hours pa lang, 24 hours bago mamatian. Kaya pipa pa siguro, bata dyan pa nga sa area po nindo, may mga areas po dyan na pigbaba. Ay, iya po.
Kaya po, nagano kami, tawag ako kay governor, man ako na sana makatawo na ba ganing relief packs yung DSWD para at least may may pamigay na sa tao, sa mga evacuees. So, ang sabi naman ni governor, according to governor, as per conversation nila with DSWD regional director, bukas daw magbibigay na. Ayun, ang importante yan, yung mga vulnerables na nakasararay na, tanganing ang masyadong problema kuning kaso kumurukuso mananggad. Ayun. Opo. Di, bukas po kami magpipick up pa lang ng mga food packs, kaya after po ng pa-pick up namin is idediretso na po yun sa mga evacuation center. Ayun, opo. So mga listeners natin, pasensya na po, siguro na apeke lang naman sa DSWD sa pag-prepare nila as per advice naman po, bukas daw pwede na mag-pick up. Ayun, so, opo. Pura kami ng final signal po ng DSWD. Iyon, opo. Ano pong nakitang needs pa ng mga evacuees ninyo dyan? Actually po, okay naman po sa ngayon yung nila, may na po tayo, naka-distribute na tayo doon ng mga water jug. Sa ngayon, may kuryente, may naka-standby naman tayo mga generator set sa ibang evacuation center. So, actually po, nagpadala naman tayo na nasabi nga namin kasi di na namin kayang magpakain na i-deliver namin na yung nakapack or what. So, nagbigay na po kami ng mga bigas sa mga dilata. Sila na muna po magluto for the meantime na ngayon. Kasi kasi ang in-expect namin po is 5,000 plus families. Wow, ang dami pala. Ang dami. So, di naman po kakayanin ng workforce ng munisipyo sa ngayon. Kasi syempre po, sa mga pamilya man ng mga tao namin, syempre, prepare din. So, we explained na rin po sa mga mga tao na sila na muna po pero we supply naman po ng pagkain ng lulutuin po. Yes po. Opo. Mayor, ano ang bilinta sa iba nating mga constituents within your area of responsibility? Okay. So ingat po tayo. Yun nga, buti nga tahimik pa. So unexpected natin tomorrow morning. And sa ngayon po, stay put, nagpalabas po tayo ng executive order, yung sa liquor ban, para po maging, lalong-lalo na po yung mga nasa evacuation center, talagang dapat na-observe talaga pong, bawal mag-inom sa ngayon. Pati po yung mga tindahan, bawal po magbenta. Sa lang naman. Konting sakripisyo, kasi yung bagyo natin parating. So, kung medyo tipsy, medyo iba yung tama baga siyempre ka makakahiro ng dali-dali, di ba? Yes, opo. At saka para ma-achieve talaga natin yung no casualty, no? Kung sakali man. Yung zero casualty, kaya dapat alerto. Yes po, opo. Mayor, marami pong salamat and good luck po. And from time to time, nandyan lang kami. Nandito rin lang kami kung may mga emergencies. Pwede nyo kamong tumawag sa amin. Okay. Thank you po. Thank you po. Maraming salamat. Okay. Director Marcy, Mayor Gemma na Onghoko. 24/7 na garawin ni Mandigdi. Kasi kagawad babanyaga ta kasabay ini kasubago sa pa-evacuar an Malaysia niya. So gari nagbago naman pati so karakter kan mga residentes diyan sa Mayon unit dahil sa sitwasyon kang pigsa sa Parninda. Mga kung kaito nagpapakiunot-unotan pa sa mga otoridad, ngunyan, pasiluno na sa paispido na wali si Kagawad, si Director Mardila sa DCGB. Yes, Kagawad Bob, good evening. Director, good evening po, good evening. Yes po, kumusta? Kumusta po ang observation ta sa mga pagpa-evacuate ta Kasabago? Marayaman po, medyo cooperative na mga tao tangon yan. Siguro sa nahiling nilang kamugtakan dyan sa Mayon Unit na pag makusugo ng oran, makusugo man ragasa kan tubig, kaya mga ma-speedo naman po mag-cooperar kan pag-transfer kan sa evacuation center. Ayun, naka-adaptar na, no? Nakaipuan talaga, ligtas buhay muna.
Iyo po, nakaka-adapt na sinda ka na sa program sa gobyerno na dapat advance ang paghalin nila sa sitwasyon na arog kan. Iba man ang sitwasyon sa Mayon Unit talaga. Yes po. Pero ang barangay dyan sa Mayon Unit ang talagang inibakwa nido. Dakol mga 0, 2, 3, 4, 5, mga 7, 8 barangay. Naku, 8 barangay. Kaya pala ang dami na mga 15,000 na pamilya yan, ha? Iyo po, Director. Iyo po. Okay. Kaya may mga portion man po sa part ka na highland areas na mga landslide prone area, sa Kening Malabnig, Sinangtan, dakol man po na tigali mi talaga sa mga areas. Iyo, sabi ba ni Ma'am Joy, niya ako na sendo gabos. Sa mga hazards. Yan po sa mo yang kan MGB. So, pero mas maray man yan na maaraman tangaling makaibakwar, no? Makalikay kita sa man ang katibadan. Iyo po, pigano tango niya na zero casualty, Director. Yes pa. Okay. Kagawad ba, baka may minsay ka sa mga kababayan ta, konstituente sa Ludian, go tabi. Thank you po, Director. Sa satuyang mga taga-ginubatan, magmatsyag po kita, mag-obserbar kan sitwasyon, dito man po siguro ang panahon, tatibad. Siyempre, nagadang-adang sa bagyo, mas maray na po ang preparado kita, Gabos. Opo, okay. Thank you very much po, Tabi. Kagawad Bob. Salamat po, Director. Salamat. Ayan, okay. Jim. Kagawad Babanyaga, Kansangguniang Bayan, Ginubatan Albay. Jimmy Nasalita with Mayor Jim Manong Hoko, staff, DCGB News. Thank you very much kay Chief Jim Nasalita sa Ginubatan na area with Mayor Jim Anong Hoko, pagkatapos si Kagawad Babanyaga nakaurita po ngunyan. Good morning kay Emily Banyel de Seco, sana pumalos ng bagyo pag-ibati po birthday ko ngunyan yan. Si Jerome Beredo, ano po yung update ng bagyo bukas? Si Jerome Beredo po ako ng Barangay Karugco, Grapurapo. Yan. Si Rio Ortiz, nandiyan pala si amigong Rio, ha? Nasa Pilar, Sorsogon. Rio Ortizio, our friend, di ba? Melanie Medalla sa Info Party ang bagyo po. Yan, okay? Nasa may Giwan po, Tabi. 195 kilometers, Kasbago. Melanie Medalla, good evening po. Emily Banyel de Seco, salamat po, Pamar. Oni Bagadakulon, Ibus, Suman, Kamiluto, Ali sa pistahan sa Kabakungan, nito. Dami po Sharon. Si Ani Palisa, mga gurang ko po, Tabi dyan sa evacuation center, dyan po sa Central School, ingat po kamo dyan. Wilson Abor, good evening po, Tabi, Mapamar. Garubaga alas ang pag-usad ni Upong, iyo po, 15 km per hora. Redrino Bernardo, good evening po, watching from Springfield, Missouri, USA. Anong next bulletin typhoon Upong? Mamaya po mga 8 o'clock, sir. Or past 8, tatawag tayo sa Pag-asa. And then si Enzo Lutino watching from the Rosario Pilar, Sorsogon, Sir Mar. Si Eddie Orquiada, Sir Mar, musta po ang Albay? Okay man po, Tabi, medyo tahimik pa. Maray na Banggi, Sir Mar, watching man po digdi sa Barangay Rawis, direkta man kami nagiling sa TV. Yan, si sabi ni Jocelyn Yebres. Ricky Bilano Barameda, good evening, Sir Mar, digdi po sa Bakakay, sige na po Uran, Kap Ricky, kang Barangay 10, Poblasyon. Yan, salamat po, Tabi, Kap Ricky. Mark James, good evening po, Sir Mar, watching from North Caloocan City, Metro Manila. Pasautot naman po sa family ko dyan sa Kalbayog, Malalipot, Albay, sa Balietas family at sa Agumco. Ingat na lang po kayo dyan, salamat. Si Efren Banyares Primo is watching. Rot Nocedo, good po, watching from Kamalig. Imelda Alamo, Marina Banggi, Tuninong Baga Panahon, Kantabi sa Cruzada, Baris, Legazpi City. Ayan, niringat nga kita kabo, sabi ni Ruth Nocedo. Mga nasa online po natin yan, mga tagabantabay sa online. And then, siyempre, so mga sabi ni 732 Papamar Tibad Kina, may mag-uruli. Ang nangyari. Sabi ni ringat kita kabos ngaya, maurandig sa Bariis, magringat po kita kabos. Sabi ni ni 5080. Alright. Malapit na daw sa Pag-asa sina Baby Angel. Yan, maya-maya po na makausap natin ang Pag-asa kung may pagbabago ba. At araw po nito, ang bagyo, naghihiro po yan. No? So, anytime pwedeng magbago. Although may wind shear sa itaas, nakakapugol sa iya. Kaya nagbabugsok siya
diretsong bumugsok, di ba? And nani po na medyo magbawas-bawas ang mga sabi nga ning tatamaan, kumbaga ano yan, tatawan ning sabi nga ni Ken, magkakamati ning maraw-taro ta panahon. Sabi po mga tugang, ang gabos na events na may kinaraman sa town fiesta dyan po sa Santo Domingo, Albay are hereby postponed until further notice in light of the approaching severe tropical storm Opong. Yan po ang naging desisyon kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council sa meeting kasubago. Ang bagong schedule ka mga affected events, i-announce na sa punatabi once na magayon ang kondisyon ng panahon. Hinahagad po ang understanding and cooperation as we prioritize the safety and well-being of our community. Yan po tabi ang abiso mga kababayan nato, mga tugang, diyan po sa ano yan, sa area. Okay? May mga ano yan, may mga flood bulletin man na pikapaluwas ang Pag-asa, and bagayon po yan, ngunyan ang mga sitwasyon, ano? Pigsasabay na po nindaan mga ang bulletin, mga tugang manungod po sa bagbaha. Tangani pong ano yan, makaabante kita. So, antabay lang kamo dyan. wala pang lumalabas mga tugang. Baka mga 8:30 pa, no? Mga taon-taon doon ta. Anytime mga tugang pag nagluwas po yan, masalbuta tulos, makauron ta ang Pag-asa, and then mapaliwanag kita ta. As of now, ang available pa po yung sa kanina pang 5 p.m. No? So maya-maya po, tangani po na matawan ta po ning abiso ang mga kababayan nato, and then so nag-aabang sa online, sa radyo, nag-aabang mga tugang kang sitwasyon, matawan ta po ning ano yan, direktang impormasyon ali mismo sa Pag-asa. Tamas maray po ito na official na ano yan, na source pagabot po sa panahon, digdi po sa Pilipinas, sila na po ang may otoridad pagabot po sa panahon, ang Pag-asa. Ngayon, tangani po na ano yan, ding relibungan. Minsan dakol-dakol mga nagrulo sa online baga, na kung ano-anong mga kababayan ta na nagkupuros ning kung ano-ano. Minsan figure repost sa mga aluyuno na. Kaya mag-iling pag nag-iling mo sa Facebook, ilingon nito ang pizza. Kung kasuarin yan pinost sa ganung oras. Okay? Alright. May flood advisory man mga tugang na pigpaluwas ang Pag-asa. 12 hours ang forecast period kay ni. Manungod dyan sa severe tropical storm. Past 12-hour rainfall 5.2 mm basin average. Next 12 hours rainfall 40. Ayan, inaasahan ang pagbaha sa ilang lugar gaya ng pagbaha sa mga kalye at kalsada, pagkaipon ng mga tubig sa mga bababang lugar na may kabahayan, pagkaipon ng tubig sa mga palayan at sa kasakahan. Ayan po tabi, may mga ano yan, bigo paluwas na sindang mga bulletin manungod po dyan. And then duman sa mga kabarangay ta, ingat sana. Ingat sana kita. Tangani po na dai kita magkaigwaning dakulang problema, and then magsunod sana kita sa mga ano yan, papahayag mga tugang kang Pag-asa. Halatalaton ta po ilingon ta kon may pagbago ini pong presenting posisyon mga tugang as in direksyon kan bagyong Opong. Takasubago po mga tugang na alas 5 sa bulletin na pinaluwas po ninda, yaw niniduman sa 195 km east-northeast of Giwan, Eastern Samar, or 225 kilometers east of Burungan, Eastern Samar. Coordinates 11.5 north, 127.5 east. Kasubago po yan na 5 o'clock. So, ang dara ng paros, arani sa sentro,
100 kilometro, 110 kilometro kada oras, and then may biglaan na pagkusog o yung gustiness na 135 kilometers per hour. Okay? So, nagliro siyang westward sa rikas po na 15 kilometro per hora. So, ang ano yan, ang distansya, mga tugang, o kaya hiwas, kan paros, na ano yan, pwedeng maapektaran kita. Yung radius niya is 460 kilometers from the center, no? Makunyan, mahiwas, 1900 ang kunyan, ang kabilugan. Kaya may mga ano yan, may mga pigpalos po kasubago na nasa signal number 3, dyan particular ang Sorsogon, tapos porsyong Kamasbate, tapos signal number 2 manigdi po sa Albay, Kamsur, Catanduanes, di ba? And ini po mga tugang pigbabantayan ta, pati na yung rest of Masbate, Marinduque, Romblon, Oriental, Mindoro. Pigbabantayan ta po ini kung mga may mga pagbabago pa. Iyo pa yan, may mga kasarabay pong uran na pighiling na iyo po ang posibleng makaapektar sa tuya sa bilog na Kabikolan. Kaya padagos po kitang nagbantay. Yung manan sarong rason kung nagdesisyon po ang top management sina BPN, sina EBP Glenn, na magkaigwa po kita ng emergency broadcast, mag 24 hours na kita ngunyan tangani pong bantayan ta po ini. At ano yan, sa arog ka na sitwasyon and rikas, most probably baka nga sa aga, sabi mo magkasubago ba nga Melvin, maringayang aldaw, maringayang aldaw tangaya mamatita na iling talama, kaysa ngayon dipisil ni kumbanggi, di ba? Kaya lang sabi nga ni kasubago as kung 5 o'clock ang forecast ninda na posibleng magagawa ng landfall, either north, northeastern part, mga tugang kang Visayas, particular sa Samar, di ba? Or digdi mga tugang sa eastern Samar, yeah? So duwang pwedeng tamaan nga targeton na maglandfall. And after nga maglandfall duman sa either sa duwang lugar na ito, ang diretso ang sunod ng tutumbok ang Sorsogon naman, di ba? And then southern Luzon area na. Pero dahil mapupighali na baka umitaas o magdire-diretso, so hilingon ta po ang sitwasyon. Kaya nga ni magayon man ni na every 3 hours nagkapaluwas na po ning bulletin or development na pag-asa, tangani po na mas magiyan ta mga kababayan ta. Nawa. So antabay lang po ta, naman duman ang mga pag-iriba ta, nakaantabay na sa pag-utwal. Pag-utwal mga tugang, pagluwas, pagbutwa kan sa inda pong bagong bulletin. Ano nang maging bulletin yan? Bulletin number 11 kasubago, maging bulletin number 12. Hintayin natin yung Tropical Cyclone Bulletin number 12 na iluwas po kang pag-asa taon sila man. Alright, nagdatawa ng istorya mga tugang. Naku, ang bilis ng oras Alas 8:11 na po ng pagkabanggi. Nasa linya si Chief James, binabalik. Chief James, please come in, Chief. Yes, Director Mar, nagtanaw kita digdi, nagpondo kita digdi sa San Francisco River, sa Banuan kan Ginobatan, and yaw na ko sa tampika ning salog sa Travessia. Matatandaan kan bagyong Riming, iyo so ruminasay baga, salang kawon digdi nga gilid kan na tinampo, medyo dahil paman ki masyadong paglalangkaw kan level kan tubig, labog sana nagparauran na baga kasubago. Pero wala pa da, kumbaga naging malabog sanaan na tubig, pero dahil pamanin kambyada na paglalangkaw kan level, sabi Director Mar. Ayun, kunyang kumbaga normal pa ang dalagan. Normal, bago sa, iba sa iba sa kulor na. Ang tubig. Ngunyan,
ansaro sa ini ka delikado ka ni Director Mar na sitwasyon kan na mga magpuon digdi sa may morm ginubatan pasiring digdi sa travesya haros may mga reblocking na pinagibuan DPWH proyekto. Arararaw mo bagay nita inali sa original na tilampo. Correct. Ang unyan, may paabot na bagyo, natural, ang kuryente, ang mga ilaw kaning mga, traffic signal. So nakasolar garuan? Bako ini solar. Bako? Konektado ini sa kuryente. Pag nagpalsok ini, paano ko ni Guanin marikas na kwata? Dahil, kulang nga ni itirik wang ini. Kan mga nakatindog man sa nadigdi. So, mga butong baga na sinemento sa kwadrado sa base, pinatirindog digdi sa mga gilid ganing mga piniblock. Kunyan, may mga sinyalis na ilaw. Pag nag-brown out, paano na? Ayo, Okay. Makatakot ini na kunigwanin mga auto baga. Pagkatapos nagpalsok na sa kuryente, delikado na aksidente. Ayo, Kasi siyempre kung mapalsok, kaya sa mga biyaheros siguro, mag-sending abiso ini, na kung mag-agi sa mga arogan dyan sa ligaw, kunyan di sa Bisaya, sa Ginubatan, pag-ingat-ingat sa nadigdi sa pa-areang ini, Patel District, dahil lang taigwanin mga ongoing reblocking project and DPWH. Dapat ka ganyan kunyan, mga markings kang DPWH. Actually, igwaman nga ni Kuta na, may araw, pero gawin ito sa Korea sa supply kita kuryente. Iyo, kunyan. Siguro? Sukat kuryente, paano na ini? Balik sa basic. Itong kika ang karaba baga. Hindi man maipekto. Tamauran, kung may paros-paros baga. Diesel na sisulo. Ang remedyo na sa nakani talaga. Doble ingat sa driver. Sa driver, pag nahiling na, siyempre may ilaw man an auto. Okay, Jim. Mag-iingat na sana. Yes. Sananing makaiwas naman na diskido. Para lang tayo na mga ongoing na mga proyekto. Sigis na po yung kapalibutan. Okay, Jim. Sige, Jim. Mga dagdag na informasyon. Kimi na salita, DCGP nyo. Thank you very much, Jim. Yan, may significant pong pagbabago. Nako, sigal number 3 na kita. Nasa linya si Angel Mostaza sa Pag-asa. Angel, please come in. Angel? Hello? Yes, Angel, go ahead. Yes, good. Maray na pagkabanggi po, Sir Mar. Maray na pagkabanggi po sa mga paraan tabay. Mga kaibahan tangon yan, Sir Mar, si Sir Jim Borgales. Kan Pag-asa tanganing masabutan ta itong itid paluwas na anunsyo man pagbira ni Sir Tropical Cyclone Bulletin number 12 kan severe tropical storm Opong. Sir James, nasa ibang na linya po si Sir Mar de la Cruz sa DCG. Sir Jim, good evening po, tabi. Opo, para sa na Sir Mar asin sa mga paraan tabay na. Madangog tabi kami, Sir Jim, kansain do pong bulletin number 12 para po rin sa bagyong Opong. Okay, para po sa satuyang bulletin number 12 na pinaluwas, ngunyan lang na alas 8 ng Banggi, si Umpong Padagos pong naghihiro papasiring digdi sa Eastern Visayas. So kasabao pong alas 7 ng Banggi, ang sentro ni Bagyong Umpong pigkakalkulotang nasa distansyang 150 kilometers east kang Borongan City dyan po sa probinsya kang Eastern Samar. Inito na mantener sa iyang maximum sustained winds na nasa 110 km per hour asin pagbugso kanduros o gastines na minaabot man sundong 135 km per hour. So ini Sir Mar Padagos na naghiro na ni papasiring digdi sa direksyon kang west-northwest sa rikas na 20 km per oras. So sa masunod na 12 oras,
piglalauman nasa bisinidad na po ini kang Mondragon dyan sa Northern Samar. So nakabandera Manggaranay po ang tropical cyclone wind signal number 3 dyan po sa probinsya kan Sorsogon, asin digdi sa southern portion kang Albay, particularmente po sa munisipalidad kang nito, digdi sa Legazpi City, sa Daraga, Kamalig, Ginubatan, Saligaw, Teodoran, Hobeliar, Libon, asin, Uwas. So kaiba man na tabi na Sir Mar Masbate sa tropical cyclone wind signal number 3. Mantang signal number 2 ang probinsya po kang Camarines Norte, Camarines Sur, so natatalang parte kang Albay, na bilog na probinsya kan Catanduanes. So lauman po sa mga masunod na oras na luway-luway tanang mamamatean ang epekto kainin ni Bagyong Umpong. Posible pong sa aga mas magaranit po inidigdi sa probinsya kang Sorsogon, wherein iyo po ang piglalaumantan na kumbaga pang duwang pagtama kang sentro kaini sa landmass. So kumbaga possible na magkaigos siyang second landfall digdi sa Bicol after po digdi sa probinsya kang Samar, Dokmal, sabi. Apa, Sir Jim, may pagbabago na may mga portion sa kita sa Albay na nasa signal number 3. Yes, sabi Sir Mar, ining southern portion kang Albay nakapairarong na sa signal number 3. Mm-hmm. So kaso bago ba katabi, so bulletin number 11 ta na sa signal number 2 ang bilog na Albay. Yes. So Apa. padiit-diit na po na nagdadagdag o naglalangkaw itong sa tuyang mga tropical cyclone wind signal digdi po particularmente sa Bicol area. Ano ni Sir Jim, nagbago ning direksyon, nagbaba? Halos daiman po nagbagoan sa iyang track. So ang tumbok talaga ini pong probinsya kang Samar, particular nga ni ining kumbaga Eastern Samar, so northern portion kang Eastern Samar, and then going towards digdi sa Northern Samar, and then digdi po sa probinsya kang Sorsogon. Ayun, so talagang most probably magkaigoning landfall sa may parting Eastern Samar. Yes po, yan po ang posibilidad sa kanyan. Ayun, kung halimbawa araw ka ng sitwasyon, ano ang mamamatian takandig di sa Albay by tomorrow? So sa aga po, yun nga ni po ang piglalauman pa na mas harani siya digdi sa bisinidad kang Bicol area. So most likely, mas mamamatayan ta na itong possible. So maximum sustained winds, for example, ining pag-landfall niya nasa typhoon category, or kung magbaba man siya into severe tropical storm. So pagka kaya ang typhoon category, ang maximum o kumbaga ang higher limit niya nasa 184, and then kung severe tropical storm siya nasa 117. So in between that 117 hanggang 184, so possible po ito, so maximum sustained winds na mamatayan ta, particular po duman sa area kung saan sarangay po itong sentro niya duman sa probinsya ng Sorsogon. Ayun, ano yan? Ano po ang expected kang pag-asa na mag-landfall ini sa may Eastern Samar? And then, probably sunod garo ang Sorsogon ang tutumbukon. And then, anong sitwasyon po sa Albay sa pagkaaga? Yes, ang Albay kaya is, kumbaga, dukot lang siya sa Sorsogon. Diiton lang na distansya yan. And we're talking here hundreds of kilometers, so radius pa lang. Base po sa satuyang bulletin, ang radius na ay nasa 460 kilometers. Opo. Radius pa lang po yan. Opo. So ang diameter niya, more than 800. So maski sa inman po tumama ang sentro niya, talagang makakalaog po sa duman sa inner rain bands kang Bagyo ang alos bilog na Bicol region. Yun yung area of probability. Now, ano yan, sir? Sa siring ka na sitwasyon, mga anong oras yan pwedeng mamatayan tali di sa probinsya kan Albay? So
So by tomorrow po na mga in between mga 6 a.m. hanggang 9 a.m. So niya na po yan sa probinsya kang Sorsogon ang sentro. So by that time siguro yun naman ang kumbaga so maximum sustained winds na mamamatay ang tapo digdi sa Albay. Ayun, may mga naili akong yellow kasubago duman sa ano yan, sa pigpaluwas na graphics kang Pag-asa. Ano po yan? Yan ang uran na mamamati ang tabi digdi sa Bigulog na Bicol? Dua po kaya yan sa Saro. So color-coded maps para sa signal warning and then igwa pong separate na para duman sa weather advisory man ito para sa uran. So halos parehas kaya or parehas yung kulay na tigagamit. Yung mga ganun. Siguro mag-refer na lang po siguro duman sa title nung advisory para mas klarado ba. Baka at yan kaya medyo maribong kita sa uran and then duman sa wind signal. Ano yan? Sa aga, pag-arog kaan mga between 6 to 9, anong sitwasyon kan uran na mamamatian tatabi di Sir Jim? Well, ang expected tagta ay nasa ito. Ang consistent kaya na pag-uran is nasa range kang moderate to occasionally heavy. Pero may mga oras po yan na medyo makusog ang sa tuyang pag-uran, most likely umabot siyang intense, so sometimes torrential. And then i-analyze ta po ining kumbaga satellite image kang bagyo. Ma-observe ta digdi po sa bandang kumbaga southern part kang circulation niya. Anion po sa maibog na panganuron o kumbaga so cloudiness kang bagyo. Mas mahiibog po sa southern part kang bagyo as compared duman sa northern part. So kung susunodon ta po ining tracking niya, so malaog po sa southern part kang bagyo, ining southern part pan kang Bicol, inganing Sorsogon and Masbate. So most likely mas makukusog po na uran ang lauman tadigdi po sa southern part kang Bicol as compared po duman sa northern part itong mga Camarines provinces. Ayun, digdi sa to sa Albay, ano yan, magiging ano yan, heavy to intense? Possible po, lalong-lalo na digdi po sa ining 3rd district dahil siya ang nasa, kumbaga, when we speak of Albay, siya yung parang nasa southwestern part kang Albay. Ayun, apa. Sir James, salamato po maray tabi sa maliwanag pong pagpapasabot ka sa mga kababayan ta. Ano po ang tugon ta sa mga tagabagang tabay niyo na Banggi? So ngayon po, since ito na sana ang oras na kumbaga pwede kitang makapag-preparar, siguro sa ngayon preparado na po ang gabos dahil kang mga nainot pang aldaw, pigtataramtan na may approaching talaga kitang bagyo. So ini po nga ni, paparani na. So siguro papadagos man giraray po na mag-antabay sa mga abiso na pigpapaluwas po kan ahensya. As in, padagos man at makipag-coordinate po kita sa tuyong mga DRRMO officials, sa LGU, sa mga barangay captains, sa mga possible po na siguro mga evacuation and other preemptive measures para po maibitaran ta ang anuman na peligro na madara po kaining si Bagyong Ompong. Apa. Sir Jim, may aputig di, anong sa siring sitwasyon, anong magiging kamugtagang ng panahon sa aga dyan sa may parte kang 1st District? Kang Albay. So sa aga 1st District, since ang track naman niya digdi sa southern part kang Bicol, diit or mas hababa ang maximum sustained winds na mamatay ang duman given na ang 1st District ay kumbaga nasa likod kang mayon, so may effect man siya. So since ang circulation man kang bagyo baga is counterclockwise. Opo. So ang tama kang paros na hali sa circulation kang bagyo, kumbaga matama mo na sa lawas kang mayon. So bako masyado, kumbaga bako direct itong paros hali sa circulation as compared po digdi sa 3rd District
So pero igwa man giraray po yan since digdi sa Bicol region talaga maagi ining bagyo. Opo. Ayun. So, mag-ingat na lang. At ang aning, dahil kita madiskuido. Ayun. Dahil ta naman maiwasan ini, kundi talagang abangan ta na lang asin mag-ingat. Ayun. Okay, naputol si Angel. Naputol. Angel. Naputol tayo, no? Na-reconnect. Reconnect. Ayan. Alright. Angel, nandiyan ka na? Di na. Nawala na. Ayan. So far, yan po tabi, no? Severe tropical storm Opong. Ayan po yung bulletin number 12. Tropical cyclone bulletin number 12 na pigpalos po kang Pag-asa 8 o'clock. So mamaya po ang susunod yan 11 o'clock. No? Every 3 hours po sinda. So yan po tabi, ano? May pagbabago na base po duman sa wind signal Hello, natin. sir? Ayan, go ahead. Go ahead. Ito po, nara-racer si Sir Jim po. Ayan, Sir Jim. Salamatan po maray tabi sa ano yan, sa forecast ko niyan. And sana di magulpi ang mga kababayan ta. Iyo po. Okay. Mas maray po na handa na po sinda sa mga oras na ini. Yes pa. Sir James, salamatan mo maray. Mabuhay po ka mo sa Pag-asa. Sarabay kita kayo sa Gonzaga. Iyo po, welcome po and mapanood. Thank you very much. Okay. Angel. So, yan po, Sir Mar, si Sir Jim Bordales. Yan, kompleto ligis na Sir Mar, si Ma'am Alexi, si Sir Dan, and then si Sir Melvin. Nakaantabi sin dadigdig kan mga telepono. Bintahe pag managdigdig, Sir Mar. Ayan, okay. Bahala ka na dyan. So, ako nang bala, digdi. Nag-alat na lang daan, Sir Mar, kan, so hali man sa DCGB. Oho. Tagtawad GBP. Natawad na ito. Na ito lamang ito magkatios. Lalo pag naaraman na, dito magkatios talaga. Sumini irip na. Bad may gustong makaoron. Sagod lang dapat sa alas 6. Pero niyon manggiraridig ba naghahalat kay BP? Ay, nangyari. Alright. Sige. So yan po, Sir Mar, ang mga doon tayo pong informasyon with Kuya Boy, Angel Mostaza, DZGP. Thank you very much and regards sa mga men and women kang Pag-asa. Amigo to dyan. Sina, Sir Dan, Sir Jim Bordales, si Ma'am Alexis, si, Sir Ariel Samudyo, tapos si Sir Melvin Almuela. Salamat mo maray tabi. Malagos po ninyo pagtitiwala man sa mo. Alright. And then, siyempre, mga tugang naman sa mga kababayan ta, pa-shoutout nga tabi, Sir Mar. Sabi ni Nars MG na Tria, ang samuya, mga tugang na pag-iriba sa Kabalikat, CBCOM 430 sa Romanggi Base. KB 43047. Sir Nars MG. Yan, pa-shoutout nga tabi, Sir Mar. Sa gabos po na KB 430 sa Romanggi Base Chapter. Yan. Ingat da sa mga taga Santo Domingo, taga Santo Niño, sabi po ni ni Sir Jeff Santos. Ayan, alright. And then anong oras po update? Nag-update na tabi. Nag-update na. Okay? And then duman sa mga kabarangay ta, mga tugang, may pagbabago signal number 3, ini pong southern portion mga tugang kang Albay. Ang southern portion, iyo po ini na Albay, Manito, Legazpi City, Daraga, Kamalig, Ginubatan, Ligao City, Piodoran, Villar, Libon, Uwas. Iyo po yan. So, sakop kan signal number 3. Okay? Signal number 2, the rest of Albay. Kung sabihon, dyan po sa First District, mga tugang, signal number 2. Ayo. Punyan sa Santo Domingo, hanggang Pasiring duman mga tugang sa, sa Tiwi. The rest of Albay. And then comes Norte, comes Sur, Catanduanes, yan po ang mga signal number 2. Okay?
So, ingat po tabi kita. Pag sinabi nating signal number 3, ang lead time po niyan mga tugang, ano yan, 18 hours. Mga 18 oras pa magkakamati kita ng mga 89 kilometers up to 117 kilometers per hour. Ang pwedeng mamatian mga tugang in at least 18 hours. Okay? So, pwede makadanyar mga tugang nin mga high-risk structures as in, ano yan, may makakapekto po yan sa tuya pong lokalidad. No? So, ingat po tabi ka po dyan sa mga nito sa Legazpi City, sa Daraga, Camali, Ginubatan, Ligao, Pieduran, Nobiler, Libon, Sinuwas, Tana sa signal, tropical cyclone wind signal number 3 po kita. Okay, so yan po ang mga sitwasyon. And then sa aga, yan yung piglalauman ta, mga maranido ini sa mga between 6 a.m. to 9 a.m. dyan po sa Sorsogon area. And dahil sa karaniman sana po ang distansya kan Albay, Buda Sorsogon, pag air distance mas haraniyan, pag land distance mga 65 kilometers. aling Daraga, 65 kilometers to Sorsogon City, pag land. Pero pag sa air distance mas haraniyan. Kaya kung ano man mamatian duman, mamamatian man mga tugang ang paros, asin yun ang pag-uran, mga heavy to intense ang mga pag-uran na mamatian ta dyan. Kaya kan so mga kunyan ta dyan, mga pananom naman sa may parte kan 3rd district, Sus Mariusip. Ay, Diyos ko salbara, mga tugang ini pong sitwasyon ngunyan, medyo makamumundo man. Pero duman sa mga kababayan ta, mga tugang, sabi nga ni, in every calamity, there is an opportunity. Gamitin natin po yan mga tugang para kita bumangon. Alright. Dagdagan tayo istorya. Partner Alarmano nasa linya. Partner! Aray na banggi. Please come in. Partner, maray na mauran-oran na nabanggita talaga. Signal number 3 na kita. Yes, so yan ako niyan digdi sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, still monitoring ang CDRMO. Sabi ni Engineer Ladi Azur na ipawagarin sindaki official na data kan number of evacuees as of now dahil CSWD nagkukolekta kan data kayan. Medyo horaray ang CSWD yan naman sa Gugon. Anyway, ang monitoring kan CDRMO, igwaman ki nagakapirang residentes talaga na sutil mag-evacuar. Pero ang kaaditan digdi ni Engineer Ladi bata baga early morning sa aga expected an epektong tuda ni upong digdi sa Legazpi City baka dahil na sindang oras mag-evacuar early morning baga. Kaya sana habang yan may oras pa pwede pag-hilsin na humapol. Ang sabi kasunod ba sa instruction ni Mayor Siam Ismail, dapat araw kaning oras nasa evacuation center na sinda. Kung da kargo na yan kan barangay. Kargo na kan barangay officials, lalo kang kapitan, kung ang residente ninda nagbidinonong na mag-evacuar tagkod sa oras na ini. So far, yun yan ang sitwasyon. Digdi sa Legazpi, iwa talaga daw nagkapira na nag-sinotel, na dahil nag-evacuar. Pero yan nga ni, bata signal number 3 na kita. Sana so iba dyan, na nag-sinotel pa, mag-gibo na sindani na paagi na makapasiguro. Ngunyan na mga oras na ni, habang dahil pa na mamatian ang epekto ni upong digdi sa sitwasyon na nitabi partner na signal number 3 na. Okay. So, monitoring lang kami, digdi sa CDRMO, kasabay digdi, ang mga pag-iriba ni Madam Engineer Ladi Azur. Alarmario, thank you. Thank you very much, partner. Natakakin na Engineer Ladi Azur, ang CDRMO. Kansulad po kan Legazpi.
Good evening man kay Primong Raul Caldio pang PYS Enterprises. Nakaantabay. Nagsusukol-sukol kan paros. Diyan po sa ay talagang medyo maluya-luya ang dalagan kang kunyan. Pero yan ang mga 50 yan, partner. All makagaba ng kan sa tong mga pananumdaan. Yeah. Alright. So, yung yung makakamati po medyo hararani kita diyan po sa Baguio. Digdi po talaga sa may parte mga tugang kang second and third district, no? Kaya po mag-ingat po kita tabi, ha? Mag-ingat kita and then magsunod duman po sa mga otoridad. Okay? So sa first district medyo rarayo mga tugang tanag buminugso kidiit, pero dahil mahiwas po mga tugang ang sakop kan Baguio, ang radius niya nasa 460. So ang diameter niya mga tugang 1,800 ay di 900 kani garo. Di makakamati po kita ki maraot-raot na panahon talaga sa Bilog na Bicol. Maski halimbawa masyado makusugom, pero may epekto po yan sa satuya, no? Kaya mag-ingat na lang tabi. And then sa mga biyahero, magkunyang kita, magpasiguro tabi kan sa indong mga pagdadrive, as in sa induman na pagbiyahe, magpasiguro kita, mga tugang dapat bago kita pirot. Di ba? Di duman po sa mga kababayan yan po ang mga sitwasyones mga tugang para po duman sa mga kababayan na nag-aantabay. Tapamar, pwede pakiulit ang coordinates kang Bagyo. Sorry buksan natin ang bulang kristal ni Papa Mar. Okay? Ito, ang sabi po digdi mga tugang sa severe weather storm, severe tropical storm, tropical cyclone bulletin number 12. Ang sabi po digdi mga tugang, padagos na naghihiro para ni sa Eastern Samar mga tugang ang bagyong si Opong. Kasubago mga tugang na alas 7 ng Banggi, ang bagyo mga tugang nasirip na nasa 150 km east of Borongan City, Eastern Samar. So ito po yung coordinates niya, 11.6 north, 126.8 degree east. Naghihiro siya mga tugang na west northwestward sa rikas na 20 kilometro kada oras. Ang kusog niya o yung sustained winds 110 km per hora rin sa sentro, asin ang gustiness maabot po sa 135 km per hour. Yung pagbugso, yung biglaan na pagkusog, 135. Okay, so biglalauman po yan mga tugang na mga alas 5 din aga nasa vicinity na Camondragon, Northern Samar. Okay? So, yan po tabi. And yan nga nakabandera po ang signal number 3 sa Sorsogon and then southern portion kan Albay. Kumpesto ka mga banwaan kan Manito, Legazpi City, Daraga, Camali, Ginubatan, Ligao City, Piodorano, Villar, Libon, Uwas, Siringman po ang probinsya kan Masbate. So, yun po yan tabi ang mga nasa nasa signal number 3. So, yan pong kondisyon kan sa itong panahon dyan, siyempre, tropical cyclone will affect the locality, and then yung paros na sobra sa 89 km per hora hanggang 117 km per hora ang pwede pong mamatian sa laog po ng 18 oras. Kaya dumang po sa mga kababayan magpreparar, mag-iingat po tabi. Okay? So, iyan, na paros na iyan, pwedeng maka-apektar mga tugang sa mga
mga luma ng harong, di ba? Sa mga batag, pwedeng dumarapla yan. Nagkapira po mga kahoy, arugan na kasya, mangga, pwedeng mabuwal o pwedeng magkapurtol, magkaturumba. Yung rice and corn crops, pwede pong magsaparnin matindi na ano yan, danyos. And then kasarabay po dyan mga tugang, so ano yan, mga medium strength na materials na pwede pong maaapektaran. Kaya ingat na lang po tabi kita. No? Maray na itong pinairibakwar so mga niyaon po sa mga ano, tamay mga makukusog pang mga pag-uuran na mamamatian, mga tugang, dyan po sa tuya pong ano yan, pinaluwas na dispatcho kan sa tuya po na Pag-asa Kasubago, para po duman sa mga kababayan ta. Kaya duman sa mga ano yan, nag-aantabay, iyan po ang pinaka-latest na update kan Pag-asa. Manungod po dyan mga tugang sa sitwasyon kan bagyo na si Opong, na nyauna po dyan parani ng parani. Kasabagong alas 5 nasa 195, ngunyan po na alas 8 nasa 155, parani na ng parani. Yan sabi baga Kasubago duman sa Pag-asa sa Manila, duman sa press briefing, mga alas 2 daning madaling araw ang posibleng landfall, first landfall mga tugang sa Eastern Samar. Okay? And then madiretso sa may party po kan Sorsogon. Kaya pag-andaman ta po yan mga taga Sorsogon, mga amigo ta dyan, kumusta tabi ka mo? Kumusta daw sa mga amigo ta diba na di? Ang sitwasyon is daw duman. Para ano yan, masabutan ta. Ano daw kung matapa si SM duman na di? Istorbon ta. Istorbon ta daw si SM duman. Marites kita mga tugang duman. Baad lamang mata pa. Kasi sandali ayan. Ayan. Bad. Ang bida, onboard man. onboard man si Sir Andy. Nag-ring mga tugang sa telepono ni Sir Andy. Bad lamang masambot mga tugang. Magkikumusta kita sa probinsya po kan Sorsogon. Sindaso ano yan, panduan na pinagang tumbok kapag ini po naglandfall mga tugang duman sa Eastern Samar, sindan sunod. Ayan, hindi natin makontak si Sir Andy. Di ba? Para po duman sa magkikumusta sa Sorsogon. Parang, ano ko naman, kami signal pa duman. Tayo po yan muna ang sitwasyon mo niyan, mga tugang. Talagang nag-arabang ang mga kababayan nato all over the world kan mga sitwasyones mga tugang sa ano yan, sa tuya pong palibot. So basta mag-ingat na lang po kita tabi, sa mga lugar na ano yan, posibleng mapektaran kang bagyo, magpasiguro na kita. Bawal na po mag-inom nin alak, hindi po sa tuya sa probinsya. I mean, hindi sa ano yan, sa Legazpi. And baski naman sa Ginabata, kasi ko kauro tabaga si Mayor ano yan, Ong Hoko, kunyan man, daiman tabi, pwede, bawal man ang pag-irinom duman, tangani po na di kita magkaigo ng problema. Alright.
O, di duman po sa mga kababayan, tadi kita makalusot sa Sorsogon. Mga tugang, difficile makalusot signal mo niyan duman. Okay? So, sa mga kababayan yung Philippine Coast Guard, yung Bureau of Fire Protection, Philippine National Police, gabos po sila mga tugang naka-ready. Naka-red alert. Pagkatapos, naka-station na nga sa nagkapira po ng mga, mga munisipyo, tangani na in kaso maging worse ang sitwasyon talagang makadalagan po sinda. And then yan sa pakiuron sana na sa pipa evacuar, mag-evacuar na tangani po na maging areglado kita. Okay? O diyan kasubago mga tugang sa Daraga. Yan may mga dakol-dakol mga na-evacuar po diyan dahil po duman sa mga nasa may Partikan Mayon unit talagang pipa evacuar because of the threat mga tugang kan lahar base man yan duman sa naging pahayag na kasubago mga tugang kang maribo ko naman na NDCC yan karagwagan cellphone warning po yan para duman sa mga kabayan pigulit yan na signal lamberti na ngayon kamo dyan. Okay. Pagkatapos, may mga lahar prone areas na pig-abisuhan, di ba? Basod River, yung po na, Bulawan Channel, yan po sa may Partikan Malilipot. Pagkatapos, yung BEC, di ba? Yung Bunga, dyan sa may party mga tugang kang Masarawag area, Manila. Kaya, pina-evacuar mga tugang tangani po na maiwasan. Kung bumagsak po sa mas matinding mga oran, baka kung dumalagan po pababa, yan talagang magkaigwa ng Ayan, may storm surge daan na posibleng mangyari 2 to 3 meters. No? Kaya sa mga nasa costales, pag-evacuar man yan. Yan po ang mga abiso ko niyan. Talagang gabos na kabantay. Ang objective is zero ang casualty. Sana da maapektaran ngaya ang kuryente papamar. Yan po tabi sa kuryente hanggat da po ni kukusog nin tulo-tulo ang paros mga tugang ay wala tayong masyado magiging problema dyan. Pero pag rinapado kong makusog na paros pwede pumalsok. Kaya pasiguro na lang ngunya na may kuryente pa karargahan na po nindo yan na yan karga na po nindo iyan na kunya nindo na mga power bank sa ibapak, pati cellphone, full charge na. Sa mga radio groups, mga radio nindo, i-charge sa po yan tangani po na for eventualities. If ang sa itong mga cell set mag-topple down at isugitan ng komunikasyon. Okay. Sa aga, petsa 26, yung anniversary ni Ondoy, di ba? September 26, 2009. Si Undoy. Di ba? Kaya, ngunyan nga, anniversary ni Undoy sa aga. Di ba? Sarang mo yan sa duministrosong matindi na bagyo. Sana ini pong si Opong ay hindi naman bata pareho di ba? Mga dadji po kita tabi nang isalbar kita kung baka umang kitang masyadong apektado at iso iba natong kababayan Pilipino tangani pong di masyadong magulpi. Okay? Ang sabi mga tugang kan October 2024 during severe tropical storm Christine digdi sa Bicol naka-measure ng 738 mm sa laog sa ng 24 oras. Harayo ngayang maray sa 100-year mark. Yung pangyari, adi. Sabi ka mga climate scientist, once expected, once in a lifetime, nangyayari na po ngunyan dahil sa climate change. So, yan, kaya padagos na po kita, mga tugang na mag-abang, asin lalo na sa mga pag-uuran, distansya kita dyan sa mga kunyan, mga lugar na delikado. Mga gilid ng salog, mga kostales na lugar, pagkatapos sa mga may mga dalisdis ng bulod, di ba? Tabaka bumagsak yan, tapos sa mga low-lying areas, sa rababa, mga tugang na pwedeng bumaha, yan po sa mga sabi nga ni kan
pipag-iribakwar tangani po na di kita magkaigo ng problema. Iyo. Okay, so sa mga kababayan ta, stay put sana. Stay put sana. At malipas din yan. Sabi nga ni Gande, man ngayon na matag mahaluian dyan. Malampas nga yan. Kaya ang importante, sa paglampas niya, sa pag-agi niya, dahil kita madiskwido. Kaya yan po tabi ang mga sitwasyones po ngunyan. Alright, di salamaton po duman sa mga padagos na nagte-text. And then, duman po sa mga kababayan ta, ang sunod po na makakaiba ng Punindo for the next 2 hours si BP Henry, no? Para po dyan sa pagpapadagos sa tuya pong special broadcast, ngunyan po na pagkabanggi. Talaga po na pigpapatanidan ang mga kababayan ta sa mga lugar sa southern portion kan Albay, na ano yan, mag-ingat po kita. So, talagang kunyan, piglalauman po yan mga tugang na mga mangyayari sa mga masunod po mga oras. Okay? And then sa mga kabarangay, sa mga BHW, mga barangay tanod, mga barangay officials, salamaton po sa pag-aantabay dyan po sa mga kababayan po niya to na nasa evacuation center. Okay? So, ingat po tabi kita. At ang Albay, o ditunta, sa southern portion ng Albay, nasa signal number 3. Hanggang dyan sa may parte kan 3rd district. So, sa 1st district, nasa number 2. Okay? So, yan po, mga kababayan, ang mga dugan na ito, mga impormasyones. Alright, duman po sa mga nag-aabang mga tugang kay Alex Iyala, gana po si Alex duman sa laban kay Japanese tennis star Mei Yamaguchi, round of 16. So maabati na naman si Alex. Diba yun, quarter finals na siya. Malok din sa quarter finals. Alright. Okay, iyo po yan. Nasa tuya po ng mga impormasyones pa. And ang sabi, mga tugang, duman sa mga biyahero man, na kung pwede, wag na muna magbiyahe. Lalo sa mga matawid ng dagat, ma-stranded man sa nakamo. Stay put na muna. And then, supig report kasi bago ni Jimmy, dyan po sa may pati ng ginubata na paralsok na kung magparsok ng ilaw, paano ngayon sa mga mga ilaw dyan na nagsisignal kung go na o dahi, at dependent niya sa elektrisidad. Sana mag-iba ng paagi kang DPWH na magkaigoning maski sa solar, pero kung dahi ay ingat na lang po kita tabi, mga mga driver. Saka kung makusugo ng oran, gilid kita. Kasuba ako pagpasiring ko digdi, mga tugang ali ako Santo Domingo, na, habang nagpapararani ako sa ligas, pisidang kusugan oran. Kuno po nun maray. Iling-iling sa salog. Pero ate sa mga salog tangon yan, okay pa. Medyo okay pa mga salog ta. Inagyan ko sa basod, dun sa Padang, tapos nagdi sa Yawa, okay pa man. Mararay pa. Pero, baka sa mga masunod na oras kung kumusog pa ang oran at ibaad kung maggulpi ang salog, kaya may mga abiso baga katuya pag medyo bago ng salog, dahil na kita mag-adjust na magbalyo at hanganin po na kita maging problema duman sa mga kababayan sa mga disaster officers even ka mga chief executives ang objective talaga is dahil po na ma-descuido sa indo, kaya magayon man itong mga naging practice na kamanyaon sa may ginubatan area na kung kaito ngayon nagkipag-unot-unutan pa para i-evacuate kung ngayon kusa na sinda na nag-request na i-evacuate na sinda nahil na po nila ang sitwasyon kang peligro. Sige po. Okay? O paano mga kapatid? Pero oras na para mamatos-patos kita. Abayan tala po mga tugang si BP Henry sa masunod po na turn niya hanggang
kunyan si BP hanggang alas 11, 9 to 11. Diba po sa mga kabarangay, salamat na maray sa inyo pong pag-antabay. Mabalik ako mamaya. Anong oras ba ako babalik? Tingnan nga natin kung anong oras babalik si Papa Mar. Mamaya tayong alas 12. Alas 12 ba? Tama ba? Ay hindi. Bukas pala yun. Alas ba mamaya? Alauna ba? Alas 4. Ayun, tingnan natin mamaya. Alauna hanggang alas 3 ako. Mamaya. 26. 1 to 3. Babalik po si Papa Bar. Sa inyo mo, salamatan na maray. Stay tuned. Kadagustan po kita sa pag-antabay sa Bagyo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Horacio Imperata laban sa mga bagyo amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asin ngunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. .729 kilohertz.
Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number 1, always DCGB, alas 9:02, mga tugang nin Banggi. Nataan yung taining pig-inom kong kape ta ibang namin. Anong klaseng kape ini na tinimpla mo sa katabi, John? Ha? Ibang klaseng kape na, no? Hard coffee? Arog pa lang yan. Okay, aday man ako nagparainom kay kape. Pero ibang kape ang nanamitan ko niya na bangya. Are? Brown coffee ini? Kaya mampala. Brown coffee? Kaya mampala na rin. Pero abo magdamit si Shara kasi nikaw. Ginom magkakape maganda bang yan eh. Brown coffee Sige daw payahayan na daw ang buhay. Payahayan na daw ang buhay. Good evening Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga tugang maray na banggi po sa Nogabos. Welcome po sa special broadcast kan DCGB. Ngunyan pong pagkabanggi para aramon niya to ang mga latest na development kan bagyong si Opong. Ngayon po mga tugang ang paparani sa ibang parte kan Bicol region, lalo na po sa may probinsya ng Sorsogon. Good afternoon po sa Nogabos, mga Bicolano, sa man na parte kan mundo. Kumusta po sa tuyang alaw? Kami po nagalaom na kamugabos na sa marahin na kamugtakan sa mga oras na ini. Ngunyan pong banggi. Mga tugang na inihanggan po kitang hanggang anong oras ako tabi, Shara? 11 ako, hanggang 11 ako, 9 to 11 ako ngunyan para po mga tugang sa mga latest na informasyon. Yan po sa tuyang kapalibutan. Si June Apolis po sa tuyang partner sa technical department. Kaya anong oras ka tabi, John? Mag-aga ka na tabi, John. Kasabay niya to mga tugang si Jerome Martinez, siyempre po sa newsroom. Social media department, kasabay dyan si Ate Shara Leron. Habang tumatagal, lalong gumaganda. Ay, malisan mo yun si Shara, John. Pero natrip pa naman niya ako. Si Nicole, iyo man. Kaya lang medyo nagagarabat sana. Maray na bang ipusan no kamo? Sino pang lalaking hindi inuumaga? Si si Bagyong dapat aling man terminology tadi. Pag pinakamaluyang bagyo, tropical depression, di ba? Tropical depression. Tapos mga tugang pag nagkusog-kusog, tropical storm. Tapos severe tropical storm. Tapos nagiging typhoon siya, super typhoon. Pero pag binikol mo yun, duwa man sana ang bikol kayan. Di ba ron doon, ang bikol ka, duwa man sana. Pag maluyahon, barong-barong. Tapos bagyo ng apod. Sa English, di masyadong translation sa bikol, ang kategorya mga tugang kan mga bagyo, di ba? Kaya po, tabi, hanggang po kitang 11 o'clock. Kaya po ang lalaking hindi inuumaga, pero umagahin tayo ngayon para mga tugang susugon tatabi ang landas. Ang landas tabi ni Upong. Hindi kayang Upong na ini. Duwang word ang pirmi ko na garidit ko pang mami-mispronounce ini. Duwang word ang pirming nasa isip ko nang diba? Kaya babantayan yata ko. Pero asub na malanful siya sa may partikan Sorsogon. Diyan po siya malanful. Pero pag tuminamaan dyan, dahil po ng hulugan na libre do. Nasa 430, tama ba ang sa iyang radios? Pag tuminama yan, abot po mga tugang sa probinsya Canalbay. Alright? Sige po, aramon ta daw ang report. Hali po dyan sa luwas, mga tugang kaiba si Joshua Bino. Kunyan pong alaw, kunyan pong pagkabanggi. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your Special service. broadcast kita ngunyan, kasabay po si Joshua Bino. Joshua, good evening. Good evening, Lipi. Good evening sa mga parantabay. Pinasyaran ko ang eskulahan digdi sa Daraga Albay. Oo. Na igwa kita cool na mga evacuees. Tuman sa Daraga North Central School sa Barangay Bagong Bayan. Aha. Halos pakaraturog na dito Henry sa mga evacuees. Opo. Okay.
Mantang digdi sa Taro pa sa Daraga National High School. Oo. Kung sa ini ang temporaryong shelter kan tulong mga barangay, Ilawod, Maroroy, Buda, Barangay Matog. Oo. Buhay na buhay pa BPN Ray, an kabanggihon. Busy an mga kabataan magbasketball. Kaya Alas 9 nagbasketball pa? Ano, alas 9 nagbabasketball? Covered court. Ano ba yan? Covered court? Okay. Covered court. Kwan lang, or enjoy lang. Actually, depende. Tortagiti pa man sana. Digdi sa Daraga Albay. Pero ang sabi ka na management ka na eskulahan, taod bago mag alas 10, mapalsok naman sindakan ilaw. Tanganin nang magkahiritid naman sa laog. Ng mga kabataan mo da evacuees. Aramon tabi Henry. Sige daw. Na general menting sitwasyon digdi sa Daraga National High School kay baan ko ang OIC Assistant Principal si Madam Rosel Mirandilla. Ma'am, depende po kadto. Ma'am Rosel, good evening po. Hello, BP. Good evening po. Hi, ma'am. Avid listener. Yeah, here thank you, ma'am, sa oras with po sa my DCGB. Ex-boyfriend. Opo. Salamaton, ma'am. Ang palang mo niya, yung pagkabong bagya. Kumusta po ang sitwasyon dyan po, ma'am? So far, okay, ma'am po. Naubos sa classrooms may nagahirit pa sinda kung may mabubuksan pa baga daw ako. Sabi ko, negative na po kasi ang iba pong mga classrooms day man po pipapagamit like may mga computers po sa laog and Iyo po. equipment. More or less, ma'am, pero pong iba... rooms po, day man pwede ipagamit. Iyo po. More or less, ma'am, pero pong pamilya niya on dyan. So far po, Sir Henry, ang kagamit po sa muya na classroom is 30 for Matnog. Okay. 8 for Ilawod. And 8 din po for Maroroy. 8 sa Maroroy. Okay. Classrooms po, ma'am, ano? Classrooms? Yes po. Ay, dakul palang madaman niya on dyan. Tulong barangay, bali po ang yaon digdi. Opo, oo. So, hanggang no rin po dyan, tabi, sinda? Pag nag-declare na po ang MDRRMO Daraga na pwede namang decamp, saka lang po sila pwede maghali. Oo. Pero ma'am, kumusta pang kwenta dyan? Siyempre, number 1, sa tubig. Yun nga po ang kumusta ang tubig dyan? Ko po sa MDR Casubago and with Mayor Vic Peretti kasi nagbisita man di po dito sa Muya Casubago. Opo. Sa ngunyan po, okay pa ang tubig may kasi deep well po kami sa may kuryente pa. Okay. Water pump. Ano po kami sa water pump. Opo. Electric water pump. Pero pagka nag-brown out po, yun po sabi ko duman sa DFP na nagbisita din ka sa Bago na sige, supplyan na lang po din ka sa mga evacuees. I see. Opo. And so far po, may mga drums man po kami digdi na sabi ko pa sa mga utility personnel na para noon na po for the patanganing anytime na. Ayun, naputol. Joshua? Ano po? Ay, ma'am, hello? Yes po. Yeah, opo. So, sana po kung mga, okay man po ang classroom, tanahiling ko bagan mga classroom region video, pero typhoon proof man po ang kaslaklan dyan, ano ma? Yun po, na kasunod naman sa mga kang DepEd. Okay. Sige ma'am, salamaton tabi. Igwa po kamo kigari ground rules lamang dyan. Tapos siyempre, dapat pag-arulian kan, ang classroom dahil damage siya. Malinig dapat, di ba? Siyempre dapat. Siyempre, makasupog man sa mga estudyanteng maralaong sinda. Iyo po. Na rooms ninda na sindaman po ang nagmamantinir oral daw. So, yun man po ang pakiuron ko sa mga evacuees mo digdi with the barangay officials. Opo. Na kung ano naglaog sinda, sana po iyo man giraray or mas kung ano pang improvement, mas maray po. Ayan, okay. And so, yaon man po kami permi sa pag-suporta anytime sa mga evacuees. Opo, okay. Ma'am, salamaton pong maray, ingat po kamo permi, mabuhay po kamo. Likewise po. Opo. Salamaton din po. Yes, okay. Joshua?
Alright, VP, si Madam Rosel Mirandilla, ang OIC Assistant Principal. So, pangalan to ni Mr. mo po, ma'am? Javier Mirandilla, sabi VP. So, yan ang sitwasyon dito yan, digdi sa Daraga National High School. Aktibo pa ang mga tao and aktibo man ang lado kan eskwelahan dito yan sa pag-host ng mga evacuista hali sa Barangay Matnog, Barangay Ilabod, and Barangay Malaroy. So more or less pa lang mga nasa 50 to 60 classrooms ang nagamit po sa imo. I see. Okay. 40 to 50 mamanaw. Opo. Joshua, aputado kung ikaw nagkisupply na nagabot? May supply na po ang nagabot. Kasubagon, BP, kasi bago po may nagdigdi na Red Cross, yung hot Meals on Wheels, pansit na may sabaw. Ay, wow. Opo, na may bangot na manok. May nailing akong bangot. Opo. Salamatan po. Dakol man sa daraninda. Yun lang po so far ang nag-abot pa. Opo. Ali po sa Red Cross. Sa Red Cross po. Ayun. Di pa pong ayuda, madam, ano? 74 pa po. Yeah, pwedeng sa aga pa, ma'am. Oo. Anyway, 10 po, pwede nga, Roger. actually, pwede nga na sinagbaralon pa si ring dyan ko ta. Igwa man lamang guide ng mga dara kaso bago maruroy may sinap ng kamote. Iyo po. na rindal man sinda so far. Yeah, opo. Ready po mamangkwa. Aktibo man po ang mga aktibo man mga officials ng barangay sinda. Opo. Sukan pa, ma'am, nalulungan ko pala. Sa mga kwanta po, palikuran ta dyan. Kumusta po? Ready man ang school tadi? Opo. So far, gabos na kaya ming i-offer sa inda na mga ipigtataon man po. Kaya siguro hindi nga ning mga evacuees talagang muruyahon man digdi sa muya. Friendships na nga ni kami kang mga barangay officials. Oo. Okay. Pero tinda po talaga ang nakatalaga digdi sa muya ng mga barangay. Hindi tulong barangay na ini. Opo. Salamat, ma'am. Ingat po. Likewise po. Salamatan po. Okay. Sige, ma'am. Joshua? Alright, BP. Nakabantay man digdi sa mga tanod, buda school personnel ta araw kayo may nagbuwar basketball. Minsan, kung nagperesikalahan. Kaya nababantay depende. Anyway, yan ang enrollmenting sitwasyon. Like digdi sa Daraga National High School, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. Ngunyan tabing aldaw na ini, Banggi. Live, hali po dyan, mga tugang sa Daraga Albay. Iba talaga yun, ining kaping na inom ko yun, ha? Hata nag-iinit ang lawas. Maliputo ng air. Pamati ko, nag-iinit ang lawas ko, ha? Bang klase, Magayon, ha? Salamat po sa nagpadala kang kape. Dumang kita kay Jimmy. Brown coffee talaga, Brown coffee, Dumang kita kay Padingalar Mario, mga tugang 9:15 oras po sa Pilipinas. Kita po sabay nang nadadangog sa OKFM 97.1 OKFM. Gusto ko, okay ka. Yaw nigdi si Don Emilio. Ano nga Don Emilionario Don Emilionario. Tabi ini po si ano nga dapat nangaran ko daw sa OKFM made. Kira ko gayud si Kwan. Gari ko gayud. Ano man nga nangaran ko daw sa OKFM. Nagara gusto ko gayud nga ya. Lala Quatsero. Lala Quatsero. Alright, Paringal, good evening. Kami, anong latest dyan? Hello, good evening. Yep. TDRMO, Girarayan location ko. Good. Nag-abot digdi si Mading Cecil, si CSWD. Madam Cecil Arcilia. Ay, may daraan si Madi na Cecil na rasyon ko niya na banggi. May daraan? Mahon ba ya? Mahon ta 100% na ngaya pa na-release na sumagas. The best. Sa Ligaspi, igwatulos. Pag-arabutan sa evacuation, igwatulos kay drenasyon sa mga barangay, di ba? 100% na na-release. Oo. Iba man talaga. Pag dito nindo ang sunod ka na-release sa Sabado na. Sa Sabado. Dit sa nansap na. Sabi niya yan. No, dit sa nansap na. Ayun ba? Okay. Dahil po sa rin, data pa rin. Sabi niya, dahil pa man nga pa rin sa data,
Asaga pangayayan makakuha so resulta kung piraan number of evacuees. Tama report man so 70 mga barangay and Legazpi kan sa indang mga napa-evacuar. And difficile dyan anapon so listahan kan mga nag-evacuar sa mga kaparintihan sa lahat, mga kataraning at kung na komunikasyon sa barangay official, dahil kita malilista. Dahil masindaaboton kan pagas. Iyo. Kaya dapat nakalista. Iyo. Yan ang instruction ni Mayor Isiam Ismail. Kaya lang, yun ang ano yan taday pakidit sa this moment sabi. Yeah. Pwede ang sitwasyon. Anyway, monitoring mangaray ang CDRMO sa Ganun pa rin sa Legazpi, sa Legazpi, sabi ni Mayor Hisham Kasbaha po ka nakauronta, no rescue. In kaso kung igwana nga mga maglanggaw ang tubig tabi sa aga o sa maabot na daw. Ma-rescue ang mga tao pag hupa na tabi dapat ay dapat na mapiktaran ang so yung mga rescue people. Yan sabi pa din, no rescue policy. Yeah. Yan ang i-implement mo niyan, kaya sabi natin Kasubago. So, mga kapitan o mga barangay ng iba, nagsisinutil na din mag-evacuar. Nasa nasa kapitana, nasa barangay official na. And puder kaya na dapat sa mga oras nasa evacuation center na sinda. Obligasyon ng kan barangay official bago na sa lado kan CDRMO masita na pag-urunan. So, bigyan sa CDRMO. Pare. Nawawalan signal ni Paringal. Hello, pare. Nawawala, napuputol 9:20 pong oras mga tugang sa Pilipinas. Wala na si pare, naputol na diretso. Wala na? Alright, sige. Nakamonitor po kami sa imo, sabi ni Sir Wilbert na Perenya. Good afternoon, tabi sir. Good evening, tabi Sir Wilbert. Salamat sa pag-antabi di po sa tuyang programa. Sabi man ni Mama Board Member Milabal, calling the attention of Mayon Barangays, Mabinit, Bunga, Matanag, Buyuan, in Padang, Igwapo, Bagang, Lahar, Advisory, CDOST Fivox. Yan, tama po ini, Board Member Mila Bal, kaya iyan ang mga areas kan Legazpi. Sentro mo niyan kipaghanda para po sa possible lahar flow. Yan po mga tugang sa pamitisan kan Bulkan Mayon. Duman daw kita sa report ni Jimmy. Aramon ta daw ang mga pangyari po dyan. Balikan ta si Paringal. Hello Paringal, come in. Nagpuputol kita naman sa sarang linya. Anyway, ito ko lang idagdag na dati kaya digdi sa CDRMO pag-arog ka ni yaw naka-standby ang rescue team. Alis sa ibang government agencies. Pero ngunyan, negative. Dahil talaga digdi naka-standby na rescue team. Kaya ingat na sa natabi sa mga barangay tabi. Ingat kita. Yan, iulit agyaray ang patakaran ngunyan kan CDRMO no rescue tabi. Iyan, okay. Ingat kita. Yan ang napitik ni Alan Mario. Thank you. Thank you, Paringal, sa live report. Hali po dyan sa opisina kan City Disaster Management Office. Hindi po mga tugang sa syudad nin Legazpi. Kaya nakantabay dyan kapusan sa tuyang mga pagirima. O yan, tabing banggi. Dumandaw kita sa lokasyon ni Jimmy. Chief Jimmy na salita, 921. Chief Jim, good afternoon. Good evening. Go ahead. Yes, maray na banggi, BP. Nagbabagsak na nuran pero bako pa man makusugon tabi na bagsak nuran sa pag-korida niya to kaso bago. Hindi sa man kan ginubatan. And then sa ngunyan, katatapos ko palang kahuron si Sir Noel Orduña, anim DRRMO Chief sa Banuan kan Pioduran. Iguan total na 136 na mga manibaybang klaseng lunadan stranded sa ngunyan sa pier. Bako sa pier mga iniiguanin na designado man na parkingan para sa mga lunadan na stranded sa Pioduran na going sa Masbate. Taday man baga kibiyahe. Base digdi sa lista
93 and 10-wheeler trucks. Oh, dakulo na. Dakulon, Dakulon, 19 oo. 19 light vehicle, Mhm. light trucks, Mhm. 5 van, Okay. 18 SUV, Oh my goodness. 4 na flammable cargos. Oho. Oh. Ano Bali- ano makinalayo na kargo? So, makarga kayo. So may kargang kwan, Gasolina garo. gasolina. Oo. Ayan, okay. Mm. Ngunyan, sa total na mga painante driver, Mm. sa 399 personas. Okay, okay. Ngunyan, so may kwarta na sa hotel. Oo. So, dai na sa truck. Mm. And so iba, yaon duman ikinulukar kan lokal na gobyerno sa TESDA Evacuation Center sa Oo. Barangay Karatagan. Mhm. Oho. So mga evacuees, so mga may kamatian, pasyente sa Malakbalak District Hospital, Tabi BP, na pinag-aabot inikan epekto kan balod, pagkatapos pigbabaha na, uto na sa bagong ospital sa Karatagan, 65 mga pasyente an mga ini. Oo. Plus Oo. kabantay, so labing sanggatos man ining iraon na i-transfer naman sa bagong ospital na ongoing pagpapatrabaho kan na provincial government kan Albay. Mhm. The rest na mga evacuees dahil siya kilista Tabi BP Okay. na ongoing pa na susumada kan MSWD. Okay. So yan ang una. Pero dakulong Jimeno, expected yan na ma-file up pa yan, Tabi. Di ba? May mga mag-aarabot pa siyempre kay nitaan problema kaya Oo. nga po nga iba kasubago no na pagkaaga Yeah. Mm. na dumanon kan LTO Mm. may mga pa na nag-aarabot o dumay nagtimbre na gayo duman sa Manila Oo. sa terminal na bawal baday na nin mga bus na pwede magbiyahe ta abuton nga ni kaning bagyo. Oo. Ang problema ta may mga pribado may mga van na yun nakikipag-negotiate nakakarantos man giraray digdi so Oo. pasayro kaya sa digdi. Yeah. Oo. So yan ang una. Tabi Okay. ang sa to yung mga dagdag na impormasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Nagdadangog kamo kay Henry M. sa DZGB. Always number 1, always at your Ole, sandali lang service. tan sa tuyang amigo, Chito Atibagos, mga tugang live from Masbate City. Aramon ta daw ang sitwasyon dyan sa may, garon sa Palanas area ni. Amigong Chito, maray na banggi, kumusta dyan sa Masbate ngunan? Sir, maray na bang tabi sir sa ngunyan yaon po poblasyon Palanas Masbate. As in naghagad kita ng impormasyon sa sekretary kang barangay ta nagpautugman ng preemptive evacuation digdi sa poblasyon. Okay. Sa Purok Sing 2 size kag 1 Apa. tayo mga purok na rani sa dagat asin sa salog. Ayun, okay. Pero as of now, kumusta ang panahon dyan? Mauran ba o anong sitwasyon, Tabi? Mauran po digdi, mauran po digdi. Mauran, Tabi sir rin. Opo. Mauran po digdi. Saka brownout na po nga parte ng kang Palanas sa Palanas na po digdi mo niyan. Okay. Palanas Masbate yan, ano? Doon po pagbagsak ang uran kasubago ng alas 5:30. Kunyan, nagkusog na siya. Yeah. Saka may doon ang gate na doon sa paros nagpupo na. I see. Okay. Pero tama, ang pagkadamog ko sa imo, igwa doon ang paros-paros dyan sa lugar naan? Igwa na tabi sir igwa na. Oo. Saka ining uran, biglang nagkusog. Pagkapod ko, nagkusog mo niyan. I see. Saka ano na Okay. sila? Okay. May kasabay na talagang paros. I see. Okay. Okay. Ang evacuees na duman sa sabi kang secretary kang barangay nasa Palanas Central School. Kung pwesto ini kang ang evacuees nagbilang ng 34 families. Okay. Igwa ng 111 persons. Yaon ini namugtak duman sa Palanas Central School. Opo. Opo.
So, kaya lang siguro madiklom duman Iyo, na iyo. organic yan dahil maning kuryente or baka may solar duman sa Palanas Central School. Migo, Naigwa. natatabi, Migo, Chito, Takwan, dahil ang kuryente dyan, ano ba yan? Napalsok na due to, ano yan, opong or ano po ang rason? Siguro na ini sa continuous kang uran, pagkapi gano'n na din kang provider, kang Maselco, Okay. para din siguro maibitara na ang mga posibleng aberya sa linya kang kuryente. Oo, mas maray naman ang gadang tabaka kung mag-alanggawan tubig, ngaya biglang mag-uran o whatever, baka magkausa pa ki problema, na may kuryente. Kaya, madiklom dyan sa area yang ngunyan. Madiklom sir. Pero may sa poste, yun na nagsisabi ng ilaw, nagtataon ng mga liwanag digdi sa poblasyon, may mga solar street light na nakakabit digdi man sa poblasyon. Okay. O di sige, ano pa tabang ibang update dyan? Sobrang oras na bigla. Kumusta po? Ano pang ibang updates tangon yan dyan sa Masbate? May saro pang evacuation center duman sa may Baptist. Ay lagit na itanapasyaran kasubago duman sa Baptist. Maura na kaya data na luwasan. Oo. Siguro sa aga pag medyo magruliwanag na pasyaran tamang giraray duman sa evacuation center para ma-feed man giraray ang impormasyon dyan sa estasyon tabi. Oo, okay. Salamat Migo ha sa update tabi from Masbate area. Salamat po sir, salamat po. Alright. Thank you so much mga tugang Chito Atibagos ang sa tuyang amigo. Nagkiki-update kita hali po dyan sa Masbate City sa probinsya kan Masbate para po mga tugang sa aramo ang saro sa apektado po yung Masbate. Tapag tuminama dyan sa Sursugon as itong presenting tracking ni Sengani ni Opong paluway-luwayon ta. Ang presensya po ni Opong tabi, pag tuminama sa Masbate, ang diretsyon niya pasisiring po diyan sa sa Sorsogon, ang diretsyon niya po is going to Masbate, yung Masbate area. Pero sabi nga pag tuminama diyan, apektado po ang buong Albay, kasi iba pang kataraning na probinsya, dahilan po mga tugang sa Kwan, dahilan po sa dahilan po sa Langilang, dahilan po sa Hiwas, mga tugang kan Bagyo. Sige daw. Sandali lang Angel ha. Sandali lang tabi. Maki-update daw kita sa balong kulo na po na sa tuyang mga pag-iriba sa OKFM. Sa Sorsogon City. Baka lamang makahurong kita ngunyan duman sa 30 apudan si Isim Andis Pinar. Kan OKFM Sorsogon. Makikikumusta kita ta sinda po ang inot na maapektaran duman mga tugang sa Sorsogon City baka lamang may mahugot kitang informasyon ngunya na paggawangi hali po sa tuya na mga pag-iriba tabi duman sa OKFM Sorsogon ay doon na to kung nakasimulcast kita ngunyan sa DWGB Tabaco City tabi na paki-shout out daw tabi station manager Dexter Valles paki-shout out daw tabi busing kung naka-simulcast kita ngunyan dyan para ma-acknowledge sa tabi try tang apudan si Kirat Birich station manager Andy Spinar pero try ta si itry ta ining sa kuyang padihon Brian Arimbay padi maray na banggi maray na banggi. Onder ka pa din sa tuyang special broadcast sa Legazpi. Makikukumusta lang kami. Kumusta ang sitwasyon dyan sa Sorsogon? Okay. Diyos maray na banggi. BPNRE so far. Atik diyo sa Sorsogon. Kwan pa man siya. Kalmadahon ang panahon. And halos nagtuturutagiti lang. Opo. Ang kwandig di halos dahil ang dahon halos dahil nag-iiriro. Araw kayang kakalmado ang sitwasyon digdio na kung sigun sa kwan baga sa experience sa pag-arog kayo niyo an paros yaon talaga duman sa nakapokus duman sa kunhain sa Bagyo. So sa ngunyan actually kami ngayon digdio nagpreparar kasi
Alos an dalagan baga medyo buminaba kidiit. Yeah, pasirin yan sa Indo. Pasirin sa Indo eh. Oo, sa Indo, may an albay, medyo na-espere ni kidita, maagi digdiyo na sa parting, ano yan, bulan, Oo. Burias. Pero pag tuminama dyan pare, ang radius kang bagyo, 430. Kaya abot ang degree sa albay tabi. Radius or diameter? Radius tabi. So kabanga kang bagyo. Radius. Oo, so kabanga. O kabanga kang bagyo. Okay. As of now, kumusta ang kuan dyan? Tatamaan. Yeah, opo. Kumusta ang hiro ngunyan kan lokal na gobyerno dyan tabi sa Sorsogon? So far, digay sa panginginot ni Governor Boboy Amor, kuha na ni, everything kuha na, ready na sinda sa may mga preemptive evacuation ng Ginibo. Okay. And iguan na kay alos gabos na munisipyo na pwedeng tamaan, nakapreparar na yaman ini o gabos. Ayun, very good. Aktibo man si Governor dyan tabi para sa preparasyon ko ini. Siyang nainot na nag-mapping kan so mga posibleng tatamaan, lalo na itong mga nasa hazardous places. Inot na ito ang pinag-duruman and pinataan na dahil na mag-alat na magkusog pa and antes pa man yan nagpaka-gibon na sindakan mga dapat na gibohon. Oo. So at least pa di asub na tayo anyway, ang estimated baga of arrival kang bagyo sa agang maagay or 5, 7 or 8. Nagluyos sa dalagan eh. Kaya around that 15 kilometers per hour na lang. From 20 to 15 kilometers, 2 a.m. is expected to hit iniong parte kang Samar. Yeah, okay. Kaya pa di, makika-update tabi kami sa Indo dyan sa Sorsogon, ha? Roger on that. Oo. Ika nang i-assign ko dyan. Di ka pati makasayo, ma? Okay, tabi. No problema. Pigapudan ko si Kwan. Pigapudan ko si station manager Andes Pinar. Nag-ring man ang cellphone niya eh. Kumusta dyan ka mo sa OKFM, Sorsogon? Ano man si naka-ready man kami sa monitoring kang mga kuan iwag digdiyo. Sige. Maki-update kami pa di ha. Paki-shoutout na lang daw tabi kung may mga latest na development tabi ha. Roger on that. Okay. Thank you tabi Bossing Brian Arimbay. Okay, thank you so much, Pipe Henry. Alidigdio sa probinsya kan Sorsogon, Brian Arimbay reporting. Thank you so much, mga tugang Brian Arimbay. Tabi from OKFM Sorsogon, di ba? Yan, automatic yan ha. Si Brian, kuan ito, admin siya, di ba? Admin accounting siya sa Sorsogon ha. Pero pag may araw kayo ng emerhensya, automatic tabi, reporter an si Brian. Si Henry M. Diba? Ang lalaking hindi inuumaga. Pero ngayon, umagahin po tayo sa ngaran po ng serbisyo publiko. Good evening sa mga parantabay niya to dyan sa Sorsogon. Sa Pilar da, mauran ngunyan eh. Ha? Sabi kan sa tuyang mga texters, mauran tabi digdi sa Pilar. Abuda, mauran-uran na kinamaparos na po digdi sa Ginubatan Albay. Keep safe to all. Alright, thank you. Good evening. Sandali lang. Hello? Hello, sir. Good evening po. Hi. Hello po. Yes po. Good evening, ma'am. Hello, sir. Gusto ko lang sa inyo magpasalamat pag may mga kaning emerhensya yaon ka mo. Ay, salamaton po. Salamaton man. Welcome po. Tabi, obligasyon mi sa Indo ini. Iyo po. Opo. Magayon nun, sir, pag na yaon ka mo po. Iyo po. Oo. Mag-aga po kita, sir. Anggan po kita sa aga. Dire-diretso po ini. Iyo po. Opo. Salamat po. Yeah, okay. Thank you. Salamat po maray. Ingat po kamo. Ingat, ha? Alright, thank you so much. Yan po sa tuyang mga listeners ngunyan na pagkabanggi. Good evening, Henry. Anong oras naman po ang bulletin ng Pag-asa? Mamaya pong 11 o'clock ang latest pong bulletin kaya. Pero tatod mga 10, maapod kita ha. Magkiki-update kita mga tugang sa Pag-asa ha. Anong signal tabi kita ngunyan? Number 3 po kita ngunyan, di ba John? Signal number 3 kita ngunyan, digdi po sa Albay ha. Good evening, idol. Matahon pa. Update sa bagyong Upong. Ingat sa tabi kamo dyan. Kita ka, boss.
Good evening, Henry M. Anong sekreto mo taga-repermi kang maugmahon pag naka-onboard ka? Naripado ko pati garo naghibog ang buhok mo. Ang sekreto, aram na Angel. Pwede po magad number ni Edwin Peralta? Number Dr. Jing Abad, marinabanggi po sa imo, Dr. Dr. Jing. Good evening po sa imo, Dr. Jing Abad. Good evening, sir. Idol. Tigpapara ka ng tsawa na kamuna naman. Anong Uy, bako man, aram ko man tabing, bako man ako pugi. Bako, John? Aram ko man sabi, na bako man ako pugi. Mapilang. Ayun na. Bako aram ko man tabing bako ako pugi. Mapilang. Bug mo ngaya. Good evening, Kadroy. Nakamonitor ako. Salamaton po. Alright. Okay. Sige po. Alright. Sige. Sandali lang palagong ko ang report na Angel. Pero hilingon ta muna sa tuyang mga salamat po sa parago sa pagtutok po sa tuya na programa. Angel, madali lang Angel Dahil ka mag-good interview, madali lang. Tabilohan ko muna ini na sa tuya tabi na mga paraan tabay. Amigong Ray Aguilar, maray na aga. Ang sakuyang amigo diyan sa Bicol University. Yan. Uy, namimiss ko na Ray. So sa tuyang activity diyan sa laboratory kan Bicol University. Namimiss ko na pati ang mga taga Bicol University. Alright, okay. Alright, good evening po, Henry. Alright, sige po. Lenny Consultado. Nakamonitor po kami sa mga tanod sa barangay, BHW Barangay Council po, from Villa Hermosa, Daraga, Albay. Homer Realista Lola, good evening. Sabi ni Alwin Bea, nakamonitor po kami mga okay na to, nabasak. Magiron, barangay official ng Magiron, Ginobatan, Albay, sigdi sa evacuation center sa Libas Elementary School. Sabi ni Bebelyn Ross, nasa Tupas, Ligao. Good afternoon po. Anong oras po maabot ang bagyo? Okay, tatod po, maki-update kita tatod. Excel Orimor, Magallanes, Sursogon, may pag-uran-uran na at konti hangin po, sir. Pero duman po, di pa man kalakasan. Good evening, sir. Digdi po sa Legazpi. Okay, sabi ni Ace Magdaong. Ano po ang sekreto? Di ba man mga? Ingat po, Kamugabos, Tagalbay from Dubai. Sabi ni Cristina Maria Atos Istuye. Good afternoon po, sabi ni G. Good evening, sabi ni G. Borbe Cancela from Kiwalo, Daraga, Albay. At saka anong oras po umabot ang bagyo? John Bro. Sa aga po, expected ang abot kang bagyo. Mga sa aga tabi na maaga. Mga kasabag pigyan ng Kusipiyo, buda si Padingmar, yan ang mga maaga. Alas 5, alas 7, alas 8. Depende po sa speed yan kan bagyo. Pero ang landfall, diba na po yan sa may parte kang Sursogon. Alright? Okay, sandali lang. Hello, good evening po. Hello? Hello po, sir. Ay, good evening po, sir. Hello. Good evening po, sir. Ngunyan po, yun yung bagyo po. Mga matinig ka dito po sa Bakasan. Mga 5 sugta ito kang pipito. Ay, day po, sir. Day po, kita mo niyan, signal number 3 kita, tabi. Number 2 kita mo niyan. Ano tabi, pare, Mar? Madali lang. Pare. Wait, pare. Dahil lang po singa. Hello, pare. Nawala? Basta namigot sa maki-upload ako sa Pag-asa, ha? Yung tabi, tawad ha? Babod ako sa Pag-asa. Yung po, sir? Alright, sige. Paring Mar. Ano na kita? At tayo yung pigasabi tayo Sige na, pare. Okay na, pare. Pare. Ang first district. Number 2. Number 2. Yeah. Makakay. Southern part hanggang 3rd district. Number 3. Nabaliktad na Nabaliktad. Tanagbugso nagbaba. Diyaw na sa may Sursogon. So 3rd district, halidig sa number 3. Basta ang 1st district, nabaliktad. Signal number 2 ngunyan. Okay? Alright. Sige po. Thank you, Paring Mar.
Duwang kita kay Angel Mustasa. Oras natin 18 before 10 o'clock in the morning. Digdi po sa DCCC. Special broadcast po kita ngunyan. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Angel Mustasa, my report. Good morning, Angel. Maray na banggi na VP Henry, Yep. maray na banggi po sa mga paraan tabay. Mm. May nagaanap duman sa imo sa tigduduman ko. Sain? Basta kada pag-abot ka duman, tighihiling ako kung may dara lamang da. Nadangog ko bagang kaulo ni Pading Marcy, kuan si Jaime Bordales. Si Pio Kasubago po. Ha? Sir Pio po Kasubago. Oh, ayun, nadangog ko man kasabago kay Pio. Okay. Kataman-taman padara ko. Angel? Angel? Nata? Nata man tama. Angel? Di ko napadaran sa iba. Ay, inta. Deng katultuli. Pag ako naka-onboarding, di ba puro ka mo mga kapilyuan ng mga... ito. Sandali lang. Angel? Pwede po 24/7 ang DCGB tapos gabi-gabi kan sana. Grabe ka man. Kag good vibes ka kaya. Garota ka kuruguso. VP? Dawagan mo yun eh. Ano yun? Pwede po 24/7 na, sabi niya. Kag good vibes ka kaya. Garita ka kuruguson. Salamat tabi ta pirmi ka mo mag-special coverage kapag may bagyo. More power. Pwedeng magbabakal na kami kay ni VP ki likod sa Actually, saudan. actually, dako na nakataramkan sa ko. Jel, dako na nakataramkan sa kuya. At ano yung mga ni VP paglihis ng istorya. Pagtitaraman Tapos, ako babalik kaan. na naman Lilakaw-lakawang ako ko ta. Dipisil baga magpara, di ba? Iyan na sana po. Sabihin mo siya, di mag-adit. Nagkaturog na VP. Pagali ko duman, sabi niya, Ano na? matulog na po ngayon ako, ma'am. Hanggang alas 6 lang ngayon dapat ako ngayong gabi ang duty. Para may kitang maasahan dyan. Si Sir Jim ang nagpapara kaluwag po duman. Si Sai? Si Sir Jim. Milvin? Jim Bordales. Si Jim? Apo. Ako talaga, gusto ko magdamang ka sa bago. Dinadagog ko si Mar, din ako kontak sa Pag-asa. Gana ko gusto magdalagan damang ka sa bago. Parang gusto kong gawin pero hindi ko talaga magawa. Bakit kaya? May pumipigil na ano mga... Parang gusto kong magawin, hindi ko talaga magawa. Bakit? Hindi ko alam eh. Hindi na ako masagpunta. Sige, go. Go ahead. Anyways, VP. Turog na si Mrs. Tabi, kaya makusog ang boot ko niya. Turog na. Kaya pala nagpa-assign ka, medyo late night na. Nakasuntak na sa rokaman dyan na. Ay! Dagugon mo ining text, Angel, ha? Sir, sabi niya, good evening po. Awinda, dako mapasak ini. Bes, delikado. Dako mapasak ini. Gusto mong may gagawin? Uni pang saro. Okay. Sige po. Bukas. Bukas. Yan, ikaw pang saro. Sinabi na eh. Okay. Sige, Angel, go. Anyways, VP. Dinak magpang binurat, sabi kang texter. Hindi na ako bigo para ulok na naka-istorbo na ako sa mga evacuation. Sabi niya, tuwang-tuwa si Mami. Ang lokasyon ko, VP Henry. Natanong initan ang lawas ko. Kung ako ang jacket ko. Sige, go. Ang location ko po, VP, yan ako digdi sa Dap Elementary School kasi nagkaperan ng mga pamilya na presenteng naka-evacuar digdi VP Henry. As in, natukaran ko digdi VP si Kagawad Wilma Acuña
na iuman ang nag-supervise digdi sa araw man yan kan na pamamayo po ni Kapitan EVP Glenn J. Barcelona. Sa ngunyan, VP Henry, Kasubago, before ako magpasirinigi, naghapit ako duman sa City Social Welfare Development Office. Nasaktuhan ko si Ma'am Cecil, itong pamayukan si SWDO. Ang sabi niya, nasa consolidate pa sa itong mga datos and then alas 11 sa aga nin pagkaaga. Pagka pa lang David magkakaigwanin bilog na detalyes kumpira manangan ang mga evacuees kan digdi sa syudad Legazpi. Kaya para makakuha ka VP ni informasyon, sige daw. Nagbibisita kita kada barangay. And doon VP, makahuron ka si Kagawad Wilma Acuña kung pera na digdi sa barangay Dapdap Legazpi City and presenting nag-evacuar po sabi. Good evening po na si mga linya, si VP Henry sa district. Opo, Kagawad Maray na banggi po sa VP Henry. Opo. Pira na po ang evacuees tayo gabo sa barangay Dapdap? So far po, ngunyan tabi VP Henry sa oras na alas 9:40. Igwa na po sabi kami ding 40 pamilya. 141 individual. Ang lalaki po, 64. 77 ang kababaihan. Igwa po tabi kaning 4 na PWD. 16 na senior citizen. As in, tulong infant. Tulong? Tulong po tabi, so tigpapadudo pa, infant. Tigpapadudo pa? Opo. Okay. Dahil po tabi ni Henry Tigata. Ay nako, sus ko. Sabihin mo suina, maggulay ki kalunggay. Uli nga ni tabi. Buda maggulay ki pako. Magulay ki pako. Buda sabayan ki gulay og buskamote na kusido baga. Yan mga pagkaon na pampadagdag ki gatas. Oo. Salamat. Di, ano po, kumusta? May supply na pong nagabot halis. Gani baga, igwang, may kuha na po. Kumusta ang sitwasyon dyan? So far po, medyo, okay, magkupaman mauranon, medyo ano lang. Sabi kan texter, sen kayo mahanap kay kalunggay, nagabsok na. Tagay bagyo pa, papahanapon mo yung kalunggay. Awin na? Okay. Kami ng pamanggi. Opo. Okay. Nag-alat nga ning ayuda. Yeah. Okay. Anyway, okay man po. Sinda safe man po gabusan, no? Opo. Okay. Salamat po kagawad. Ingat po kamo, Opo, VP Henry. Maraming po. Yeah, okay. Okay po. So, yan po, VP, si Kagawad Wilma Acuña. Kasi bago bago pa man VP mag-diplom, naglibot na nag-VP Henry, si Kapitan EVP Glenn J. Barcelona, nagsabay siya duman itong mga nagtaon min hot meals na pinagdunarman iyan kan Sawangan Vendors Association President na si Sir Raymond Pasion. At sa Presidente VP Henry, kaya ang panahon ni sa tuyang palibot, particular ni sa Centro Kang Legazpi, tuturo tagiti lang ini VP Henry. Kaya ang pesar tagiti antisiparan na konseho kan barangay Dapdap itong i-implementar po Sir Henry na curfew epektibo alas 10 muna nin pagkabanggi kun kaya padagos man ang sa indang pagirumdom duman po sa mga nag-evacuar digdi na dahil na po sabi mo ko para luluwas dahil alas 10 nga ni po i-implementar na itong curfew digdi po sa Buda, sa Legazpi baga may curfew yung linuwas si Mayor Hisham, di ba? Opo, alas 10 VP Henry and then itong liquor ban epektibo pun pa Kasubago. May liquor ban? Anong oras yung liquor ban? Kasubago po ito VP Henry around 7 or 8 kundi ako nasa sala ko. Okay. Sige do, tapudan ko do si Mayor Hisham ngunyan. Ano? Opo, VP. Balong ko do na apudan na. Tungkol sa liquor ban na Buda, curfew. Curfew po, VP. Effective alas 10 ni pagkabanggi ngunyan po. Okay. Pareha na pagkabanggi kay Mama Mila Good nakaantabay ngunyan. Ulokon. Iyo. Parehas da kami ni Joshua. Ano? Parehas da kami ni Joshua kan mga karaw sa imo. Okay. Nini, basta dagon mo ni One, dagon mo.
Tito Henry, mas lalong lumakas ang appeal mo pag hali mo kan jacket mo. Mas lalo gusto ko ikakurugoson. Alam mo, Tito Henry, mas maganda kung ang jacket mo, ipapamana mo kay Ate Hazel. Wala ka. May tatawanan ko kay ni. Sige, din, lagod ako mataram. Sabi ko nga niya ako, palabahan ko muna. Sige. Sabi niya sa ko, tatawan niya pa ako maglabakaan. Oh. Ite-text ko talaga si Mamalo. Alright, sige. Anyways, BP, yan po ang mga istorya pa, mga pangyayari dito sa luwas with Kuya Boy, Angel Mostaza, DP. Salamat, Angel, sa report. Mga tugang 10 minutes bago magabot ang o kaya 6 minutes bago magabot ang alas 10 ng Banggi. Balunta doon na po dan si Mayor Hisham. Clarify tayo itong curfew, buda, likurban. Bawal pala junior mag-inom. Tumultol ka pag ako naka-onboard na. Di akong iabutan ding seryosong ururo na apudan ko daw si ikang rondo na pagkada dyan rondon report amiga, alam ko na apudan ta daw si Mayor regarding sa curfew. Alas 10 pala na. Mayor? Yes po. Yeah, maray na bang kitabi, Mayor? Order ka po sa tuyang programa ta. Naka 24 hours kita ngunyan tabi, Mayor, sa tuyang broadcast ngunyan. Ayo po. Maray na bang po kasi sa gabos na gantabay kang magiging na programa ninyo. Maray na bang po. Yeah. Gusto ko lang, Mayor, i-reiterate itong curfew tabi base sa order po nito. Pwede po paki-expound kayo sa mga listeners na ngunyan sa Legazpi. Iyo po. Actually, hali pa lang po ako sa Central Police Station, tibanan ko sa tuyang COP, Domingo Tapel. Mapo naman po sinta magronda para sa liquor ban, as in sa curfew na sa tuyang Pilautob. Mapuon po niya na alas 10 kay Banggi. Para maiwasan ta po ang aramtaman ng mga taong nakainom, bako po alerto sa mga pwedeng maganap, maganap po sa tuyang syudad. Kasabay man po, aram mo kaya BP Henry, kung kita nagpautob curfew, ang sarong bagay po digdi, dahil ang sa tuyang mga constituents madalas tabi abo mag-evacuar dahil posibleng mahabasan gigamit sa itang araw. Ngunyan po, dahil nagpautog kita curfew, since wala nang maruluwas, ang mga posibleng mabas, naglakaw-lakaw na solo-solo tabi, sisitaon po kang pulis as in dadamputon po. Ayun, opo. At yan talaga mo yun ang ihapot ko sa imo. Ihapot ko talaga sa imo kung dapat kitang magpasunod kay curfew. Ito pala ang rason kung ginaibo po nindo ini. Yes po. Opo, sarap po yan. Para, naman po, magparalakaw-lakaw as in sa mga minor na edad. Yan. Naman po magparalakaw-lakaw. Pero ang sarap man pong rason duman, so maiwasan ta mga magbas, maglaw po sa mga araw dahil aram na ninda na wala yan mga bantay po duman. Iyo po. Sabi mo, Mayor, dadamputon kang pulis tabi, pagyaon pa dyan, nagparlakaw-lakaw after 10 o'clock? Iyo po. Lakaw-lakaw po. Opo. Saan po dadarahon, Mayor, tabi? Saan po sinda pwedeng darahon? Dahil naman po ikukulong, iuli man lang po kung taga sa ito. Ayun. Yan. Okay. At least igwa ki masiguro na dahil ang tao nadadamputon, dahil na kung may plano maraot, dahil na po makagibok ki karatan sa tuyang syudad habang naghalat kita kang bagyo. Opo. Gusto ta po maging komportable, Pipi Henry, na every time na nagpapaybaktuar kita, gusto ko na dahil naghahadit ang mga ligas penyos na pwedeng law ko ng sendang araw. Kaya yan po ang sa ginibot ang paagi. Opo. Regarding, Mayor, sa liquor ban, natapo ta kay Puantang ipagbawal ang pag-inom ng alak? Siyempre po, kung papansinin ta po kung nakaaging bagyong rining, digdi po sa Maypawa, sa mga borders ng mga Quinyan, habang kakusugan kang bagyo, nagburuyo, nag-irinom mga sinda po naging alerto. Yung mananggadan Pinash out po sinda. Opo, nagadan po itong mga estudyanteng ito. Ay nabuta na po ito mautro. Mapagal po kaya pag buyo, opo, maiwasan ta po ang zero casualty. Yung baga ano? Yung ipakusog. Paminsan kaya, Mayor, baga pag nakainom, minakusugon ang buot. Di ba? Yan po, minakusugo na wala po so takot at so sa nagkaisipan po, medyo nagluluya po. Magayon po yan. At least ngunyan, kung may mga nag-inom-inom dyan, tabata malipot bagang panahon, gusto magpainit-init guide, pero dapat day makadistroso, buda day mapiktaran ang buhay ninda, oras na yaon na po sa tuyang bagyo. Tama po. Opo, oo. So, Mayor, ang mga barangay kapitan tabi, barangay kwanta, halimbawa nga tanod, may kwan po kayo na pwede sila mag-enforce kan order po nindong yan sa tuyang syudad? Iyo po, pwede po sila magsita. Kasabay po yan sa ilang trabaho
as barangay tanods and elected officials tabi. Opo. Pwede po, Opo. VP Henry. Yeah, opo. Yor, may iba po ako. Kumusta po ang kwentang nyan? Ang sitwasyon da sa Legazpi, lalo na sa sendong evacuation effort tabi. Anong latest na ngunyan? Okay man po. Almost 5,000 families po ang sa tuwing na pa-evacuate. As in, kompleto man po sinda sa pagkaon. Kung kaninang udto tabi, sagkod maghapon, nag-release po ki Pag-asa Sindilata ang sa tuyang CSWDO, City Government of Legazpi, para ang gabos na pong kapitan na nagpa-evacuar, asing gabos na mga elected officials na nagpa-evacuar, may mapapakaon po sa tuyang mga evacuees. So far, until now po, nasa ikot pa rin po ako. Actually, yawan po ako yan sa LC3 para magreparo pa man po ki L3C ka mga nagreparo po kang mga taga mga barangay Mabinit and po nga na nag-evacuate po digdi. Igwa po dyan sa L3C? Mga taga-barangay? Ipo. Opo. So, Yor, barangay Mabinit po and barangay Bunga. ay wow, magayon ang istara nila, di ba? Magayon ang istara nila. Iyo po, VP. Opo, dire-diretso po sa kuya pag-ikot. So Bitano tabi, Yor, so Ibalong Sentrum, may nag-ukupar? Iyo po. Kakahali lang po ako duman. Yaw po duman sa San Roque, Bitano, as in, so mga taga-Bitago po. Mga taga-barangay Tinago na nasa Bitano. Iyon, opo. Okay sabi po, ang sa ng kalagayan. Very good. Opo. Sabi ka sa bago ni Madam Cecil Arcilia, so sabi mo sa tuyang CSWDO, 100% na databi naka-distribute kung sendong ayuda tabang sa mga barangay sa siyudad de Legazpi. Atab pa lang ka sa bago eh. Iyo po. Oo. Ayo po. Nagpuan po ki aga. Nagduruma na po ang mga barangay para magkuha kang sa muyang ayuda pangpakaon po sa mga evacuees na tabi. Opo. Diyan bagay, your tabi sa northern barangay, may mga barangay nag-reprone sa lahar? May report po sa imo. Anong latest ngunyan? Kung sa imong report? Okay man po. Dahil sa ngunyan, kaswapon po kang pag-meeting maybe to 70 barangays, kasabay ang CDRMO, PNP, BSP, Pag-asa, as in DNR tabi. Sinabi ko naman po duman na as early as this morning na dapat mapa-evacuate na po ninda, lalong-lalo na po sa mga naka-star duman po sa may main galley. Especially tabi, aram-tama na for the past last year tabi, sunod-sunod na pagputok kang Bulkan man kang Mayon, Bulkang Mayon, kaya silted po duman sa may kalagitnaan na area kang Mayon Volcano. Na pwede po, pag kumusok ang orang, posibleng bumaba po, as in mag-wash out kay mga barangay tabi. Yeah, opo. Mayor, salamaton po mare, unless po may pangapudan ka sa satuyang mga kababayan sa Legazpi. Go ahead, tabi. Ako rin po, nagpapasalamat sa Kooperasyon Kanggabos. Nailing ko man sa inside ng sitwasyon. Medyo mapagal, pero sa pagtarabangan Kanggabos, as in halawig na pagsabot tabi sa ikakarahay kang Legazpeños, ako po nagpapasalamat tabi. Opo. As in, mag-iingat po kita, maging alerto, as in, magpreparar tabi sa maabot na bagyo sa aga tabi. Opo. Salamat po, BP. Salamat, Mayor. Ingat po kamo. Ingat po sa pag-ikot. Thank you po. Alright. Po, BP. Okay, thank you. Mga tugang, Mayor Hisham Ismail, nasa pag-ikot ngunyan para po nakiki-update kita ng sitwasyon po dyan sa tuyang kapalibutan. May kinaraman po sa padagos niya itong pag-abang, tabi kan pag-abot ni Upong, didi po sa may parte kang Sursugon, pero yan po yan, apektado pong maray, mga tugang ang bilog na probinsya ng Albay. Alas 10 na po nin Banggi. Good evening tabi sa mga taga Buragwis. Nakatutok mo yan sa tuya tapin na programa. Tito Henry, good evening po sa imo. How are you? Ay, always fine. Maugma po ako, ha? Good morning, Tabi Henry. Digdi po sa Bitano, maluya po ang bulos. Iyo, kasubago, naguli po ako sa harong. Maluya man po talaga ang bulos kan tubig. Kaya, kon lang, dit lang na tsaga-tsaga, ha? Alright, dumang kita kay Jimmy. Nasalita. Jim, good evening. Anong latest dyan? Yes, BP. Tawaron ko si Sir Ian Siciliano, MDRRMO, sa Libon. Opo. May pinadarasinda na dyan na listing kan mga evacuees sa Libon sa Apsimo. Ngunya na pagkabanggita. May kahaditan sinda duman. An bilang kan mga evacuees kagulpi. 1,130 families composed to 4,561 individuals. Yaon ini sa mga designated na mga evacuation center sa Libon.
kabilang na duman sa Makapagal Gym sa Ampangan kan munisipyo. Apwira kayan, may mga nasa mga kafamilya na medyo safe, dumana sila sa mga barangay. 829 families, Opo. composed of 3,223 individuals. Ngunyan, pinagahihiling kan lokal na gobyerno ang sa indang kapasidad pagabot sa pagpakaon kay ni. Kaya ang purpose nagpadara na dyan sa APSIMO report sa probinsya, nakaipuhan ninda nin augmentation pagabot sa pagkaon ta BBP. Kadakula na inita, aramuan libon, medyo kumbaga sa arabul na ang mga tao digdi sa baha, plus nagsasapar sinda digdi mga Ano pagbaha. tabang concern, Jimmy? Mahagad sinda kay ayuda? Nagpadalang listahan digdi? Kayo talagang kaipuhan. Oo. Okay. Ngunyan, nag-request na sinda sa DSWD, sa region, na preposition na digdinin mga food packs pagkaon. Wala man reply. Wala response pa daa. Oo. De kaya kang libon mo na mo nang gari magkwan. Tagari. Kulangan ni. De kaya? O sa kadakulan kan mga... Pero tabi 1,000 plus? Sobra. 1,130 sa mga evacuation centers. So sa mga kasabay pa ito sa tatawan mo ning ayuda. Oo. Okay. Individual na sa abot sa 8,000. Grabe. Pakihagad daw tabi Jimmy kang number ni Mayor Mac Gregor Saison. Nakapasa na sa imo sa messenger tapos sa private line mo. Daon digdi, ang number ni Mayor Mac. Gaon. Sige daw, tabalon tang apudan ang alkalde kang Libon. Siya na mismo ang makapagpangapudan personal sa paguron may talagang may pangangaipo. Lalo na kung halimbawa, maray kun sa aga tulos makauli, dahil man pata sa aga baga maabot ang bagyo. Kaya may problema na mamatian kita dumaan sa munisipyo kan Libon ta BBP. As of now, para pa man masyadong problema, dahil pa man magkipig babaha, dahil pa man makusog na uran, may kuryente, iyon man lang ang problema ta BBP sa pag CGB, tibad maging tulay na makapaabot dyan. Gari alanganin ang banggi mag-release ka. Anyway, i-coordinate yan. Kung di sa agad dahil pa man makauli. Opo. Pag dumaan daw, problema. Okay, Jim, sandali lang. Hataw ni si Mayor Tabi. Mayor. Jimmy na salita. Maray na banggi Mayor, si Henry Maceda po sa DCGD. Sir Henry, yes po. Yeah, Good evening opo. Pasensya ka na, under ka po. Ngunyan ta. Sige po. Nangungmusta lang kami dyan po sa Indo sa Libon, Mayor Tabi. Opo. Kumusta po, Mayor, ang kwanta dyan, ang sitwasyon ta, lalo na po sa tuyang mga evacuees Tabi? Bali, kakahali ko lang po ngunyan sa tuya po mga identified evacuation centers dito sa Banwaan kay Libon, dito sa Sentro Poblasyon. Bali po, ang data po ngunyan na nag-abot sa Samuya pong MSWDO, ang number of families po na nasa evacuation na is nasa 1,130. Kasi ng individual is nasa 1,561. Pero po ini kang mga nasa private houses. Sa private houses, ang na-declare po dito sa Muya is 829. Na ang individual is 3,223. Ang nasa data po. Dito sa Banwan. Dakul palan Mayor, ang kwan mo dyan, evacuees mo dyan? Opo, talagang nag-ano rin po talaga nag-require din kami sa mga landslide prone and flood prone areas digdi na force evacuation so mga residentes na digdi. As in magpaman po ako sila na mismo talaga ang talagang nagduduman sa mga evacuation centers. Opo. Mayor, ano po ang kaya sustenir mo niyang kan lokal na gobyerno Tabi yan? Bali po dahil po talaga kaya kang lokal na gobyerno as in na talaga naghahalat po kami sa tuya pong DSWD as in sa tabang man kang sa tuya pong provincial government na sana ma-augmentan po kami digdi. Ngunyan po nagkaparipak po ako sa mga natadami po digdig bagas nakahabol po kami sa NFA nakakulang po kami ng 120 sako inikulang po ini very kulang yan yo sa 120 sako na i-distribute mo po ini sa aga para digdi sa mga nasa evacuation para at least may mga pagkaon po sinda sa Barangay Santa Cruz. Kaya talagang kay po din talaga ng tabang ang Banwaan Candipon. 1,330 Mayor families, tama? Opo, nasa families, yes po. As of 9 p.m.
Opo. And so nasa private houses po is nasa 829. Wow, dakulong pati ito. Dapat ito mataonan man tabi ito sa mga nasa Yes po. private houses. Okay, so your kanagini po nag-iribakwar, dahil pa po kitang, dahil pa pong naitao nag-date na ayuda? Dahil pa? Yan po, sa Pantaw, nakatuman sa evacuation centers, nagpadara po ako duman bagas. Opo. Nasabi ko na kung sa mga personnels kang LGU duman, na magpakakakanon, magpaluto duman, at least para maigwang pagkakad. So sa tuya-tuya, nagpadaraman po kita ng mga tubig. Opo. Para at igwang available na tubig duman sa ano. As in, yaon man, digdiman po sa mga identified evacuation centers, nagpag-augment pa man po ako ng mga tubig. Okay. As in, kung pagkakan, may mga bagas man po pinagkatao kita. Iya po. Pwedeng lutuon na lang sa opo. Yeah. Basta na Mayor, makikipag-ugnayan po kami kay Governor Rosal buda sa sa Salamat APSIMO po, office. salamat po, Tangani sir. na maikwanta ang concerns mo. Tas sabi ni Jimmy sa report niya, gari nag-report ka sa bago, so stop mo diyan sa opisina Yes kang po, APSIMO. nag-report Oo. ang yan po kami digding niya sa munisipyo. Kanina nag-meeting pa lang kami kang MSWD at sabi ko si latest update. Sa tuya pong mga nasa evacuees. And yaon naman po digdian sa tuya pong mga Coast Guards as in kang Armed Forces. Opo. 93rd. Yes po. Ay, very good. Okay. Kamusta ang preparasyon ta dyan? Siyempre, ang libon baga, talagang aram tam pag nagkakaigwang bagyo, may nagbabakbo dyan sa nagkapirang party po kang munisipyo nindo. Kumusta pang preparasyon ta dyan? Yan, sabi ko nga ni po, talagang ine-expect me, pag talagang makusugo ng uran, Opo. talagang pati digdi sa parte kang munisipyo, Yan, talagang iyo. binabaha po. Baba talaga dyan sa lugar nindo munisipyo nindo. Iyo po. Talagang ine-expect po talaga yan digdi sa sentro poblasyon. Opo. Raot pa sa mga digdi sa may parte kang uwas na pag naraot kaya ang parte digdi sa may uwas. Yun. Baba Talaga sa ang indo. tubig naglalaog digdi sa parang sa digdi sa lipon. May mga nakaredy po kita mayo na rubber boats o whatever nga in case of emergency o extreme emergencies. Igwa po kita digding may saro po kami digding double boat Opo. na nasa BFP. Na sabi ko if in case kita magagamit na po ito. Opo. Your salamaton po sa mag-anapod ko. Tamang nyan po, after na kauronon ta ka, maapod po kami kay Governor boda sa APSIMO office tabi ha. Mai-report niya na concern po. Salamat pong maray po. Opo. Mayor, ingat po kamo. Ingat po. Salamaton. Salamat po. Ingat man po kamo. Thank you so much. Thank you so much mga tugang attorney MacGregor Saison, ang alkalde po kan Libon Albay, may kinaraman po sa concerns diyan sa Libon Albay. Apudan ko si Governor, pero ilog ko na muna si Karen. Tabaka may concern ini si Karen, tabi ko niya na pagkabanggi. Karen, location, go ahead. Yes, VP Henry. Actually, tayaon man sa nato digdi sa APSIMO. Ay, very good ka. Yung si Manong Rick. Actually, kanina yaon, ngunyan, nagluwas, di ko na notaran. Di ka nang iba pagluwas? Di ka nang iba pagluwas? Day, depende ka, nakastambay man ako. Malay mo mag-PR ito, maiba pa ako. Gusto kang kuduto na sarawayan. Alright. Sige, taapunan ko na lang si Manong Rick, buda si Governor, i-report na itong concerns ni Mayor Saison, ha? Okay. Sige, tabi, Karen, go ahead. Go. Go ahead sa report. Yes, 8,431 sa mga pamilya sa bilog na probinsya kan Albay ang partially nag-evacuate sa mga evacuation center. Pati pa sa na-inibitiyan ni Ginaray sa partial evacuation report sa bagyong upukan APSIMO as of 8 p.m. Ang punta sa Unta VP Henry, ang gabos na 18 munisipyo kan Albay, ang tiwi, 1,164 na mga pamilya ang nag-evacuate. Luway. Tiwi? 1,164. 1,164 families. Roger. Okay, go. Malinaw. Wala pa. Wala pa. Wala pang report. Wala pa. Go. Tabaco City. Tabaco. 318. 318 families. Yes. Okay, go. Malilipot. 603. Ano po? 603. 603 families. Yes. Go. Rapu-Rapu. 720 families. 720 families. Yes. Yeah. Ma nito. 1,148 families. 1,148. Roger. Yes, go. Daraga. 373. 373 families.
Roger. Yeah. Legazpi, wala Ligas, pa. pira sa Legazpi. Wala pa. Wala pa. Pero dahil problema sa Legazpi ta, ayos ang ayuda. Nainot na. Okay. Sige, go. Kamalig. Kamalig. Iyo ang pinakadakol as of 8 p.m. 2,061. 2,000? 61 families. 61 families. Takulong? Roger. Ginubatan, Okay. Ginubatan. 1,111. Ginubatan. 1,111. 11. Roger. Okay. Pugaliar, Jovillar. 563. 563. Roger. Yup. Ligaw, wala pa. Liga, wala pang report. Theodoran, Piodoran. 215 families. 215 families. Uwas, wala Uwas. pa. Uwas, wala pa. Pulanggi, wala pa. Pulanggi. Libon, as of 8 p.m., 160. So, nakabot 60. Libon. Natao sa Simbayor, bagkaurong ko tulos ko niya, 1,330. Kaya nga, ika-clarify na yan. Dahil ko lang, dahil pa nagkumpleto sa nakaabot dyan, dahil pa nagkumpleto eh. Opo. Okay. Bakakay, Bakakay. wala pa. Wala pa. And Santo Domingo, Santo Domingo. wala pa. Wala pa. All in all, 8,436 sa mga pamilya Pira, sa pakiulit. Figure. 8,436. 8,436 families. Governor. Sa bilog. Sa bilog na probinsya kan Albay. Okay. Governor. Vice Governor. Vice Governor. Farida, Diday ko. Garo iskutin nyo. Garo kita na sa iskutin nyo Pero ang ulok mo, gari ang ulok mo, gari kapamanggi ka na. Siyempre. Kaya daw ako. Dapat, preparado. Okay. O sige. Alat, siripon ko si Sir Roderick Mendoza. Kunya una sa opisina. Ano? Siripon ko si Sir Roderick Mendoza. Kunya una sa opisina. Siripada ko nyo na sa CR. Ay, hindi pa lang sa likod. Ay, sir. Dingkat rito. Yan si Manong Rick. Papeles. Yan si Manong Rick. Yes, depende. Nag-CR man talaga yun. Baga. Ka talaga. Yung pigapod na, libong na bala na. Bako. Dari ka binumbang haruan. Ano sa depende, mabalik ako mga pirang segundo sana. Dari may tigre na importanteng papeles. Tigdi sa APSEMO division sa research and static. Ay, wait lang. Unin na tabi, depende si... Gari ka binumbang kuyog. Unin tabi si Sir Roderick Mendoza. Sir CV na dito. Apa? Manong Rick? Hello, Manong Rick. Maray na banggi. Hindi ko na ito sa magmaray. Okay na po. Nadagog mo tabi ka, Manong Rick? Madali. Okay. Aron kayo ni tabi, Mano, may concern si Mayor MacGregor Saison, Kanlibon? Dahil ko aram kung tama, kung ikan tama kung apudan o dahil ko aram kung sisay. Pero Libon. Dahil gusto naman ki 1,330 na families na nasa evacuation. Gano'n kayo po tabi, Mano, ki immediatamenting ano yan, suporta para sa ayuda? Relief? Opo. Saan po yun dapat i-request? Maayuda man baga po ang province. Oo. Sa aga, mapaluwas kita kayan. Ayan, okay. Tapos sabi ni Mayor Saison, de kaya mano kang lokal na gobyerno? Ang po, may allocation po para sa ang importante po, i-emphasize ko baga sa bago pa nag-evacuar, na sa indang evacuation report, dapat yao na sa mo. Iyo. Kaya ang basihan ni kang pag-distribute. Iyo nga ni. Tapos itong report ni Karen sa Libon, nasa pirapas na itong pamilya. Dit pa sana. Pero record ni Mayor Saison, 1,300 families. Plus, dapat ko ang sayang Municipal Social Welfare, nag-submit na digdio sa muya, para na-reflect na digdi sa report tabi. Iyo. Sabi nag-submit dyan, hindi ko aram kung asayin nakadala. Pero anyway,
Nag-submit sinda, pero dikiton lang ini. Yung nga ni dit yan, so Opo, ni-report ni Karen. dapat so itong dakol na pigsabi ninda, dapat nag-reflect na ito digi sa report ninda ko ta. Yeah. Okay. Bata igwa pa sinda tabi manong Ricky 800 families na nasa private houses. Iyo, di man ang problema, basta i-include duman sa report. Sa lista. Opo, sa lista, sa report. Okay. So, may assurance sa libo na sa aga may relief distribution tabi haling provincial government ano? Iyo tabi. Okay, very good. Okay. As of now, kumusta po? Any reports o mga untoward incidents tabi sa ibang sa probinsya Canalbay? Wala man tabi manang Henry. Ay, very good. So far, ito lang na, no? So, mga minor glitches dumansay ng evacuation centers na remedyan man tulas. Okay. May ilang tabi manong Ricky si Jimmy sa linya. Jim? Sir Rick, maray na banggi. Actually, pinag-double check ko ang listang pinagpaabot ni Mayor Matt Gregor Saison. Yan ang pinagtaram ni BP. Sabi kan MDRRMO, ngunyan pa sa ng 9 p.m. ninda pinadara. Itong so pinagasabi ni Karen, late, kwan ito. As of 8 a.m. ito eh. Paso na ito. As of 8 a.m. Yan ito ang latest. Kaya yung nga niyang gustong maipaabot din sa concern sa probinsya. Okay. Pagkatapos sa DSWD, Saan region. pinadara, Jimmy, sa report? Saan pinadara sa report? Diyan sa probinsya. Saan daw sa probinsya? Tuminama? Saan daw Laglan, Paul? Bale, ipahanap ta kay Manong Rick, tanganing sa aga, may distribution pa lang sa aga, gabos na kasubmitig, di automatic may kontabi, may ayuda. Diyan ko ang kukani, kung saan nila pinabagsak. Iyo nga, aputon mo, kung saan pinabagsak sa report, kan i-forward ta kay Manong Rick. Date pala ng... Ang report ni Karen, nasa Pereto Manong Rick sa report dyan, tabi nindo. Dikiton lang ang libon tabi, Manong Henry. Dakol. Libon. O dito, asap basta itong 1,130 plus 160 160. 160. Bako na yan. Paso na yan. Di nag-submit ka sa bagong line? Araw kayo ni, ang pag-input kaya po digdi, may oras. Oo. So, kung araw kayo ning alas 9 pasado na naglaog, sa aga na yan ma-reflect. Iyo. Alas 9 na, pinaggalaw. Opo. Pero ang importante man ma-reflect. Ang importante, sa aga, may allocation na kamo sa libon tabi? Igwa po, kada munisipyo actually, okay. Ito prepare kan province na PSWD para po ito sa gabos na nag-evacuate. Okay. Good. Jimmy? Anyway, unin ayan na record, BP. Uning record yun na... Sinabi ni Mayor Saison, yun na Yun na yan, yun yan ang official dapat yan, di ba? Pagkatapos, apwera kayan, may request pa dahil sindang may promise or DSWD region na pre-positionin pagkaon manura pa man da reply. Sige, mapod naman kita sa DSWD. Yun na. Pala punta naman. Okay? Nagura na. Jimmy na salita di si Jimmy nyo. Salamat, Jimmy, sa follow-up report. Manong Rick? Opo. Okay. Okay na po siguro kita. Manong Henry. Yep. Ang preposition, may prepositioning agreement yan, may proseso pa. Iyo, yung nga yan. So, dahil man basta-basta sinamin na pag DSWD. Prior pa dapat sa kalamidad o prior pa sa ginibo na yan. Opo. Yeah. So, sa ngunyan, dahil ma-settle kung araw kaan, but may commitment naman ng DSWD na upon submission ining mga evacuation report. Opo. And then, situational report, mapaluwas man tulo sindakan food pack. Siguro sindak, malapat kumpleto ang data Manong Rick, ano? Ini nga ni Manong Henry ang ang dilema. Kung gusto kang DSWD region, aside from itong pig-submit, halimbawa, itong ni Mayor Saison, ang usual na nag-abot ba digdi, ang pinakamadali na makaabot digdi, number of families, number of persons na actual yaon duman sa evacuation center. Yeah. But may saro pang pig requires to DSWD over that number, itong SITREP, situational report, na initabi, aloy-aloy ining narrative na gigibuhon. Ang problema, yaon na sa tao duman sa evacuation center,
na pwede naman sana na ipadara ninda iyan dahil may basihan na tayao na, may counting na, number na duman na pigsubit kang mayor, certified kang mayor mismo ang nagpirma. Pero dahil pa ninda i-honor ko ta. So, kuta na, pwede naman bagang to follow iyan as situational report. Oo, pagkatapos. Kaya lang, iyuda ito ang kang kaulay ko kasubago sa Samuyang Provincial Social Welfare and Development Office. Kaya puan pa daw ito, in addition naman sa bilang kang mga nag-evacuar. Kaya medyo medyo may delay talaga siya mangyari. Kung oo, kung ako sana, ipadara na muna yan to follow itong situational report. Sa total, yaon na sa tao duman sa evacuation center. Pag kuanin na kan food packs, di magpirma sinda. Sa receive ninda. Oo. So, para siguro yan sa mga i-drop out sa mga DSWD sa in the coming days para mas ma-shorten ang proseso. Opo. Good point tabi Manong Rick. Salamat na maray ha. Makipagtatod garari ba kami mga update tabi. Mapudalang po kami gararay. Iya tabi. Tapos may pa lang Manong Henry. Opo. May supplemental na maluwas na advisory si Governor Noel. Automatic send na sa iya. Ang maluwas duman pati ang government work sa AGA suspended, and then klase as well as private na trabaho tabi suspendido. Sa AGA? Gusto mong apudan ko na ngunyan si Governor? Dahil mo na taon pigapindot ko pa na so ipapadara kong papel. Pag mga 2 segundos. Sige. Mga kwan pa rin, mga after 10 minutes, mapuda ko sa iya. Yo. Yeah. Okay? Sige tabi. Salamaton. Alright. Karen? Thank you, Tabi, Sir Rick. Yan, Tabi, G. Henry, padagos kitang nakantabay sa iba pang mga istorya as in development, digdi sa apse mo, kay ban mismo ang mga empleyado personalized kan Albay Public Safety and Emergency Management Office kan Albay. Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Oras natin, 10:25. Nin pagkabanggi. Natagagatulo ang dungo ko, John. Nagatulo ang dungo ko, Napano daw. Gari magkakakwarta kita sa AGA. Baka may ayuda sa AGA. Alright, sige po. Sige, madali lang ta. Sisay nga na iso apudan ko palan. Try natin yung pag-asa. Ma-11 na paano Ma-11 na. Sige, halato na lang po siguro dito pagtoko ni Pio, di ba John? Ma-11 na Ang 11 tabi na bulletin kan pag-asa. Pero igusin ng every 2 hours Igusin ng every 2 hours tabi na pigilwas ang pag-asa. Pero anyway, try ta daw. Mangumusta lang kita kung hain na tabi si Upong. Yan. Yun lang yan. Ang haputa, hay na po siya ngunyan. Yan ang hapot. Pero ang 11 o'clock po ka na update, tabi, mga tugang, mas kwan po ito, mas bago ito, tabi. Totoo lang ha. Tangani po na masabutan ta, kamutabi na kan tabay ngunyan sa WGB, sa OKFM 106.9. Good evening, amigo. Jim? Ay, marin na bang kitabi? Yes po, BP. Gari, tigdo-duwa ka sa kung magsimbaga. Iyo, naghali na kaya so dapat masimbag sa imo Dahil man nag-out na. Dahil man nagmuto. Kaso akong alas 6. Dahil man nagmuto-muto. Dahil man niya nag-apo. Dahil man nagmuto-muto. Pero murusuton pag-out ka sa akong alas 6. Sarok ka, manalatusunta ka dyan Nag-dyan ba ka sa Angel ka sa bago? Di ba? UBP, ano yun? Ako sa naka-oron ka sa bagong alas. Nadagog ta kay Mark ka sa bago.
Pero ano, okay man, aday man ang problema siya? Dahil man ito, diit man sa ng pag turotampo. Kaya ito sa sarong ururunan. Sa aga. Sa aga, kaurunan mo. Bata sabi sa ko, sa ligong pigururunan na kami. Yan sa ng problema. Bistado na pala. Bistado na aram na ang diskarte. Okay, Migo. Nagkapira lang na hapon. Tapos siyempre, 11 o'clock. May bago, di ba? Na bulletin? May bago. Okay. Sa'yo na ngunyan tabi, Migo, si Upong? As of now? So, bagong ano pa inilipi kaso bago pa kaya o kung i-estimate daw. Approaching na kaya inidigdi sa Eastern Visayas. Oo. Ang truck na kaya dahil man nagbabago na eh. Iyo na talaga ang tumbok ni ining Northern Samar, as in papasiring siya digdi sa Sorsogon, southern part ng Sorsogon. Kaya pala so part kang Albay digdi sa Pater District, signal number 3. Kasabago. So sa first district, signal number 1. Number 2. Okay. Meaning, gusto ko lang kaya ako nagkapunsay mo, may naghaharapot kayo. Gusto kong ma-reiterate na pag tuminama dyan sa Sorsogon, yun na talagang track niya, apektado ining Albay, saan sa tuyang probinsya. Iyo po, tama. Ang radius kasabagong alas 7 na sa 460 kilometers. Ayo, duminak mo na, no? Duminakula. Oo. So 900 pera, 910. Iyo po ang total na kahiwasan niya. Diameter. Oo. Kung maglandfall diyan sa Sorsogon, kumusta ka na ranihon bagan sa Albay, di ba halal sa tuya digdi. Yung po. Maski nga ni kung papa-landfall siya digdi sa Northern Samar. Opo. Yung mangraray. Iyo po sa inner rain bands ng Baguio. Meaning, tumama sa Samar o tumama sa Sorsogon, apektado kita digdi sa Albay. Yan, iyo po. May makaka-experience kita makusog na paro. Yan ang share to. Sigurado, ano? Sigurado yan. May kuwan kita. May maka-experience sa digdi makusog na paros. Garo day man nagbago ang dalagan niya. Anong oras tabang estimated time of arrival sa Sorsogon, Migo? Buda sa Albay? Sa aga? Kung daay mabago ining 20 kph, possible in between mga 6 a.m. hanggang mga 9 a.m. Ayun. Diyan siya maagi na sa Sorsogon. Opo. Bata paburo bago ang speed niya, no? 15, nag-20. Nugad may na 15, 20. Pero regardless kung anong speed at 20 or 15, talagang yun na ang agihan niya, tabi, Migo. Ano, Jim? Iyo po. Ano na yun, sureball na yun. Okay. Bicol region talaga. Sureball na, Pero ako, Migo, ka pa talaga sure? Pero sa iling ko, pero sureball ka naman. Di pa agba mo naman ako niya na aga. Nabanggi. Iyo, atong baga, aram na duman sa... Aram na? Piguro na na? Sa mga parientes. May basbas na gayon. Latuson na ka dyan. Sige, Migo. Salamatong tabi. Mahalat kami kang 11 na bulletin tabi, ha? Okay, thank you. Thank you so much. Ingat, tabi, Migo. Alright, thank you. Mga tugang Jaime Bordales. Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the evening. Ako talaga, Junior. Habo ko na magparakaraw talaga, John. Habo ko na ako talaga, habo na ako magkaraw. Handa na ako magkaraw. Mabagong buhay na kita, John. Mabagong buhay na kita. Kuhan na. Nag-edad na kita eh. Winda. Kasi, ano daw tabi, Henry, kung lifted na suspension sa Sabado? If ever tabi, suspend pa sa Sabado, hali sa provincial government, ibaso announce sa national. O sige po, ha? Sabi ko baga kasabago, after 10 minutes, mapod ako kay Governor Rosal, gari sa aga, suspendido ang trabaho. Buda, gari sa pribado. Anyway, i-clarify tataon kay Governor, ha? I-clarify tatabi kay Governor, tabi. Amigong Rona, maray na hapon tabi. Amiga, maray na hapon tabi sa imo, amiga.
Okay. Malay na pong tabi sa imo. Ay, asa nga nini, Rondon. Burulagan na nga. Awin ta. Magkurakonsuelo kita ta. Magparakiridit. Harayo pa man ang maski tumama ang bagyo, dapat magkonsuelo kita ta. Nganing ang tensyon, mga tugang mabawasan lamang tabi. Good evening, Henry M. Good evening, Sir Henry. Ay! Di pa ako nagdiyan sa pigtaramong lugar. Bako ako po itong nailing mo. Iyo po, bako ba? No. Di pa ako nagdiyan sa pigtaramong lugar. Di pa ako nakaabot dyan. Iyo po, never in my life na ako nakatungtong dyan. Budak kun madyan man po ako. Bako ako, unit tabing texter ta, bako tabi ako tong nahiling mo, ha? Bako pa ako. Tama nga, konsilo sa nampahit. Iyo mga amigong Rondon. Mag-post, okay na, ito na, tawagan ko si Governor, ha? Tamagi, may post na po si Gov. Alright, sige, ha? Mayroon na dang post si Gov. Tawagan ko si Governor Rosal, tabi, iguan na da. May nakahiling sa kuya. Kuan ini, ang mga nagka-reparon ng mga natin na kung karapatan na maglakaw-lakaw lamang Don Emilyonaryo. Wala na ba tayong karapatan na magliwaliw at magsaya? Jesus ko, pag ako naka-onboard ko, nagkaka-iriling din ng mga parantabay ka muna. So description niya pati Don Emilyonaryo, kung bako ka pareho, nakakaumagid. Kung bako nanggad ka pareho, nakakaumagid. Pero I'm sure tabi, bako ako ito. Di pa akong t-shirt na color yellow. T-shirt. Di akong color yellow t-shirt eh. So kay bako. Alat ko na. Mariboko naman na. Bata. Pigapunan ko si Governor. Baka lamang. Governor! Grabe naman si Gob. Sinang kahuro naman ni gobernador na naman na naghahapon si Henry. Kung si ang kahuron. Naghahapon si Henry. Siyang kahuron kang gobernador na ini. Aray ko. Nasalugsugon talaga ang kamot ko. Sino tuminama ining gurang mo'y kong ini? Nasa lugsugan may tiunay. Albata ng gurang mo'y ko ini, well lang. Nako na, yung sa kabila, may number si Gob Nasaro eh. Igwa si Governor Nasarong number, madali lang po ha. Igwa si Governor Nasarong numero na ako lang ang nakakaisi, madali lang. Governor, mayroon siyang ibang numero eh. Kung siyang sarong numero na tinaw sa kuya, in case ngayari of emergency, alam ko na ha. Governor, madali lang. Taigwa siyang numbers. Ito. Try natin to, ha? Try natin to. Never daw. Dahil siya duman sa globe, dahil siya makadulag sa smart. Never daw. May post na daadi, ipaklarify tagay Governor. Oras natin, 10:35 nin pagkabanggi. Mga tugang didi po sa tuyang special broadcast ngunyan. Masunod na po si Pio pag 11 o'clock. Tapos pa 11 to 1 si Pio, 1 to 3. Mabalik si Pading Marsh, Ate Shara, no? Tama, Ate Shara. 1 to 3 si Pading Marsh. Then, 3 to 5 si Pio, balik akong pag 5 o'clock tabi. Regular schedule ko yan. Alright. Sige daw. Ay, nako. May kauron talaga ang gobernador. Dito talaga mga tugang na, din nadara kan apil ta eh. Maluyan sa tuyang apil. Din naman nagamitan ta naman ki-charm. Wala lang, Jimmy. Taon eh. Kauron tang gobernador ta sabi, ay talaga, may kauron. Busy. Okay, sana lang. Hanapon na lang sa post niya. Para problema kita kaan.
Wala. Napunta lang sa post niya. May nata. Baka nakatag ako ta. Bata si Governor, mas ka ng pipos, nakatag kita. Ano na si Nicole? Si Nicole. Baka yung pinrasa ko ni Nicole. Ito na ba? Iba man. Ay, ito. Ito na, oh. Ano na? Thank you, Ate Nicole. Maray man si Nicole na yaon dito sa newsroom, ano? Ade? Maray man. Ni Nicole. Pero arin, yun maray pag, arin, mo, si Nicole o si Shara? Ha? Okay. Makaray ka dyan, baka dahil ka abutong kihapon. Suspension of classes and works tomorrow, September 26. Yan. Okay. Severe tropical storm Opong. Yan. 10 p.m. Oni na, ang sabi kan gobernador. Face-to-face classes for both public and private schools and work in government remain suspended until lifted. Work in private sector are suspended as well effective tomorrow. Ulitin ko. Face-to-face classes for both public and private schools and work in government remain suspended until lifted. Work in private sector are suspended as well effective tomorrow. Yan. No selling to all types of sea crops. No river crossing. Bawal magbalyo sa salog. Bawal maglayag ang anuman na klaseng sasakyang pandagat. Ang mga populasyon na yaon sa river channels are advised to take all necessary precautions or precautionary measures and avoid river crossing. Din hanggang magbalyo. Fishing and swimming due to possible river swelling and flash floods. Din hanggang magbalyo, dahil magkarigo sa dagat, dahil magsira, dahil lang sa posibleng paghubag kan salog asin pagbaha. Baka ang swelling, paghubag. Di ba? All city, municipal, and barangay DRRMCs are advised to be vigilant in their respective areas, particularly those exposed to flood, lahar, flash floods, and landslide, and to remain alert and standby for official updates and further advisory from Pag-asa and local authorities. All Albayanos are required to tune into DCGB. Nakasurat ka. To tune into DCGB 24 hours. Thank you. Signed, Noel Erosal. Masabi si Gobernador, abosero ka nga. Dinagdagan mo nga sa advisory ko. Abosero ka nga. Tumultulig nga dyan nga, Henry, ma. Dagdagan mo nga sa advisory ko. Dahil man niya nakasurat anduman sa pinirma kong advisory. Dinagdagan mo nga sa rawayon ka. Alam ko na. Busy talaga si Governor. May kahuro. Baka ma-interview man sa ibang radyo in, ano. Mamaya na lang. Tayo pa-expound ta kay Gobernador. Mga tugang yan. Anyway, report tayo. Hali po kay Jimmy Nasalita. Mga tugang latest na mga informasyon. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Baretang mo dyan na pagkabangi. Ang bareta. Ulita daw, be. Ulita na putol ni ulita, be. DCGB. Baretang bareta. Jim, pasok Jim. Yes, BP, an uran, kwansa na, sa mayaman, an bagsakan uran, dahil pa man lugar na babaha, di sa latest na monitoring niya to sa satuyang kapalibutan. By the way, inapudan ko giraray si Mayor Mac Canlibon, updated sinda sa pag-submit kan report. Okay. Yan sa APSI mo.
pinag-inform ko na niya ako ababa pa dito po sa nasod naglaog duman na report. Submitted niya kan kuan mi base duman sa gusto nindang oras. Okay, good. Anyway, pagkapahanap na ni Manong Rick Jim kung saan bumilagsak sa report. Pero ayun na, may asigurasyon na sa aga. Mapadaran sinila. Igwa na nga siguro. Tiraman mo si Mayor? Ayun na. Igwa na, may asigurasyon na tingnan sa aga. Oo. Okay, good. So, anyway, sa ngunyan, pasalamatan tan management man kanalikaw. Hanggang sa ngunyan, nagsaro siya na sa brown out. Yeah, good. Nyan, iguang kurente. Very good. Very good. At least so mga nasa evacuation center o sa mga nag-evacuar, nakaka-monitor pa sa tuya sa DCGB. Okay. So dahil pa man kita bipinin mga na-monitor sana, diretso nang mag-tranquilo sanaan sa tuyang kapalibutan. Sundo magaga, maski dit na iguanin na disturban sa mga residentes niya to. Basta dahil na manrapado ang bagyong si Upong. Yeah, okay. Yan tapi bipian sa tuyang mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Salamat, Jimmy. Marina bang kitabi kay Board Member Milabal, Presidente kan Liga kan Mayor kan mga kapitan. Dili po mga tugang sa probinsya kan Albay. Alright. Sige, 11:15 oras po mga kababayan, ngunya na pagkaaga. Pagkabanggi, padagos ka muna nag-antabay sa padagos niya to na broadcast ngunyan. Tabi, no? Dire-diretso po ini hanggang kami sa aga Tabi, no? Kaya pinadigdi ko na si Shara kasi Nicole ta. Ining diba mauli ni sa Sabado na. Ko yon. Sa Sabado na maulan duwang. Ay Gob. Gob mare na banggi tabi. Mare na banggi. Opo, under ka tabi Gob sa tuyang programa, ngunya na banggi sa DCGB tabi. Nasa 24 oras po kita ngunyan. Yes. Opo. Gob, nabasa ko kaya po so advisory mo regarding sa suspension of work sa aga. Pwede po paki-expound tabi kayo sa listeners na ngunyan? Yes, Henry. Opo. Pigpaluwas kang apps mo para ma-inform tapati na kay ang private baka kaya magkaigwaki confusion sa aga. Opo. So kasi paano kaya magkasabago ang nasuspend lang. So government doses of work in government. Opo. Kaya tabi pati private tomorrow po daing laog kita. Alimis mo yan sa apps mo sa of the magnitude kang bagyo. Iyo po. Oo. So, expected tabi Gob na sararado ang mga establishmento sa agalan o sa pribado. Ano ta? Pag yaon na baga sa bagyo, dipisil na yaon pa mga tao sa luwas, mananggad. Yes. Kaya big kwan tatanganing may kwan ma-direkta ang private sector. No? Opo. Na di na ba kayo magkadedeskwido. Yeah. Mapriyahe ang iba patit sa private ararayo ang mga pinurian. Sa mga workers kayan, hararayo Tapos so means of transportation baka taiman kaya we declared na pati ang private work suspended po sa aga. Iyo. May time na nagabaya Gob kay to baga na nagbabagyo yaon sa mga tao sa luwas pag uli na problema na lugod, di ba? Kasi sa aga ito. Kasi sa last linggo diyan Henry. Opo. Pwedeng although nagkuhan sa kidiit na between kuha na baga siya Sorsogon. Yeah. Opo. And pero may pigiling bida ang ang mga West Coast and about 70 kilometers from Legazpi. Opo. So ang pigiling tadigdi ang ang Paros. Yeah. Including ang Oran. Opo. Day pamabasa tang maray kaya pasiguro na kita. Gusto ko man pasalamatan sa mga LGUs. Opo. Dahil hindi talagang Henry ng trabaho talagang maghapon. Iyo, totoo tabi Gob. Sibot-sibot talaga Grabe. Talagang sa aga po, tunguyin siribot-sibot kita. Sa aga po, igaw mga taong additional na relief tinda. Ayun. Maray man. Oo. Taka so, bago nga Gob, kaurong ko si Mayor Saison Canlibon, sabi sa kuya niya, medyo demi nga kayang sustineran ini. Na 1,000 mga almost 2,000 na families na nasa evacuation. Nagulay man kami kan DSWD. Opo. Kay director mismo. Na nakahanda sinda. Opo. Basta po nakalaog na sa evacuation.
matabang po kita. Ayon, very good. So, dakon gang magad sinagob na pwedeng i-release na mga food packs ano para sa tuyang probinsya. Yes. Naka-ready man sila. Kaulay ko lang, kasubago lang. And nag-monitor kay kita. Opo. Ang mga data submitted from various local government unit. Ayon, very good. Okay. So, Gob, ano po, ini-report tabi sa imong opisina kung kumusta ang sitwasyon sa probinsya Canalbay hali sa mga munisipyo tabi? So far, ang report na puro lang sa evacuation centers. Iyan. Opo. Oo. Di pa magdetective mga reports of non-passable or flooding. Di pa man. Iyan. Opo. Okay. Anyway, sa aga pa man tabi, Gob? Medyo sa aga? We will keep you posted. Opo. Okay. Governor, mensahe po sa mga albayanos niyan. Ano pa mensahe sa mga albayanos? Yes, Henry, salamat. Salamat sa DCGB. Sa Giray po, nakikiulay kami na sa mga day pa na mga naka-evacuate na yaon po sa mga danger zone, meaning flood-prone areas, lahar and landslide, we better evacuate ka po. Sa agad dipisil kita. Yeah. Dito aram ang talagang paborbago ang direksyon o ang pagdalagan kan sa kang bagyong nagmaabot. Opo. So sa Giray tabi, naka-antabay lang ang apsi mo para sa mga reports from all over Calbay. Opo. Salamat, Tabi. Salamat po, Gob. Salamat to na maray. Okay. Mga tugang Governor Robert Rizal sa nagkapirang mga calorific. At ara mo, may mga instances mananggad na nagbagyo. Mga tugang, so mga tawo, yaraon tabi dyan sa kwan, yaraon tabi dyan sa mga malls. Tapos June, nagtararabaho, yaon na subagyo, nagbaha na, problema na pauli, nagkaaragahan baga. So iba dyan sa mga malls, kaya mas maray na po nasuspende ron sa agang trabaho. Anyway, ang hiling ko, gari naka-grocery naman ang kadaklang kaswapon. Nakabarakal naman kamukan dapat na barakalon. Kaya po sa aga, dapat stay put kita. Mga tugang sa tuya, tabi na mga harong. Arili po sa tuyang probinsya, Canalbay. Alright? Sige daw, 10 minutes bago mag-11 o'clock in the evening. Alarmario po nasa linya. Good evening, Pading Al. Go ahead. Good evening, Padi. Nagkikita kita sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Nag-relax na ko tayo sa karton. Oo. Minabot si Mayor. Minabot si Mayor. Napunang ba ka sa bago si Mayor? Nag-iikot na siya. Yeah. Sunta, nagano ko ngayon. Sulit dyan sa karton. Sub na ko tadi. Mapo na ko ta pa de. Mapo na ko. Ayun na ko. Yun na yakin eh. Alam na lang ang maaga. Pinabot so alkalde. Bata kay ribanan so kapitan mo. Si Amorex. Amorex. Attorney Amorex Ranyeses. Tapos ibang tropa. Yan actually kaoron ni Engineer Ladi Azur manyan. And nag-briefing sindakan sitwasyon sa momentong ini. And bi-analyze so pwedeng maging sitwasyon tangon niya na maaga. And expected talaga na yun ay ang alas na ta. Yung perang kami biskwit. Si Ma'am Ladi kung ini, ma-resistensya si Ma'am Ladi Azor. Talagang ini tutok si Rigli. Ay na si Mayor. Si Mayor ito, nagano ngayon. Naman sa laog, may ikakaoran tabi anyway, na-interview mo naman bago. Si Mayor, halid na sila naman sa fan. Sa LC3? LC3? Yeah. Kumusta pa dito sa mga Paringal. Ay, naputol. Naputol si Paringal. Alright, 10 minutes bago mag-alas 12 po ninuto nin pagkabanggi. Mag-alas 11 nin pagkabanggi. Nabang nyo naghahaloy dyan, ang kape naglilipot, nagdisira man o. Brown coffee. Matay ng brown coffee mo Okay na si Paringal. Kamin Paringal.
Yan ito, tabi. Yeah. Tabi ito, pwede. Hello. Nag-wara-wara kaya na ta. Siguro sa Paros na yan. Okay. Yung Paros. Anyway, yan naman sa log si Mayor, may kauron pa. Anyway, yun na muna yan update so para monitoring man lang kami digdi. Opo. And kung ano man ang mga sitwasyon pa, sa Gaspi, automatic yan digdi sa katuwing pagkabantayan mo niya na pagkabanggi. Okay, good. Yan naman na tabi Thank you, pare. Ang sitwasyon digdi with Mayor Siam Ismail and CDR Remo. Mario, thank you. Oh yeah. 97.1 OK FM. Gusto ko, okay ka. Ito po ang DCGB, always number 1, always at your service. 7 minutes bago mag 11 o'clock in the evening. Ito po si DJ Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Pag nagprograma ko sa FM yun, maklik daw ako doon. Garo kaya ko adi. Garo test. Di ba? Kadurat ng tangin, garo dadangog kita dyan sa FM adi. Sa WGB adi. O sa OK FM ano. Sa bagan mga DJ bagang durat-durato na lalaki, nagkiklik yan. Diba? Bagi po kitang format na programa, so Dear Henry M. Diba? Mangarog ka na. Nag-ambisyon ka pa naman. Alright, sige. Oy, thank you Tabi Station Manager Sugar Asukar. Yan po sa OK FM 97.1 OK FM. Naka-simulcast po kita ngunyan para po sa tuyang broadcast, para po sa tuya gabos. Ha? Yan po sa ngaran po nin serbisyo publiko. Pag burnout man kita, naka-generator po ang DCGB. Alright. Good evening po, Henry M. Good na good vibes kapag... Ay, nagparaumo ka na naman. Salamaton po. Good evening, sir. Ika talaga itong nahiling ko po. Hinabi ng bako. Ako makulit na naman ini. Alright, sige po. O, kumusta po sa mga may birthday ngunyan, ano? Happy birthday po sa Sendoga Boss. Mamaya, ulitong ko lang tabi, 11 a.m. tabi may, pero ang latest na forecast kaan siguro mga kanyan, mga 11:15 tabi, ano? Ang bulletin kanta, ma-interpret pa man sinda, mga tugang kan sitwasyon tabi sa tuya tabi na palibot, ha? I mean yun na data na ibabato nila sa Manila. So mga flight palansaga canceled na, ano? Mga flights tabi. Pero kaso bago yun, may naglanding na eroplano. Yun ako sarong, mga siguro mga 7 o'clock. May naling ako na nag-touchdown na eroplano. Di ko aram kung private plane ito o ano klaseng eroplano ito. Tabi na nasirip ko naman sa muyang bintana. Good evening, Sir Henry. Kung sa OKFM, igwang dalugdog Jason, sa GB, igwaman ki Ragubnob Henry. Yun dapat, pag nag-WG, nag-97.1 OK, ang ngarang ko, Ragubnob Henry. Yung gayod, more power and ingat po kita gabo. Salamat, sabi ni Ronnie Bernabe Leona. Ini po si Ragubnob Henry M. Good evening po ate babes. Diyan sa diyan tabi sa Barangay San Roque. Salamat tabi sa pagantabay sa tuya na programa ngunya na pagkabanggi. Henry M, konsultero ka? Okay, sige po. No problem. Baski may agumpo, pag-urunan tayo. Hindi ka magparadit kaya. Pinang pag-urunan na, ha? Alright. Sige, 4 minutes na lang tabi. Mapaaram na kita Ayan na po si Pio. Masunod. Tapos, pag 11, pag 1 o'clock, si Pading Mar. Tapos, mabalik si Pio, alas 3. Ganun ngayon, anong gibuhon mo? Magalat kay alas 5, tabi ta. Ako pa maprogramang alas 5. Horalawig yan, ha? Sa tuya at tabi sa aga. Mga perang minutos na lang, 5 o'clock na. Mga tugang kaya morning hirit na po. May pagpapabasahanin daw kan mga mensaheng iyan na kung naglanding sa aeroplano na kung ano-ano ka muna. Okay? O bueno, di magparakredit ano importante tabi kita, John, ayos kita. Ha? Ano importante tabi, mogma kita. Good afternoon tabi, Henry M. Alright. Di po naglagpas ang bagyo, di pa po nag-aabot. Ha? Di mo tabi, Henry, pinataram si Shara. Di na po ta. Alanganin John. Magabang lang mo sa alas 3. Sabi ka pataram ko, alas 3 lang. Pako John.
Diba? Dahil ko tabi, pinataram mo niya na bangita. Banggi. Dahil po ang pwede magparataram na banggi. Alas 3 lang po ang nagtataram. Hello, buda duman sa paningit sa morning hirit. Diba? Hello, good evening. Maray na banggi po. Ay nawawala. Naka-standby kami. Digdi sa Del Rosario, Santo Domingo, Albay. Yan. Good afternoon. Good evening, Henry M. Naka-standby. Sige po. Good evening po sa mga taga Santo Domingo. Dai ka magpaaram, Tito Henry, wag kang ganyan. Okay? Henry M., imbitado may kadigdi sa fiesta sa Santo Domingo. Magdigdi ka ta gusto may kang mamidbidan lamang. Di ko aram po kung madyan ako ta. Di pa man sa ako nag-imbitar. Gusto ko may formal invitation. Pero ang taga dyan ming pag-iriba, si Padingmar. Ano na? Di kita magugutom kayo ni Junior. Ugaring ang pista sa Santo Domingo, si Padingmar. Sa birthday ni Padingmar, tinandaan ko na sa arong niya. Diba, sumano ta? Si Jasmine, taga Santo Domingo. Si Jenny, diba? Taga Santo Domingo. Si Nicole, minsan taga Santo Domingo. Di ko aram kung Anyway, ilingon ko tabi, ha? Ilingon, tata. Gusto kamo talagang mga parantabay. Gusto ko man talaga mo magkahiriling. Kaya mas maray na sa mga listeners, kakahuron mo, nagkakaulong ko lamang kamo. All-time favorite, ay nako, masiramon ang gulay ni, Dr. Ni Nurse MG Tria Geronimo. The best. Imbitado ka sa piyesta. Ay, yung mananggad pala ni MG, taga Santo Domingo ka pala na di. Yung mananggad pala, masira mo ng gulay na kalunggayo. Yung mananggad pala, taga sa... Sige, Migo. Imbitaran mo tabi. Ini may official lang imbitasyon, Junior. Tabi. Si MG, Nurse MG Geronimo. Yan. Tria. May kaiba pang Sharon. Pag nagduman ako sa iya, may kaiba pang ngayang Sharon. Pero kung umimbitar sa ako si Jenny, ay dudumanong ko talaga. Tayo ko ang pirming ibos. Pigalat-alat ko si Jasmine. Pero ding maray na bareta. Oy, param na pa ako talason sina. Tama na, pahigalo na muna kita. O di mabalik po ako alas 5 na, tabi. Tapos 1 o'clock si Pio, 11 to 1. Tapos 1 o'clock si Padingmar. Tapos mabalik si Pio alas 3. Pag alas 5 po, balikan ko mga tugang sa kuyang regular na schedule po sa kuyang programa. Dito po sa DCGB. Thank you po. Enjoy tabi. Kan sa tuyang mga dapat gibon oral daw, de pangaligaw na magpangadji. Tanganing matabangan kita mga tugang na iligtas kita sa ano man nakapahamakan. 11 o'clock po may bulletin dyan ng pag-asang bago. Abangan na lang po nindo kay Pio Fernandez. Siya pa masunod na matukaw nga nalaon na po nin pagkabanggi. Salamat, kanserong pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Thank you, goodbye. Maray na banggi po. I love you all. Mabuhay. Ticket AC, bro, sis. Easy. Don't let the sound of your Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. Ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan,
Iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Mga broadcasters ng Pilipinas, Philippine Standard Time hali sa Pag-asa alas 11:04 nin pagkabanggi. Maray na banggi po sa Tuya Gabos. Sa pangaran kan Men and Women po kan PBN Broadcasting Network Incorporated, ang radio station DCGB AM, asin kang 97.1 OKFM. Ini na po ang samuyang special emergency broadcast, special coverage. May kinaraman po sa bagyong si Opong. Sa pangaran po ni Madam Brenda Bayo na Luksin,
ni Sir Nonoy, ni Executive Vice President and Concurrent Station Manager Glenn J. Barcelon, ang samuyang Vice President for Network Programming VP Henry Maceda. Siyempre sa pangaraman po kan News Team, sa panginot po kan samuyang News Director Mar Dela, ang samuyang Chief Reporter si kumpadreng Jimmy Nasalita, kasabay si kumpadreng Jomar Bien, kumpadreng Al Armario, Joshua Bino, siyempre sa Manibela sa samuyang mobilyaon po dyan si Henry Mata. Sa pangaraman po kan 97.1 OKFM sa samuya pong sister station sa FM Bandig di sa Legazpi. Sa panginot po ni Station Manager Sugar Ray. Kasabay dyan si Dalogdog Jason, Joe sa KZ, Kapa Morgan, Don Emilionario. Sa pangaran man ni Adrian Rivera, ang Chief Tech po ka na 97.1 OKFM. Pati naman po si Romar Miliena. Then susaro patabi yun, makikuha ang kaso pangaran. So dati tabagang OJT, ano? Yaw na sa Tech Department po kang 97.1 OKFM. Sino na yung isang tropa natin yan? Si Dande Melgar. Sa pangaraman kan admin, si Madam Shirley Diluman, asin si Madam Moriel. Sa pangarang kan technical people, sa pamayo ni Chief Tech Ramir Tanay. Ang kapatar ko ngunyan, June Napolis. Siyempre sa pangaran man ni Padignal Baldo, asin ni Tata Nems Flora. Sa newsroom yaon dyan, diretso buhay na buhay. Madam Jia Leron. Nakamonitor man dyan, Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Jimos Barrios. Ara po sa sumadakan mga istorya na nagkakadarangog dindo sa radyo. Nadadangog na hiling sa samuyang broadcast sa internet and nababasa man po sa samuyang official media o kaya social media page ang DCGB News Online. Sindapon minasa rumadakaan sa IT yaon man dyan si Jerome Nico Martinez para po sa broadcast miman sa internet. Maray nabanggi po hali sa Pilipinas, so mga nakaantabay po dyan sa DCGB News Online sa Facebook, imaging sa YouTube. Paki-share na lang tabi kan sa buya man na broadcast ang aning dakul pakitang matawan ng informasyon lalong-lalo na sa mga nasa luwas po kan Pilipinas. Tanganing maging kampante manan sa indang buot, madadangog, nahihiling sa tuya pong broadcast na araman ang kamugtakan tadigdi so may mga kapartidaryos tabi. Ako man po sa indong servidor sa radyo. Sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, sana po yaong pamantabi ka mo mga taga Albay, Premier, Segundo, asin Tercer Distrito. Sa kuya tabing number, so gusto man na maisihan man sa kong number tabi, 0942-670-1195, 0942-670-1195, asin 0966-0730115, 0966-0730115. Maray na banggiman sa mga parokyano para dangog po kang 97.1 OKFM. Kuhaon ko man yung pagkakataon ipaaraman lamang sa indo na igwa man akong programa pag aga sa DCGB alas 9 sagkod alas 10:30 nin aga so tingog kan banuan ano po and paghapon alas 4 sundo alas 5 and alas 5 hanggang alas 5:30 yung newscast
Yan. Sana po may makuha man kitang makadagdag na paradangog duman sa programa ta pagkaaga buda pagkahapon, ha? Pwede man ka mo sa Facebook ko tabi. Hanapon lagi do Facebook ko. Pio Fernandez or dyan sa Samuya pong comment section kan broadcast me sa internet worldwide netwide. Sa comment thread pwede man tabi dyan. And sa messenger hanapon lang din do Pio Fernandez. Yan, tabi kumusta lamang mga kamudyan sa mga taga Catanduanes and Masbate, tabi Masbate, Sorsogon, and diyan sa 3rd District, lalong-lalo na po ang mga taga 3rd Distrito, diyan medyo mas mamamatean po, tabi ang magnitude o ang tama kan bagyo taod-taod, na maagahon sundo sa aga, basado iyan sa bulletin na ipinag-issue kasubago kan Pag-asa. Si Angel naka-standby po iyan dyan sa Pag-asa Legazpi, and tatawan tatabi iyan in panahon na matapos tawan ta sinanin buwelo na ining matapos muna iyan na synopsis akan sa indang latest na bulletin kan bagyong ining si Opong. Yan. Yun. Sandali sa natabi tayo kitanin pinag-verify mo na tabi dyan. Natapos na. Ayan, tabi and Endimar, what's happening sa newsroom tabi Endimar? In-amend kang Pag-asa. So 8 o'clock nindang yan? Bulletin, manangod kay Upong. Na-intensify na ini bilang typhoon. Okay. And padagos na pigmamonitor talawag kan Philippine Evolution sa Bilo. Ibig sabihin, naglangkaw so wind gustiness niya nag 120 kilometers per hour to hanggang 165 kilometers per hour. Ang movement niya west-northwestward 25 kilometers per hour, nagkaskas. Yan. Ayan, so nila sinikaso bago lang. Okay, so advance information and demand. Yan, sa araton ta so pinaka-bulletin kayo ni kung ano pa mga sitwasyon. Roger, thank you so much Andy Mar, hali dyan sa newsroom. So yan po tabi ang advance information hali dyan sa newsroom. Mas lalong nagkusog, nag-intensify siring po duman sa pinag-project bagakan sa tuyang mga weather forecasters, official weather forecaster po hali sa
sa tuyang official Weather State Bureau kan Pilipinas ang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration ang PAG-ASA. Sinda po official ka na dapat niya itong tubudan. Sige. Mentras tanto, Angel, anytime ha, pag ready na dyan, tatawan ta sindang buwelo, sabuton ta po, mga tugang na day man eksakto alas 11, mapaluwas na po yan ng bulitin, yung mga makakahuron ta dyan sa PAG-ASA, ta pinag-collate ni ninda yan, but igwa na po kaya kita nin mga advance information sa nagkakakura, so sa tuyang Viber account, igwa maning ibig papadara tabi, and then, so sa tuya man direct link man sa indang chat messages tabi. Kaya lang mas magayon pag arog po kaini na nadadangog ta ang mga personahes diyan, mga amigo niya to mahihiguson na mga amigos diyan sa amigos sa sinamiga sa PAG-ASA Legazpi. Bueno, yaw na tabi. Standby mo na kumpadre ngal, isibog ta kamo na ni nagkapirang minutos. Tawan taning priority, si Angel Mustasa yaon dyan nakaposte sa PAG-ASA weather station. Angel, marhay na banggi, please go ahead na. Hello? Go ahead, Angel. Yes po, Sir Pio. Maray na pagkabanggi. Maray na pagkabanggi sa yung mga paraan sabay. Makakaibahan ta po niyan, Sir Pio, si Sir Jim Bordales. Basta sa 13 ng Tropical Cyclone Bulletin, manungod po digdi sa Typhoon Opong. Sir Jim, nasa ibong na linya po si Sir Pio sa DCG. Okay, pumarhay na banggi po sa imo, Sir Pio, Sir man sa mga paraan sabay ka na DCG. Sir Jim, likewise, good evening and primero tabi, madangog kami ka na bulletin. Go ahead, tabi. Okay po, para sa tuyang bulletin number 13, so si Bagyong Opong po, bahagyang nagkusog. As in, naabot na niya itong typhoon category. So sa ngunyan, paragos man ining naghihiro po kasi rin digdi sa Eastern Visayas, particularmente sa Eastern Samar. So kasubago nga ni pong alas 10 na banggi, nasa Postales na po ini kan Dolores dyan po sa Eastern Samar. Nasa iyang maximum sustained winds, minaabot na sa 120 km per hour. As in Sugastenes man o Bugso kang Duros, minaabot na sa 165 km per hour. Pagdagos ining naghihiro, papasiring digdi sa direksyon kan Sulnupan, Norte Sulnupan sa rekas na 25 km per hora. So sa ngunyan tabi Pio an Sorsogon, as in eastern portion kan Masbate, particularmente ining Kataingan, Palanas, Dimasalang, Uson, Mobo, as in an Masbate City, iba na ang Baleno, Aroroy, as in Mandaon, maging ining Milagros, pati itong Tikaw Islands, nasa signal number 4 na. So nasa signal number 3 Manggiraray, an Bilog na Albay, kaiba man an Masbate, kaiba itong Boreas Island. Ining western portion kang Camarines Sur, nakaiba naman sa signal number 3. So kaiba po dyan ining municipality kang Buhi, ang Iriga City, ang Bato, Nabwa, Balatan, Baaw, Bula, Minalabak, San Fernando, Pamplona, Pasakaw, as in Libmanan. So ang ibang part kang Bicol region, particular po ining Catanduanes, as in so ibang mga lugares kang Camarines Sur, as in ang bilog na Camarines Norte, nasa signal number 2 man po, EU. So sa masunod na 12 oras, kung mamantiner po niya sa iyang presenteng recast, as in dai mabago ining sa iyang forecast track, ay nasa Postales na po ini kang Aroroy, dyan po sa probinsya kang Masbate, Tabet, Pio. So Aroroy, Masbate. Okay. Inutunta mo na tabi Sir June, Sir Jim, ang signal number 4 is Sorsogon and Sorsogon. east of Masbate
Tama Tabi. po. Okay. And signal number 3 is Albay and yung rest of Masbate and west Yes of po. Camarines Sur. Okay. Tama po. And number 2 is Catanduanes and Camarines Sur and yung remaining kang Camarines Sur and Camarines Norte. Yeah, Roger on that. Opo, so Pio. sa mga probinsyas kan Bicol, dahil na po ning nasa signal number 1. Dai na po, gabos na sinda upgrade Yes, opo. signal number 2 and up to 4. Yes, okay. So, nagkusog ining si Opong ang kategory na ngunyan, typhoon. Tama po. Nasa 120 na kaya siya ang kayang maximum sustained wind. 120 na so maximum na sustenidong paros and minado na 165 kilometers per hour. Roger on that, Pio. Opo. Okay, now, so sa iyang coordinates tabi, Nasa po ini 11.9 degree north, 126.0 east. Opo, Sir Jim. Now, ang pag 10 p.m. nasa coast na siya kan Dolores, iyon na anso point of reference, Coast of Dolores, Eastern Samar. Yes po. Opo. Now, taking in consideration po, iyan na present location niya and ang direction niya po is west-northwest sa speed na 20 kilometers per hour. 25 kph na po. 25. Medyo Nagkaskas. Opo. So, taking in consideration, iyan na present location niya and direction na west-northwest at 25 kilometers per hour, arin po ang natutumbok talagang lalaogon kainikan, lawas kan bagyong mga lugares tabi digdi sa direction niyang iyan. Well, sa ngunyan, Pio, considering itong sa iyang radius na minaabot na 460 kilometers, isang ngunyan nasa outer rain bands na po ang meaning Sorsogon and Catanduanes. So sa ngunyan po sa presente. And then piglalauman kapag nag-traverse na siya digdi po sa Northern Samar, so most likely mga sa agang from 7 up mga 10 or 9 a.m. So aniyo na po siya sa siguro nasa southern part ng Sorsogon or digdi po sa Ticao Islands ng Masbate. Okay, so iyan ang mga natutumbok tabi Oho. Okay, ang radius niya is 460. So kadakulaan pera po tabi. Kung suma total na sa 8 mga 9 na 910. So suma total na diameter niya. 910 more or less Yes. So kabilugan and kabanga is 460 more or less Now, kung ang point of reference tatabi is Albay, sa presente pira ang distansya tatabi sa radius duman sa gilid kan Bagyo tabi. Sa gilid kung isukat sa Albay as point of reference. Oo. Okay. Tan susukaton tak so gilid mismo tayo sumaiinote kung laogon kita kan bago kita maglaog sa tahaw sa body sugilid mo na so radius. Okay, yan. Pira Actually, sabi Pio, so gilid nagtatama na digdi sa bandang Magneto area and then ining tabubulda na pagtik ang Daraga. So adjacent sa boundary ng Sorsogon. Okay, di harani na kita sa kunyan sa radyo sa gilid kan Bagyo, ang Albay. Iyo po, nasa more or less mga 200 kilometers. 200 kilometers sa Sa sentro sa ng Bagyo. Okay. Kung an sa tuyang babasarana is yung sukat Albay hanggang duman sa sentro, yung sentro 200 kilometers away kita from the center. More or less sabi Pio. Away from the center. Away from the center. Away from the center. So ang radius na is 460 and nasa law kita kan 200 kilometers away from center. Di gustong sabihon nasa
lawas na kita kan bagyong Opong tabi? Tama po, nasa, kumbaga, so outer rain band ng bagyo. Nasa outer rain bands na kita kan bagyo, more or less 200 kilometers na lang ang distansya ta. Hali duman sa sentro mismo, bakong sa gilid, ha? Iya po. Di nakalaog na kita sa outer rain bands kan bagyo Mananggad. Tama po. Okay. Sige. Now, considering ang araw ka na kondisyon and direction and speed, no arinta mamamatian pa ang mas pang paglala kan kamugtakan kan panahon digdi sa Albay. Okay. Kung i-consider itong mga, kumbaga, data, ibukit ang let's say 200 kila. Angel, medyo pakikuaning location ta nagwawara-wara ang signal. Mas mara itong magayon sa transmission, Angel, makipabirik-birik ning diit, tabi. Nawara na yung transmission. Sir Jim, madali lang, nawara yung transmission dyan. Yan. Tasagun yan sa presente, nasa laog na po kita kan lawas kan bagyo. Yan. Okay, sige tabi. Hello, Sir Tio. Sige, yan, naka-establish na. Sige. Sir Jim tabi. Okay po. Opo. Okay na po. Opo. So di nasa laog na kita kan lawas kan bagyo yung Albay. Ano po? Yes po. Opo. And taking in consideration yung speed na 25 kilometers per hour and direction na west-northwest, no arin tama mamatian pa ang pagdeteriorar kan kamugtakan kan panahon kung Albay ang paghururunan tabi. Okay po. So kung i-consider ta more or less 200 kilometers na distansya sa hali duman sa sentro kang bagyo, and given na igwa katang 25 kilometer per hour na speed niya, so i-consider ta ini kung danto ka pwede ta i-divide na lang to 200 sa 25, so siguro after 8 hours, so from 11 to mga 7 a.m. around 6 a.m. to 7 a.m. pinakahara ni po digdi sa Bicol region. Pero bako siya sa Albay, I mean. Pero digdi siya sa bandang kadagatan po ng ining Sorsogon and Burias Island. Yan, kan Sorsogon and Burias Islands, and iyo ang nearest point sa Albay. Yes po. Kan bagyo between 6 a.m. to 7 a.m. sa agang maagahon. Ano po, aga na nga niyan. And by that time, considering ang location na iyan na pinag-onabitan mo na sa may bandang kadagatan kan Sorsogon and Burias na harang ni digdi sa Albay, anong klaseng kamugtakan kan panon ng mamamatian tatabi ken Sir Jim? Well, kung ma-maintain but in 120 or sabihin ta ng magbaba siya, since basically pagka nagla-landfall ang bagyo, talagang nagbababa so maximum sustained wind. Pero kumbaga bako na ito maray significant dahil mabawi siya sa gustiness. Pagka naglandfall baga tabi tiyo, although nagbababa ang maximum sustained wind, nagtataas man ang gustiness. So kumbaga nababawi man siya na. Opo. So kung mababa man siya, from 120, pwedeng mag 115 na lang araw pa yan. So the same pa rin naman ang impact with regards duman sa paros, wind. sa paros. And sa uran, since harani kita duman sa, kumbaga sa sentro, so posibleng tumama manggiraray kita duman sa eyewall. So ang expected sa dyan, nasa moderate to at times heavy, and then may mga oras na nasa intense to torrential po ang patuyang mga pag-uran. So, otron tatabi, may naunambitan ka, pwedeng tumama kita sa eyewall? Posible po, lalong-lalo na ining facing digdi sa kadagatan in between Burias and ini po bagang boundary ng Sorsogon and Albay, particularly yung 3rd district. Yan. Sa mga costales dyan sa 3rd district. Iyan ang may possibility tumama sa may eyewall, ano?
Okay, now pag yan dyan sa sustenido ang paros dyan sa may eyewall tabi, Sir Jima, no? Diyan po usually ang pinaka maximum sustained winds nating tataramta. Yun. So, highest wind. Maximum sustained winds na malaog approximation within the range kang 120 to 165. Yes po. Yun. Pwedeng tumaas pa yan dahil nga mataas to gas tenesta. Nako, eyewall. Pag eyewall, daining puro pundo yan tabi. Mga pirang oras makaka-experience kan araw ka nakakusog nin paros. Buda ora na paminsan heavy, pasiring sa intense, and daiman ma-torrential ano? Sometimes po, pwedeng mag-torrential yan kasi kung matangod sa tuya sa mga convective clouds, sa mga thunderstorm clouds. Opo. So, siya po ang nagdadaraki intense to torrential rain. So, diyan sa mga taga 3rd District, posibleng eyewall ining 6 a.m. to 7 a.m. pataas sa agang-aga, duro-diretso yan. Ang winds is 120 to 165 sa range na yan. And yung uran, duro-diretso man tabi, and at times torrential. O mga pirang oras sinda ka ang tabi, makaka-experience taking in consideration ining speed niyang 20 kilometers per hour tabi. Kung baga, diit man siya ng distansya kaya yan eh. Ang from, kung ano na siya sa may in between coastal areas ng Sorsogon and itong Tikaw na siya maagi ano. So more or less mga ano lang yan eh, mga 1 to 2 hours po. Yan, na nasa eyewall na 3rd District kan Albay. Iya po. Nako, duro-diretso na daining pundo yan pag nasa eyewall. Ay, nako. Posible po. Iya. Posible. Isus maresep. So, andara ka ining uran, yun na ito na-describe mo na. Kumusta pala, takasubago, paghuron mi ni Ma'am Alexis, yung uran niya, gari na concentrate duman sa may west side kan Bagyo. Ngunyan, ano po, nagkaigwan ng pagbabago tabi yung complexion kang uran. Ano na, nasa palibot na kan Bagyo o na-disperse po ito? Sa iman giraray po na na-distribute sa bilog na circumference ng Bagyo. Nasa talaga ang concentration eh, digdi po sa ining southwestern part kang Bagyo, kumbaga tigbanga ta sa apat, digdi po sa kumbaga 3rd quadrant from the northeastern quadrant pababa. Okay, so iladawan ta sa mga parantabay ang Bagyo, bilog iyan, paminsan elongated, paminsan bilog, pag-apaton, digdi sa may walang porsyon sa may baba na walang porsyon kan Bagyo. Tama po. Iyaon dyan so uran na tudutudong matindi. Diyan na konsentrar. Ikumpara duman sa ibang parte kan Bagyo. Now, curious lang ako, Sir Jim, naunambitan mo yung Catanduanes and Sorsogon nasa outer rain bands. Why is it na yung Catanduanes? Medyo horarayo baga sa to, pero natatana sa outer rain bands sa Sindatabi kumpara sa Albay ngunyan. Well, bako kaya siya kumbaga perfect circle. Medyo tabingi. So, ang ini kayang southwesterly wind flow or suhabagat nakulang factor kung nyata napatabingi ining circumference ng Bagyo. Kumbaga, ini ang nagtatao kay fuel digdi sa Bagyo. And then, pero pa itong tinaramta ko sa Bagyo na so concentration kang uran mas dakol digdi sa southwestern quadrant kang Bagyo. Iyan, tabi. Now, na-emphasize ko yung Catanduanes, taharanihon man sa nakita digdi, anong tiglalao maninda sa mga masunod na oras, taking in consideration ining location, direction, and speed, dyan sa Catanduanes, tabi, anong condition man kang panahon? Will it deteriorate further, tabi? Well, kung i-compare ka digdi sa ibang part ng Bicol region, lalong-lalo na digdi mismo sa Agihan or Aranis na eyewall, so mas hababa ang paros na ma-experiensyahan in the duman kung
signal number 4 kita digdi sa Sorsogon and Albay, most likely mga ano lang duman, mga 2 hanggang signal number 3 lang sa Inda. And then Suoran, pwedeng mas hababa man ang ma-receive ng oran duman dahil base nga digdi sa satellite. So halos clear sky duman sa isla Katanduan. Ayun. Tama niyan tabi. So medyo marayrahay kumpara digdi sa Satuya sa Albay, lalo na sa mga ikumpara sa 3rd district. Ano po? Ayun po. Nako, sus Mariosep, I-wall, iyan ang pinagkukunyanan tayo. Tapag I-wall, sustinido iyan tabi, Sir Jim, ha? Okay. Po, tama po. Now, igwak sa bagay yung sa high tide, buda sa low tide, sa Namria yan tabi ano. Ang rain niya is at times intense to heavy to intense. Ano po? Yes po. May mga oras na intense to torrential pero ma-prevail nasa ano lang yan, moderate to occasionally heavy. So itong ka-experience sa I-wall kan mga taga 3rd district, same man tabi mga 6 AM, 7 AM hanggang mga paitaas pa. Iyo po ang kumbaga time frame na critical digdi sa tuyang lugar. Po. Okay. Then Masbatingon yan tabi. Kumusta diyan sa Masbatingon yan tabi, Sir Jim? Masbate kaya ano siya halos adjacent na inidigdi sa Northern Samar and Sorsogon. So kumbaga ining tulunay ni ang pinaka-critical areas habang approaching siya digdi sa landmass kang Eastern Visayas. Ini ang babakbakan tabi ano man yung Masbate. Yes po. Same with Sorsogon. Ining Northern Samar. Nako. Sige tabi, Sir Jim, kung igwa pa kitang nalingaw na ipasabot, go ahead tabi, madangog kami. Well, sa tuyang mga para antabay sa sangunyan, kumbaga kadaklan guys sa tuya more concern on so location talaga kang sentro kang bag. Dahil taman tigdataram na bako ito marahay. Actually marahay nga ni dahil igwakit ang kumbaga detalyadong informasyon. But then again, pagka bagyo kaya ang tig-ororonan ta, bako lang siya arog kang palangga na kadakula. So we're talking here mga hundreds of kilometers ang radius, sabi ta nga ni kasubag of 460. So kung daiman maunambitan sa lugar mo at daiman nga maagi sa kuya, so dai kita makakampante. Dahil nga ni maski dai mag-agi sa imo sa sentro, pero malaog ka manggiraray duman sa lawas ng bagyo, duman nga ni sa tigtataramtang in a rain band. So more or less parehas man lang ang epekto na mamamatayan mo as compared kung duman ka sa area na aagihan talaga kang mata. So, padalos po na mag-antabay sa mga abiso na pinpapaluwas ng naputol tabi Angel pakikuan ta ma-extra naman matawan taning ko na makapag pasalamat man si Sir Jim na Bordales and pasalamatan taman si Sir Jim. Sir Jim naputol, Sir Jim tabi, Sir Jim. Hello po. Opo, naputol po kayo sa call. Sir Jim, thank you so very very much tabi and salamat na ipasabot mo man ito. So pigaw para emphasize taman digdi kada best na nagkaka-restoryan kita pag may bagyo na dahil magpara konsentrar sa inma tama so bagyo sa inso sentro. No, bago ka umabot sa sentro, maagi kang una sa lawas. Sakob ka kayo na permi. Opo. Sir Jim, salamat din barhay and mabuhay ka mo dyan and thanks for accommodating dyan kay Angel, and taod-taod mabultadan naman andyan tabi, tanganing bulabugo naman kamo. Hindi po, wala problema, ano man kami. Tundo man sa aga. Opo, sige. Sir Jim, mabuhay ka mo dyan. Regards sa tropa tabi. Iyo po. Thank you so much. Welcome po and mabalos. Mabalos. Angel. So, yan po, Sir Pio, si Sir Jim. Tigabangog ko, paano sa nagkakasarabutan ini, Sir Pio, pag-araw ka na i-interpretar? Nag-ano? Nagiling ko kaya sa mga mapadig natin click ni Sir Jim. Talaga pong
Kaya magpagkampante. Aha, yan ang sinasabi ko sa'yo. Ining kalmada tang ini. Lalong-lalo na po diyan sa mga taga tercer distrito, first heard nindo, ngunyan sa pahayag kan Pag-asa, ay wall ang ma-experiensyahan ninda dyan. Apo. Okay, sige. So, yan Sir Tio, ang mga prestong informasyon kahaligi sa Pag-asa with Kuya Boy, Angel Spaza, DCGB. Thank you so much, Angel. Lalo dyan sa Pag-asa, kasabay si Jim Bordales and sa Manibela si Henry Mata. Taod-taod babalikan tayan. Mientras tanto, okay ba yung linya ni Kumpadring Al kung ready? Ika na sa tuyang akomodaron. Good afternoon, good evening tabi sa mga parantabay diyan sa tuyang broadcast sa internet. Dahil ko tabi na babasa ang comment threads pa diyan sa DCGB News Online. Dahil ko pa po nagkakabarasa ini man na text manindo na ipigpadara digdi sa tuya man na oras sa kunyan sa ining messenger maray na banggi tabi sa Indogabos si Kinatawan Milabal nakaantabay pa tabi. Kinatawan Milabal ang presidente kan mga kapitanes del barangay digdi sa Albay. Si Sir Philip Balila Jr. nakaantabay sa Santo Domingo Albay, partikular sa Del Rosario kan Santo Domingo Albay. Sir Philip Balila maray na banggitabe. O si Don Emilio Nario diyan po sa 97.1 OKFM maray na banggitabe sa Indo diyan sa tropa 97.1 OKFM. Engineer Mer Ligaspi is on the line. Engineer Mer, Diyos maray na banggitabe. 97.1 OKFM, maray na banggitabe sa Indo diyan sa tropa 97.1 OKFM. Engineer Mer Ligaspi is on the line. Engineer Mer, Diyos maray na banggitabe. Sir, Ay, Engineer Mer, pakipaluway-luway po kang monitor dyan sa radyo or sa TV, nag-feedback po and igwaning delay na nagkapirang segundos, nagkukunyang pati, nagsisiwik. Engineer Mer, nag-feedback po. Medyo grabe ang siwik ka. Grabe ang siwik kang kunyan, kang ining messenger niya to. Ay, mobile ka pa. Okay na po. Yan, 5x5 na tabi. Poging-pogi na. Engineer Mer, go ahead tabi. Okay po. Sir, ipot ko lang, ito ba kitang bigapot na traditional? Ito yan. Kumusta ang barometro kang Albay? Yan. Dahil kaya digdi so barometro me, tabi. Dahil na so barometro me. Pero, if we will stick duman sa indang kunyan, sa indang bulletin, most probably talagang diyan sa naunambitan na mga lugar ang tama tabi, particular yung 3rd district makaka-experience diyan sa I-wall over. Opo, tama po eh. So, minsan kasi baga pigiling taman kaya baga maski agihan ka ang paras baga pigiling ta kung maba or hataas. Siyempre, so barometric pressure, nakukonsider maninda yan tabi. Maski magagi dyan sa imo so mata, or kung kuya, kaya baga, kung talagang ang paros, sa maba ang paros, talagang mag-pulpik na. Yan. Kung may bagyo man, pero kung ang paros niya halangkaw, taas, hindi mo kita magulpi gayon. Iyo, saruan na mga karakteristik bakan bagyo na paminsan ang paros nasa taas, bako masyado ang altitude niya halangkaw, paminsan hababa. Yan. Oho. Yan naman ang gusto. Yan naman ang gusto yan man ang gusto ko lang aputon. Ipapot ayan. Oho. Tataod-taod na kuan bulletin na mga alas 3. Tan masunod ka alas 3. Di ito na ang kunyang kan dito ng margin of error ka iyan. Opo. Diyan na kita makuha kayan. I-konta ang karakteristik kung ang paros niya isa lang kawang altitude o hababa.
Yan. Tanga negatif. Duman ta may so talaga masasaparan tang paros. Kung alang ko man ay yun, maramang kita masasaparan ganyan. Pero kung nga babata talaga maadik talaga kita. Kung nagbabata. Opo. Okay, nice input tabi, Engineer Mer, nice input. Ingat tabi sa pagmamaneho tabi. Napapapaw sa sabatog kung ano so bagyo. Sige pa. Thank you so much. Ingat tabi. Sige. Si Engineer Mer Ligaspi, yan. Okay, sige. Ano na yung Pading-Al? Yung linya? Sige, Pading-Al. Apod ka na lang tabi, kumpadring Al, kung okay na yung linya mo dyan. Kumusta dyan sa indong sitwasyon tabi sa palibot? Kaso bago, kunyang kita, hihiling kita kan Facebook. May post si Pading-Al yao na dyan si Pading-Al Arbario sa sayang location, aramonta daw kung sainan sayang location nan despatsos kan sayang mga bareta dyan. Pading-Al location, and good evening, please go ahead. Yes, good evening. Kali pa lang ni Mayor Isiam Ismail digdi sa Sidara Remao. Sige, ang libot ni Mayor, talagang may guson, reparo niya talaga. Kumpadringal, madali sa baka, Angel, Pading-Al, dahil mo ipag-ubang telepono, Angel, baka rani ka pa sa kunyan sa Pag-asa, pakibalik dumang ki Sir Jim na Bordales, yung diameter kan matakan bagyo. Yung diameter kan matakan bagyo, kung piratabi, Angel, baka nakamonitor ka mo. Nalingawan talang itong su diameter kan matakan bagyo, sige, balikan ta na si Kumpadringal. Kumpadringal, go ahead tabi. Yes, tabi, kaali pa lang ni Mayor Isiam Ismail, aloy na nag-standby digdi sa Sidara Remao. Pig-monitor ang sitwasyon, and hali na siya sa mga ibang evacuation centers, and maikot pa sa iba pang area para makumusta ang sitwasyon. And at the same time, pig-monitor kan alkalde ang epekto kay itong deklara niyang liquor ban para mientras digdi sa Legazpi, and curfew hours na dapat talaga maproteksyonan ang mga harong sa momentum ini dahil sarog kaning sitwasyon, binarayaan ibang harong para sigurado ang buhay kan ining anang-adang na maraot ang okay ining bagyong si Opong. So yan tabi ang sitwasyon digdi so far an Legazpi City ready sa man ang mga rimalaso na pwedeng maing kwento sa man lugod and an alkalde and ibang local officials, karibanan niya man si City Councilor Butch Lucila and si City Councilor Vice Liga President Attorney Amorex Ranyeses, karibanan niya, and iba pa pong mga pagiriba sa pag-monitor kan na sitwasyon. So, aligara digdi sa Sidara Remo, Alamario, monitoring. Thank you. Thank you so much, kumpadring Al. Taud-taud, tibad maapod ang taman kung available pa, kung maakomodar man kita si Alcalde Isiam Ismail kan Legazpi. Yan tama balik duman si Angel sa kay Sir Jim na Bordales. Yung diameter lang naunambitan na ni Sir Jim yung eye wall. So gusto sabihin na develop na yung bagyo, mas lalo nga rin nagkusog. Igwa na ning luho sa tahaw. Igwa na ning donut luho, yung donut po. Ayan, kaso bago may nahiling akong kunyan, post ni Dr. Cedric Daep. Kunyan so mga palaka daan nagsakat duman sa kusina nindan. Paistoryahan ta daw si Sir Cedric ta ini-experyensyado ini sa mga arog kaining bagay dati siyang APSEMO chief tabi ini mga indigenous bagang kunyan, mga pinaghihilingan kan manlain-lain na pasistema sa pagdeterminar kan kamugtakan kan panahon. Sir Cedric, maray na banggit tabi.
Nagkasabi, ay marami pang gito lang. Madali nang mag-aga, nagkapirang minutos ang sanahon agad. Medyo nag-fade ang signal. Duman sa sarong linya mo, Tabi, sir. Mabalo ako sa sarong linya mo. Okay na gayon. Okay na, okay. May nahiling akong post mo, Tabi, Sir Cedric, kunyan. So, ano ito? So, palaka? Uning ko napi, uning ko na so, piganalis ko habang nag-istoryari ka mo kang pag-asa. Ay, iyo, sige. Dispes na kayan. Anong kunyan? Ay, pag sinabing yaong ka sa I-wall, ano na experiencean kan mga lugar na yaon dyan sa may I-wall kan Bagyo? Iyan na I-wall na yan, sabi ko yun. Iyan ang pinakamakusog na paros na mamamatian sa Bagyo. Kaya kung sinabi kang pag-asang pinakamakusog na paros, kung halimbawa, sinabi niyang nasa 165 kilometers per hour ang gustiness, tapos 120 ang system wind. Ang 120 iyan, mamamatian iyan, diyan mismo sa I-wall. Okay. Diyan sa parte kan Bagyo nga ng I-wall, diyan ang sustinidong kusog kan paros. Tapos kan nakuha ko sa coordinate, kaya napot ko baga sa coordinate, minaluwas na ang distansya kan Legazpi sa ang pinaka-distansya niya hali mismo sa mata, nasa 270 kilometers na sana. Tama man. Yung nga isasabi ni Sir Jim, mga more or less 200 kilometers away from the eye kita sa mga oras na iyan. 270, pag-compute ko din sa mapa. Pagkatapos ko nagdadalagan siya 25 kilometers per hour, gusto nang sabihin, ang matang iyan, mamamatian ta iyan sa loob kigis oras sa mga alas 8. Kung mag-plus or minus 2 ka, o minus 1 na lang na oras, mga 7 to 9 o'clock sa aga-aga, mamamatian ta ang makusog na paros. Pero ang paros-paros, pwedeng magpun iyan piyo, una alas 4 ngunyan na aga. Yan. At tama na naman so kunyang kang pag-asa, Sir Cedric. So sa indang projection, between 6, 7, 8, 9, 10. Yun. Paros-paros managad. Kaya nga abang nag-istoryahan ko, pag-analyze ko, nagagamit ako na naman kang predictive analytics. Iyang palan basado duman sa data na ipigpaluwas kan pag-asa, yung tama ito yung 3rd district talaga sa I-wall, pinakaran ni sa I-wall. Ano po? Pero kinumpit ko ngunyan, so pinakaran ng I-wall, kung sususugon ta sa direksyon niya, ngunyan, ang Legazpi City, maluwas na ang distansya niya nasa I-wall, kung hiringon ka, na ma-fulfill mo yan, mga between 7 and 9, ang pinaka-nearest distance mo dyan sa I-wall na yan, ang Legazpi, mga 30 kilometers na. Gusto mong sabihin, kung 30 kilometers na, kung kaya pipapas ko sa imo sumata, dahil man tinaram niya, kung nasa 60 kilometers ngayon ang diameter kayo, gusto mong sabihin, dahil sa 30 kilometers na distansya, nasa I-wall kita. Yun. Kung depende duman sa diameter na makukuha ta kumpira managad. Kaya dahil naman baganada ng kumpiraso diameter kan mata, kalo man tama dideterminaran kumpira ang distansya ta sa mata, tanganin ko ang sa radius, maramata kung nasa I-wall kita, o pira ang distansya ta sa I-wall. Kaya ang pinakamakusog na paros. Ayun, Tabi. Sandali. Endimar? 460 from the center. Sir Cedric, basado sa data na nakuha ni Endimar sa newsroom hali sa pag-asa, 460 kilometers ang diameter kan mata from the center. So radius garo yan. Baka so diameter kan mata. Kang diameter kan langilang. Sumata ang piga kwanta Endimar, Tabi, sumata. So eye of the storm, yun. So radius yan, Tabi, piyo. So radius ito, tama. So radius ito. Now, so pipabalik ko naman si Angel sa pag-asa, maaraman ta so diameter kan mata. Yan, Kung ilingan ni piyo na nasa 460 kilometers na radius na ni Dakulaon, laog na didiyo ang Camarines Sur, lampas ng Naga ang Langilang. So Langilang, Katanduanes nga ni, sa Kubunyan, yung Katanduanes.
Oh. Ginamitan ko kay Kumpas. Talagang lampaso ng West Albay ang langilang. Kaya arani mo nakikita sa mata. Nasa, na lang kita. Nasa 270 kilometers na sa nakita. Yan, tama. Araw ka ng approximation in Damanangan, Sir Cedric. So, ining kampante ining panahon, dahil kita magkunyan, magtiwala. Pero ang bagyo kaya sa observation ko sa opinion ko sa ini, dito nandala niyang uran, kadaklan paros, pero mas marayan, pabor yan sa tuya, tamas dito ang gabat. Iyo nga ni, tasuuran na konsentra duman sa third quadrant. Duman na konsentra sa uran sa third quadrant kan bagyo. So paros, iyo na iyan ang sa tuyang piga-abangan, ano? Ang third quadrant Europeo, nasa north parte yan, northeast or northeast. Iyo so pakataram niya, third quadrant, digdi sa may walang porsyon na yan kan bagyo. No, taday man yan masabotan kan mga listeners. Iyo, oho. Kung magata, pinasimplita na lang, bilog, pinag-arapata, digdi sa may baba, north, sa may baba, sa may walang porsyon. Iyo. Yan, oho, yan. So, iyo yan, duman na konsentrada, sumakusog na uran itong at times torrential na uran. Yan, tabi. So, di entonces kung ano ang ma-experience ang third district, almost halos pareho digdi sa Satuya second district. Iyo, ang movement niya northwest, northwest. West northwest. West northwest. Kung west northwest, iyo kuyan kung anong mamamatian ta didi, man mamamatian nila. Pero sa enda, sa marito mas makusog. Yes, nito. Yan, tama iso nata. Sabi ko, nito ngaya, nito. Oh, nako, sa marito mas makusog, mas aagihan ang aran sa marito kaysa Legazpi, pasiran sa 3rd district, pasiran yan sa may Tikaw. Yan. And then, pag-abot duman sa may third, sa may sa may West Coast, mga barangay duman sumasabit. Ang manito haran ni masabit duman ang mata. Yan. Ang manito bagaharan ni sa Legazpi. kaya ay nako. So we brace for more tabi, Dr. Cedric. Ano po? Kaya duman sa Tercel Distrito, pwede may storm surge duman sa mga coastal areas. May mga magayon na resort. Pagkatapos, kung aran yan, pwede makusog ang uran naman, magkakaigong baha sa 3rd district. Kaya lang, makasandalagan niya. Yeah. Kaya short duration na yan, kaya ma-accumulate na maray. Kaya baga nahapot ko Sir G, mga pirang oras makaka-experience kan araw ka na kuro ko. So short duration, 25 kph ang speed niya. Pero pag ining mga alas 3, bad magpalosin na ning alas 3 na, diyan na, dit ang margin of error na kaiyan. Ang pagpuon kayan piyo sa matiantan, pagpuon kamparos hanggang sa mata, hanggang maghali naman. Kung mag-donar yan kay mga tulong oras, siyempre pabalik, mga mga oras yan, mga 6 to 8 hours yan ang mamamatiantan ng paros, depende sa kung magkaskasya o magluya. Now, kung day man sa tumagi so sentro, day man kita kung maka-experience ka itong so aribada, so bawi, day. Pero kung day magbago ang movement niya na west-northwest, maski gustong tayan o day, talagang day makita tamaan kang pinakasentro kayan, pero malaw kita sa may eyewall. Malaw kita sa may eyewall. Pero ang karahayan ta medyo aga na yan eh. Pero ang mata, makaskas ko ta kung sa mata sa nata, paglaog kang pinakamakusog na paros, makalmada, tapos pagkakalmada, mabalik sa timog, mabalik ka naman sa makusog na paros, makaskas. Pero ang eyeball, nag-iikot yan ng paros. Duro diretso pati. Sustinido. Duro diretso, na day makalmada, duro diretso, tapos nag-iikot yan ang paros na alawig kaysa pag-agi, kaysa mata mismo. Nako, so yan ang characteristics pala pag ang lugar mo harani sa eyewall o nasa eyewall mismo. Oo, yan ang mangyayari dyan. Pareho ka ito kang sisang, eyewall ang albay. Eyewall so albay. Okay. Oo. And at least, bako pero NPO, di mo man pwedeng i-compare sa sisang, kaparang kusog ka ni. Kuyan man sila. Nasa
120. Kung may gastiness, pabugso-bugsot na 165. Harayo sa Kung sisa. ang niya 165, makusugon nito. Pero nag 120 ini, makusog man na yan. Kaya alam, kung makaskas siya, mas diit ang damage. Pero kung maloy ang dalaga niya, Nako. highly destructive yun eh. Karo kita na sa washing machine 3 oras, 4 na oras. Okay. Now, Because sabon kasi. pero what's the possibility na magluya daw inita? Matama na baga sa kadagaan eh. Sana magluya ini. Dahil tayo na po sa temperatura. Yung nga ni taod-taod na kwan. Aputon Kasi bagong aga, pigiling ko ang temperatura sa 25. Kaya dahil nagkusog ang paro sa tuya. Pero kung warm yan, mga 28, 32, so pwede mag-support typhoon. Ay nasa typhoon category na ngunyan. Nako. Di iyo masana Sir Cedric, taod-taod ta po ta kagiraray tama oras yung pirata kita. Mag-oristorya naman kita sa iba naman na aspeto. Mantang sa mga parantabay tayaon dyan nagdadangog kan sitwasyon, nagamamasid kan sitwasyon tabi, Dr. Cedric. Baka lang mapaka-oras pirata, maglaylo ay kusog kang paros. Yung hani tabi, sana po. Sige, salamat Sir Cedric. I will call you later tabi. Sige tabi, okay. Thank you so much. Si Dr. Cedric Daep na sa tuwing nakaulay, makuan lamang niya, makuro-kuro. He's a former APSEMO chief and seasoned na authority pag-abot po sa mga arog ka na bagay. Nakukuhaan tamanin pahayag. Ideya. Although, ang final say man giraraykan is yung sa mga sa autoridad niya to tabi yan si Angel ito ayun bako kung nakaantabay si Sir Cedric bako pa masyadong defined so measurement wara din po paki-pig provide na measurement ayun o dai pa na defining maray so measurement kang kunyan kan mata yan kan mata tayo to supiga interest ni Sir Cedric yung mata tabi kaso radius buda yung diameter na kwanta na ito na determinaran ta na yan. Thank you so much tabi Angel copy Sir Cedric day pa na defining masyado yung measurement tabi so mata mismo kan bagyo tabi Sige, mabolta po sa tuyang special coverage sa pakaliis po kan mga minasunod. Horacio Imperata, Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asiniba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan.
Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Minutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Ang DCGB asin ang 97.1 OKFM, aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, ang KBP, Philippine Standard Time, malay sa Pag-asa, alas 12:06 nin pagkamatanga. Sa pangarang giraray po kan sa tuyang management, sa panginot po ni Madam Brenda Bayona Locsin, sa pangarang kang PBN Broadcasting Network Incorporated, Madam Brenda Bayona Locsin, si Sir Nonoy Locsin, EVP and Station Manager Glenn J. Barcelon, Vice President for Programming Henry M., News Director Mar Dela, siyempre ang tropa man dyan sa 97.1 OKFM, sa panginot po ni Station Manager Sugar Asukar, yaon dyan si DJ o kaya si Josa Casey, Kapa Morga, Dalogdog Jason, and siyempre the ever the best man, Don Emilio Mario. Sa pangaran man kan news team, si Pading Alar Mario, Pading Jomar, siyempre ang samuyang chief reporter, Pading Jimmy Nasalita, kasabay si Joshua Bino, Angel Mustasa, Karen Nicole Ala, sa Manibela Henry Mata. Siyempre sa Panginot iyan, pati naman po sa newsroom, yaon dyan si Madam Sha Leron, buhay na buhay, pati naman po si Nicole Angloriani. Nakamonitor man, nagmonitor si Jen Matthew Balyaran, asin si Jimos Barrios. Ang gabos na yan sa supervision kan samuya pong matatag News Director Mar Dela. Sa admin yaon dyan si Madam Muriel, asin si Madam Shirley De Lumen. Technical Control, nanginganot dyan ang samuyang Chief Tech Ramir Tanay, kapalter ko ngunyan June Napolis. Siyempre, sa pangaran man ni Pading Nalbaldo, Tatanems Flora, IT, Broadcast Mitabi Internet Worldwide Netwide, Jerome Nico Martinez. Ako mapon sa indong kairibanan, sagod kitang alaw na nin maagahon. Ako po, si Pio Fernandez. Paramdam tabi ka mo. Bada butong kita ning pirot. June su medisina. Palisi daw tabi ako kan su medisina dyan na mainit-init. Tanganing da kita pirotong tabi su medisina. Tanganing day mawaraan boses. Uyan magasuba. Yun, subaso dyan na dati. Kataning kan yan. So kataning kang kap. Yan. Yaon yan so sa kuyang agua medicina. Mainit-init. Luway-luwaya ang pagdarakaan yun. Pasiring digdi sa announcer's booth. Takon maula, sayang. Ang sa kuya tabing numero sa telepono 0942670195 sa Smart. 0942670195 sa Smart. As in sa Globe 096607301115. O yan na so agua medicina. Iyan.
tumaronta. Ang pagkwanda kini may teknik so team sa nabaga so padiit sana. Tanganing so bertud nga medyo haloy-haloy. Siram. Yan ang mga sekreto pag mga araw kaining laban. May diit na mainit-init na lakad bulan. Una nindo kung ano Kayo Pero ang parong mahamuton yun sinasabi ko sa iyo. Ano daw kung magbisita digdi si kunyan si Mayor Isham? Buda si Mayor Gemma Ongoko. Haud-taud data babasahon tan sa indong mga mensahes and duman kay Sir Cedric apudan taman yung mga eksperyensya niya bagano. It's nice na pag-araw kining oras or istorya lamang kita tabi. In order for us to keep awake, Mama Mila Bal, kumusta dyan si King? Ingat-ingat po kita. Nagahalat kita kan oras na medyo medyo critical, Pwede man kamo sa messenger ko tabi, hanapon lang nindo Pio Fernandez, Sige. Nasa rin niya si Joshua Bino. Joshua, maray na aga. Anong nangyayari dyan? Yes, Sir Pio, maray na aga na. Asin maray na aga sa mga paraan tabay. Magpuon tabi, Sir Pio, kasubagong hapon. Sundo sa presenteng oras na ini. Hanggang sa Tagiti. Basta na, tabi, Sir Pio. Na-experience ngunyan digdi sa kuyang pinagbabantayan na area. Na munisipyo kan na Daraga Albay. Kalmado pang maray tabi Sir Pio na palibot niya to. Dahil kita kumbaga dahil masyadong huyop nin paros. Dahil makusog pang paguran. Na sa makan panahon tabi Sir Pio. Patagiti nagkapirang minuto tapos mahuraw. Patagiti naman turo taod-taod. Kaya digdi sa palibot na Daraga Albay tabi Sir Pio, tranquilo pa ang sitwasyon digdi, pero sarado na ang mga establishmento solamente bukas na sana. So City 11 na convenience store tabi Sir Pio. And inagyan man niya to so mga evacuation centers man na giraray dahil nagkuparar luwas-luwas tabi Sir Pio, sarado naman ang mga gate. Nakahipit na kunyan nagabos na mga evacuees pantang siyempre sa kunyan nagaandam kita na pagrani di sa Bicol region kay ning si kunyan typhoon category na si Opong, pero sa kunyan tabi Sir Pio pod iladawan na sitwasyon digdi sa kuyang area kalmado pa ang sitwasyon tabi Sir Pio, pero dapat yaon man giraray ang pagpapasiguro. Ang kunyan, ang kuryente sustenido pa taday pa maningga yung paros, Ojo to na tabi Sir Pio dahil pa kinareparo na pagpalsok sa supply ka na kuryente. Yan man yan ang bagay na pinagpapasalamat kan mga evacuees na yaon sa Daraga National High School. Sa sistema Sir Pio kan tubig duman, may pump na di kuryente. Yan. Kaya sufficiente na supply ni tubig duman para sa mga evacuees kan tulong mga barangay Ilawod, Maroroy, Buda, Barangay Batog na tiga mga utso na na mga personahe kan eskwelahan tabi Sir Pio, so assistant school principal na kaulan niya to kasabago sa nangayad ay mag-brown out. Siyempre kung mag-brown out saka kami mapuputulan supply Sir Pio ni na tubig. Bata ka dakol ninda dyan dakol Sir Pio nasa sobra more or less nasa 40 to 50 na classrooms na okupado dyan sa Daraga National High School tabi Sir Pio tatulong barangay iyan. Matindi. Pero may commitment naman
so local government unit po da so Bureau of Fire Protection na basta oras na nagkaigwa na ni na brownout and kumbaga magkulang ang stock na tubig duman sa eskwelahan, may madalagan tulos tabi Serpio na lorry na yun ma-distribuer ni na additional na supply ni na tubig. Pero sa unyan, areglado ang sitwasyon tabi Serpio sa mga evacuation centers. So iba nga ni, nagyanta punta sa bago, halos turog na. Kaya medyo kalmado pa talaga ang sitwasyon sa kunya digdi sa Daraga Albay. Ay, natural yan. Ada ipapabayaan ni Alkalde kunya, ni Alkalde Vic, dayan papabayaan. Igwa ng perming action dyan. Dawa maputulan supply ni kurente na ma-supply madumanin puwersa sa water pump. O, dayan papabayaan. Sige. Ang sabi na Alkalde Casubago sa pakipag-urod niya ito tabi Serpio, tinahuro niya man giraray so prime water na dapat rikmat man sa panahon mo niyan. Siyempre mga ipoki tubig. Pero apera sa inda, yaon man so commitment ka na Bureau of Fire Protection na naka-ready tabi Serpio anytime na mga ipuan na dagdag supply ng tubig sa mga evacuation center. Roger, yan. So, yan sabi Serpio, na sitwasyon niya to digdi sa Daraga Albay, Josh Cubino. Thank you so much, Joshua. Taod-taod, taaramon ta dyan sa Legazpi kung curfew, tabi, talasis ito nagpuon yung monitoring ng mobile dyan, yan, hala, paitasan na, nakamonitor pa kita, sabi ni kinatawan Milabal, Mama Mila, maray na aga tabi isay mo, and yao na daan dyan si Kagawad King, nag-report na sa Barangay Hall. O si Mi Jocareza, maray na aga tabi, Mi Jocareza. Si Don Emilionario, mananamon papapiadi. Mananamon ining agwa medicina. Oy, si Chief Tech Ramirnan sa tuyang kapartner ngunyan. Chief Tech Ramir, yung sa tuyang agwa medisina dyan, day paglingawan hatanganing permi kitang alertado. Yan. Permi dapat na mainit yan ha. Pag medyo malipot na isaksak mo girara. Yan. Ay, sufisyente pa. Kunday may mobile baga na pwedeng mag-asikaso magduman sa Laguerta. Ara mo ang Laguerta ko na Chief Tech Ramir? Solar, garden. Pwede magkuana naman ningko niyan, dahon. Pakala kagaon na naman sulakad bulan. Tapos inumunta ning puertehon. Araw kay niyo, hop. Siram sana. Mainiton sa alunan. Talagang masustinir kita kay ni naning day kita piroton. Sabi ni Tata Boomer, Don Emilionario kan 97.1. Talap-talap. Maray na aga tabi dyan sa mga parantabay kang 97.1 OKFM. Itong reistorya niya mo kasubago ni Dr. Cedric Daep, it's only an opinion, It's only opinion, bako yan na official tabi. And based duman sa kunyan sa mga experience siya ni Dr. Cedric Daep and sa satuyang pagko-cover man kan mga bagyo, kalamidad na minaagi digdi sa satuya. And dakol hararom an experience kani ni Sir Cedric. Iyan kanakaaging semana Sir Cedric arog ka ini. Si Chief Jimmy nasalita, yung samuyang chief reporter, si Pading Jim, may ipinag-report na may namamasidan sila duman na basang na sanang nabubuwal na mga kahoy and nagkaduwagay dito sa 3rd District. And igwa man akong narumduman, may nakakahuron akong medyo mga maedad na, pag iyan daang mga sangaki kahoy, nasasapi nin basta-basta na nahuhulog, may bagyo daang maabot tabi, Sir Cedric. Nakul kita mga dapat pag-alala ng mga indigenous knowledge. Iyan ang pagsusunod ng mga indigenous observation, karong indigenous sign. Nalay kita ang instrumento, pero may experience sa science. Harang mga animal behavior. By the way, Pio, itong
gamit kong computation, ito inadalan ko yan sa meteorology, predictive analytics. Pero ang sa toyang analysis, kang data kang pag-asa, karang pagpaluwas kang pag-asa, data man sila, kaya po na-interpret kayan as basis for conclusion for decision making. Bako ito official. Yes. Dahil di kita, bako na ako option mo yan. Ito. Pero magiging ganda yan sa tuya for decision making. Pero may error. Kapag sinabi mong forecast, ako ang margin of error. Ganyan, balikan ka na ining indigenous knowledge. Sa Bagyo kaya, Pio, halimbawa, sa post ko kasabago, ako may nag-evacuate na talapang, bigli sa kusina may. Saro yan sa indigenous knowledge na talagang totoo, na may namamatayan siyang peligro. Pareho kang Bagyong Riming, panahon ni Governor Gonzales, duman sa apsi mo sa pinakaalangkaw na step duman sa agihanan ta sa may PHO. Igwa duman na nagtatambay na dakulao na kino. Pero kung nga nito kay Gonzales niya, kung dahil ang pagkiroon, kapag nagbabaian ko siyang sabihon, ang baha patapos na. Nagbaba ito mga 6 o'clock PM na talagang tapos na sa Bagyong, nagkupa na sa baha. Kino, yao duman sa pinakalangkaw na porosyon kan hagdanan. Sa pinakalangkaw, pantay na kang salugbuda kung pagkasakat. Yun, ito yao duman, katambay sa sa gilid. Nagparatambay sana siya. Hanggang matapos sa baha, dahil naghahali. Kaya sabi ko, dahil pagkiroon, dahil ang sign na pag naghahali na yan, gusto mong sabihin, patapos ang baha. Yan. Si King na Reynaldo, so sa tuya man nakapartner baga, kasubago, si Hade. Si Hade, si King na Reynaldo, hisibot niya Papa Pio. Unis yung mga tanga nagsarakat na sa harong mingaya. Sabi ko sabihin kaya may mabahaiya na kifilkenta. Pero sensitive ang hayop. Parang baga sa earthquake na rin. Sabi ko, pag ang behavior iba, kikot sa mga hayop, ang ayam, as manok, iilig ko kaya ng open well. Pag malakapalong ka kisungaw, gusto sabihin, may 7 seconds, magkakaigong linaw. Igwa talaga ning scientific basis iyan. Ayan, in-explain yan sa Moya. Naman ka nag-adal akong seismologist sa Shanghai. Pero yan sa Moya, kaya ito kang mga injit. Talaga mag-instrumento talaga mag-monitor kang linaw. So, igwa ko nabasa kan Sir Cedric, would it be possible na because of their proximity kan lawas ninda sa ground, na mamati ninda, anday ta na mamati? Iyo, tapos may ibang sensitivity sa isang skin, pamarong, pandangog, panghiling. O subdaitan pagbasang-basangon pala ng mga arog ka iyan. Ang ko yan, igwa yan na may sinurat ako kaya na presentation na talagang parakpakan kayo presentiyan ka ito ni Congressman Joey sa New World Hotel. Talagang pagparakpakan siya ka ito ta. Nakulaon na bagay yan na hindi gasmetit sa bulod. Kung dahil kang instrumento, pwede mo yan magamit. Tarong baga kang thunderstorm. Ang business mo dyan sa paghiling, dapat temperature, tapos nakuha kang thermometer, tapos barometric pressure, dapat may barometer ka, tapos thermometer. Kung dahil ka yan, paano mo maraman ang water vapor sa atmosphere? Paano? Sa paagit sa paagit ang tao, na pag mapulot ang kulit mo dahil di daraplos ka, pero mapulot ang kulit mo, mainiton, pero dahil naglulos ang inita, takop kang dampog, mapuluto ng kulit mo. Kasi sabihin, halangkaw ang barometric pressure ka yan, halangkaw ang water vapor sa atmosphere. Kaya gusto magluwas kang adaples mo, pero dahil sa malakaluwas, dapat sa nakulon ang moisture content kang atmosphere. Dahil nakakaluwas water vapor, sulipot dyan sa lawas mo, napupugulan kang init dyan sa palibot mo. Gustong magluwas ka yan, dapat ma-mix na yan na moisture kan lawas mo ta atmosphere. Dahil sa makakaluwas, yan mawawalan sa kulit mo ta, dahil space ka nga rin magdumanta, tahalang ka ang water vapor sa atmosphere. Meaning to say, ano ang barometric pressure mo dyan? Dahil yan mababa sa 80%, humidity yan pala. Dahil mababa sa 80% relative humidity. Okay. Ano ang relasyon kan sa bagyo? Bako, sabi ko sa thunderstorm yan. Sa bagyo naman, halimbawa sa barometro, halimbawa, mahiling ka baga kung mabaha ngaya, ang paghiling mo kay rain gauge. Halimbawa, rain gauge.
nga ni maraman mo, kung 7.2 millimeters na, baha na yan sa mga sementado sa Metro Manila, dahil na mag-agang outflow. Pero kung sa Legazpi ngaya, kung nag-106 millimeters as antecedent rainfall, na ngaya saturated na ang daga, kaya puhan, mag-measure ka sa rain gauge mo kay mga 15 to 20 millimeters of rainfall. Pag-araw ka yan, dyan sa sentro ka Legazpi, dapat may road closure ka na dyan. Kung ma-dismiss ka kinarap na ka ng oras, naglalakaw na sila sa baha. Ang araw ka yan. Manyan, kung dahil ka kang instrumentong iyan, pwede mong maaraman yan sa paagi kang visibility kang uran. Halimbawa, ang visibility ngaya, 100 to 150 kilometers. Masang sabihin, ang baha, pwede mag-build up yan sa loob ng mga 12 to 15 hours. Pero kung mahilig mo ngayon visibility sa uran, na sa loob sa nakit 30 metros, na mo na nahihiling, na mo namin will be, ako gusto sa doon, mga 4 to 6 hours yan sa Albay Park, na yan. Yun. Iyo takon the lesser ang sa imong visibility, the shorter, mas makusog ang Halang uran. ka ang intensity kang rainfall. Halangkaw, makusog na maray ang uran. Yun. Kung mahiwas, harayo ang iabot kan paghiling mo, ang uran medyo maluya. Araw baga, ang 7th weather element, ikaw kitang temperature, barometer, precipitation, visibility, ang pampito ka yan, state of the sky. Pag sinabi mong state of the sky, pag halimbawa, may bulletin ang pagpalos ang pag-asa maabot ang bagyo, tapos nahiling mo ang sunset, iba ang color, nagpipink, nagba-violet, dark blue, na supposedly orange or yellow. So dark ang color niya. Gusto mong sabihin, halang ko ang water vapor, pag nililimukin ang mayon, may pandong, ang gusto mong sabihin, pagkalang tawon ang water vapor, tayan ang front kang edge kang rain band kang bagyo. Ang gusto mong sabihin kayan, within 24 hours, pwede mong mamatayan ang bagyo. Yan, magayon and Sir Cedric, nahiling tabaga paminsan, ayan, sunset or sunrise yung igong mga kolor, tabi? Sunset tapos sunrise pareho. Pero kung gusto mo naman maaraman, hain ang matakan bagyo kung igwaman, hiling mo yan sa cloud street, pero yan na may garobo na formation ang cloud na manipison. Pagkatapos, kuhaan mo katuan mag-ibong kang garobong formation, kuhaan mo ang tahaw, pagkuritan mo yan kiguro araw, kung saan nakapuntok so araw, na pagkakaputan mo bako sa puro, yaon dyan, sunodon mo yan, yaon dyan sa parteng yan, kung saan nakadireksyon, yaon doon ang mata. Now, dumang kita sa kolor, paminsan baga nakakahiling ta, kagayon nga kang sunset, mapulahon, pulaha bakong orange. Anong gusto sabihin kan Sir Cedric? Alang ka ang water vapor ng atmosphere. Which means, igong bagyo. Alang ka ang moisture content. Which means may bagyong na kukunya. May weather disturbance yan. Pag mapulahon. Alang ko ang, kuya, gusto sabihin, bako normal ang atmosphere mo, may weather disturbance. Yan. Either sunset or sunrise pag-araw ka ng kolor. Ikaw ako example pa, animal behavior kayo. Nag-drive kami ka ni Romel pa Manila kami. Pagkabot mo naman sa may sipupot, biglang may makaskaso na manok kapit kinutan nga na kami din naglalayo. Sabi ko, ilingontan niya ako, magpundo ka daw, ilingontan bata niya ako kung maisan iyan. Dahil mga nagbubuko, dahil magkaroon kinatakutan. Manyan, dahil po nga ng 3 minutes, nakulo na naglalawag sa text ko na may linog dali diesel gas din makusog. Inapulan ko si Secretary Solidum, pa siya kato, Director pa kang Tibox. Tapos sabi, i-check ta ngaya. Tapos, mga 30 seconds, nag-register na sa enda. Iko ngayang linog dyan sa Bicol, ang epicenter ngaya, sa area 4.9 magnitude. Mayroon kaya. Iyon na ito so para kurbukan manok pag dalagan ng tudo-tudo. Iyon na ito. Na-confirm ko naman. Tapos sa Marinduque, pag may bagyo, kung ang larong nila, delikado. Pag ang ikos nindang takot magkarigo sa uran o sa tubig, luminawas yan sa arong mo, tapos luminaman kung saan. Sumunod ka dyan, kung saan yan madaman safe iyan, kaambinayaan niyang lugar, pwedeng magaba. Pag ang ikos? Iyan ang naukudan ko man iyan. Sa Buwak Marinduque ka nag-lecture ako duman. Pag ang ikos, uminali sa arong mo na iyan na may nagbabagyo na bagat, o doon ikos baga takot sa tubig, sa uran, Pag puminirik na lumuwas,
dumalagan, sunodon mo yan, duman ano sa safe na lugar mapasiring. Duman din. Kaso kung nanlinaw ka na kaya, hindi ka makilao. Yun na nga niyan ang problema. Gusto sabihin, he is seeking for higher ground. Seeking for a safer location. Safer location. Tama ba duman sa hinalian niya? Iyo. Tapos ang sama pang problema pag may bagyo. Lahat may casualty kitang nakakagat yung alas. Dahil ang alas, pag may ang lugar niya, namamatay niyang may bahagya na maabot, nag-evacuate yan. Ang pagkahanap kayo, so alang ka na lugar. Kung panahiling niya sa arong mo na lang ka, malaw din sa arong. Jesus, mauyo man ang gada mo. So those are the things na kunyan na igwa talaga ning basis na mga nangyari. Bakong coincidental Bako, arong ka sa Davao sa mga duman sa Mount Apo. Mount Apo ito yun. Ang istorya sa Kuya Lugan na nag-lecture man ako duman, kami ngaya, pigiling mga maski ngaya din oran digdi sa baba. Pag may oran ngaya sa upstream ngaya kang bulod, mabaha ngaya digdi. Pag ang nahiling mga tanga, nagsasarakat ngaya sa bag, nakapalada ngaya na, nakulong ngaya nagsasarakat, gustong sabihin ngaya, i-observe mga yan, 2 to 3 hours yan, may mamamatay na kaming bahat digdi ngaya sa sa may sugar, sa may plantation, may banana plantation. Iyon na ito supig obserbaran maniking na Reynaldo, so mga tanga pasarakat. Totoo yan, pa-experience yan, pag-istoryan sa kuya kan mga taga Davao. Experience sa Apo, sa Mount Apo. Mount Apo, oho. Now, ang kunyan, ining landslide na sa bulod ka, ano ang primero nindang maobserbaran kung ma-landslide na tabi, gulpi ng uran, maski ba kung bagyo, ano ang ma-experience ninda, ini mga nasa bulod na prone sa landslide? Ano madadangog, mafe-feel ninda? With or without rain, igwa kitang rain-generated na landslide, igwa kitang earthquake-generated landslide, or igwa kitang delay na landslide dahil naghiro na ko ta ito, nagpundos uran, kaso lang ko pang moisture, ang landslide manggiraray. May istorya kita kaya hindi sa Legazpi, kay Malnod. May nag-landslide yan. Tapos yung mga duman sa araw, nagdarulagan, kamay na hindi napasiring siya ng alas. Nagdulag sinda, kapag una nila, nagbubukod sinda kang alas. Pag-taod-taod, pag-arayo na nila, nag-landslide duman, ay nabuto sa may arong nila. Oh, yun. Okay, now, pag ayan landslide, gari damay nadadangog sindang minaputok na tayan? Nag-detach ang daga sa wall, kang bulod. Ang pag-detach ka yan, minaputok. Karo thunderstorm. Ang magkantiyo sa linog, pag ang epicenter buminok ka, may nagbuka mo yan, tapos ang pagkatapos yung linog, garo may buka na iyan matahalaba, may crack na pwede ka namin lumaog sa ararong. Ang mamamatay ka ng paglinog, mapitok yan. Parikan so dumang kita sa buhol, so mga crack duman na haraluwigon. So pag linog bagang kulo sa buhol, sa Maringbuhok, yaw kita dumang baka ito? Jesus Mariusep na linog ito duman. Gusto sabihin, pag buka ka ito, namatin na nagtutok. Pero ka nangyari sa sa Gihol nga tapos sa Himalalod sa Negros Occidental, Negros Oriental. Araw man ka sa istorya ninda. Minaputok yun, minasipak, Okay, now, ang kunyan, igwa ko narumduman, na, may naistorya sa ko kay si Tony Arispeta, ba kimal na Diyos, iyan nakikilat. Narideterminaran da yan kung sa pagbilang mo, kung pirang kilometro ka, karayo duman sa kikilat. Iyo, ang kikilat baga, ang pag-observe ka kung naming safe ka, dapat more than 3 kilometers away ka halin mismo sa kikilat. Safe ka kaan. Ang o-observeran mo dyan, Pio, so liwanag ang kikilat, tapos mahalangog mong dalugdog. Ang kikilat, mas makaskas ang liwanag, magdalagan kaysa sound. Okay. Where the sound travels by about 1 kilometer per second. Kaya nga nang ma-determine mo yan na may safe ka, ang pag nahiling mo sa kikilat, magbilang ka ng 1001, 1002, 1003, garo sa referee, 1004. Pag 1004 na dangog mo sa dalugdog, roughly estimated at 4 kilometers away. Yun. Araw ka ini. Nagkikilat. Nag-spark. Bumilang ka na tulos. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Kung saan pumundo so bilang mo, iyo man sa pagtanog, iyon so kilometro mo more or less, hali duman sa kikilat.
iyo arog kayan pero ang pagbilang mo piyo dai ka na magtarang kay Jesus Mario Set. Dahil na mo, mapalto na ako na ito, madagdag ito sa bilang. Madagdag ito sa bilang. So, nagkikilat, nahili mo nag-spark, gari so flash kang camera. Bumilang ka na tulos, 1,001, 1,000. Pag 1,002, harali ka. 1,002, 1,003. So, gano'n mga sa referee. 3 seconds. Ang timing kang referee sa basketball. Iyo yan, 3 seconds. 3 seconds, okay. Kung saan ka nagpundok ang bilang, iyo so pagtanog kang dalugdog, iyon ang kilometrahe mo, yan ang duma sa estimated kwan mo. distance mo from the lightning. Yun. Kaya pagkikilat, day ka pa ka 1,001, you're less than 1 kilometer away from the lightning. O, pag kikilat na kasabay ang dalugdog, gusto sabihin, you are just within the perimeter of the lightning. Nako, likay-likay, Pagkasabay. Makamati ka kahit sa mainit na paros. Ay, sus, go. Iyan na, kikilat, halimbawa yung ka sa kabasan. Paano ka na itamaan ng kikilat? Ikaw ang pinakahalangkaw. Kabasan ikaw ang pinakahalangkaw. Daing bahay kubo, daing kahoy. Paano ka makalikaw? Ang pinakahalangkaw na structure, yan ang titamaan kan kikilat. Kaya batas ka ba sa may tubig? Yung paano yan? Conductor ba ng electricity ang tubig? Iyo. O paano? Ba't ang kikilat iyo? Ang voltahe kaya sa 1 metrong laba, 1,000 volts yan. Sus, Mariosep, Yan, kita nga nila, panganay 220, magkikita, mahal ka kag-kurente, dahil panganay 220, ganun ka pa. Iyo na nga. Yan, pang 1,000 volts. Kaya sabi ko, pag nagle-lecture ako kayan, kaya kapag naman ka kang kikilat, so naumayan ka man, gadan. Pag mata mo, gadang ka na. Ay, day, malugo na. Paano ka Ano kung talagang piyan mga listeners kita? Mata, naghahalit yung bagyo. Paano? Yaong ka sa kabasan, ikang pinakahalangkaw. O, paano kikikilat? Paano ka makalikay na tamaan kang kikilat? Mahilig mo man sa nata, bago magkakaigwa kay cumulonimbus clouds, mamamatian mong mapulot may nito, tapos mapuloton ang kulit mo na, tapos mahiling mo. So, magayon na sa paghihiling mo kang paghali mo ka naglakaw ka, biglang nag-brown, pagkatapos ang kulit mo. Gusto sabihin, nag-develop na cumulonimbus cloud siya. Delikado na ito magkikilat. Ngayon, kung pigalat mo magkikilat siya, dabo magkikilat, kaya nag-uuran, dabo magkikilat, magiging severe thunderstorm yan. Yan ang yayari po. So, magkakaigwa kay ipo-ipo. Ipo-ipo. Yan na-develop. Pero kung dahil pong nag-develop na ipo-ipo, ang masunod ka na situation, pag naghahaloy ng dahil nagkikilat, dahil nag-ulan, dahil nag-ipo-ipo, yan ang sitwasyon na kung natin din sa Pilipinas, nakamati kita na may istorya na nag-ulan kay yellow. Niebe. Nag-uran ki niebe. Hali yan dyan sa severe thunderstorm. Na daing nakakabuelo. Dahil nag-ulan, dahil nagkikilat, dahil nag-ipo-ipo. Sa ipo-ipo, mahiling mo yan. Pero may funnel type formation kang mahiling. Kaya sabihin, nag-develop na ipo-ipo. Severe thunderstorm yan na clouds. Cumulonimbus clouds yan. Yan, nako. Anong kunyan, pag ang bagyo, paano mo ba determinaran kung hain so matakan bagyo, nakakuang ka, pag-observar ka lang? Yung yan, balot boys law yan. Yan ang big history yan ni Katunirot. Tony, kanto bago kami ma-analyze na Tony kang bagyo. Nagpapasuway pa kami kayo bago kami makalisod kung si Selma pumapa-interview na para-reyo ang gitara may. Ang itulo kami kayan tabi, Pio. Ako, si Tony, kakun may nalilibong siya, nalilibong mga ako, iharap sa tama. Pag nalilibong pa kami, maduman kami kato sa Navy, dyan sa Rawis. Dumanon mi si Commodore Barona, meteorologist man ito. Ay, istoryahan na kami doon kami magkakape, hanggang makuha ng tama. Nagagamit kaming mapa, kung ano pa. May mga situation talagang tama ka na, pero maduda ka sa pagtataran mo. Kaya dapat ang pagdesisyon pag may weather system, maski sa volcano, ang mga volcanologists, bago yung mga Pulaski bulletin, nagdi-discuss kaya ng mga nagkapilang mga volcanologists. Brainstorming. Sa mga meteorologists. Oo. Okay. Kaya dapat nagdi-discuss yan. Tapos nakuha na nila sa consensus. Dumanda sila ma-decide. Araw ka nang iluwas ka sa advisory, sa bulletin. Paano ma-determinan hain yung matakan bagyo?
Sa Matakan Bagyo, hihiling mo ang wind direction. Dahil nasa North Pole kita Bagapio, kung nasa North Pole kita, ang ikot kan Bagyo counterclockwise, tapos ang automatic movement ka yan, pasiring sa northwest. Pero kung nasa South Pole ka, develop ang Bagyo, ang ikot ka yan clockwise, tapos ang dalagan ka yan, hali sa northwest, pasiring sa southeast, baliktad. Kaya ang i-test mo, kung yaw ka sa Papua New Guinea o yaw ka sa Australia, New Zealand, pag nag-flash ka kang bawal, ang ikot kang tubig, clockwise. Pero pag yaw ka din sa North Pole, ang ikot kang tubig, counterclockwise. I-testing nila yan sa mga nagdadarangog, pag-flash na kang bawal. Maski nga ni ibaga Dahil yan sa... influence yan kang gravity tapos kang earth rotation. Okay, so paano tadong makan sa Matakan Bagyo? Nga, sa Matakan Bagyo, hanapon mo so direction kang paros kung sa inhali, hampangon mo ito. Pag hinampang mo ito, halimbawa, nakahampang ang paros hali sa east, hali sa Katanduanes nga ang paros. Hinampang mo, may bagyo. Ang ilingon mo sa pinakahalangkaw na Panganuron. Sa kuminsan, nagsasaramatan ng Panganuron sa ibaba. Tapos pag hinampang mo ito, extend your right arm, kung saan nakaturo ang tuo mong kamot, yaon dyan ang mata. Tapos, nagdadalagan na ang pasiran sa imo. Kaya kung halimbawa, ang bagyo dahil northwest ang dalagan perme, hali sa dyan sa eastern side kang Mindanao. Normally, ang paros maghali sa northeast. So, tahaw kang north tapos kang east, kasirangan tapos sa north. Ang pangon mo ito, tapos pag tanas mo ang kamot mo nakahampang sa southeast na normally, yawn ang location ko, ang bagyo pasiring sa northwest, kung pasiring sa ibang bagyo. Yan, ay naku. Ngunyan, kung dahil mo araw, may ang northeast, pagkaaga, ilingon mo ang anino mo. Kung saan ang anino mo, kung saan sabi ang anino mo, nakahampang iyan sa west. Tapos kung hapon, ang anino mo, nakahampang sa east. Pag kinuha mo yan na east na anino mong aga ay hapon, tapos ang west na anino mo pag-aga, kung ano ang tao kaya, hampangon mo, kung ang tuo mo nasa east, tapos ang wala mo nasa west, nakahampang ka sa north. True north. Masabutan nila sa map reading. True north, kumbaga tama ba? Tapos yaon dyan. Tapos tao kang north, tapos kang east. Iyan ang northeast na paghalit dyan ng paros. Pagkatapos signal number 1 na, signal number 2, signal number 3. Dahil pag naghalit dyan ang direction ng paros, dahil nagkakambyo. Gusto mong sabihin, ang pagyo, pasiring sa imo. Pasiring pa sana sa kinamumukha sa imo, mismo ang direction, matama sa lugar man mata. Yun. Pero kung bigla ngayang nasa north na, ang bagyo, pero harayo pa, dahil mo pa namamatay. Gusto sabihin, ang bagyo nasa east, madalagan iyon, pasiring sa Northern Luzon, kaysa tumatama. Aram mo, Sir Cedric, dakulao na bagay iyan. Ngunya na mga panahon, madali na maka-isyan sa ito yung mga parantabay. Tao yan na nahiling na sa Facebook, sa internet. May video na pati, kunain sa bagyo. Iyo, nakulong ka tayo na model na mahihiling mo. Pero dahil mo aram, anong eksaktong oras? Iyo. Mahihiling mo yayaw na dyan. Pero ano ang distansya kayan sa imo? Tapos ano ang eksaktong oras? Tanganing, pag nahiling mo kung pasahin sa imo, kukumpiton mo ang distance kayan, tanganing, maraman mo kung ano ang klaseng epekto na mamamatian mo. Dahil gustong sabihin, maagin sa may tangod mo, dahil mo na i-analyze, tanganing maraman mo ang impact, tanganing makadesisyon ka kung anong preparation ang dapat gidoon. Kaya nga ni iyan ang kulang dyan sa model kan mga applications. Maray nga niya, Sir Cedric, iguan akong nababasa sa Facebook, makalula na ngayon ka mo, dakulo na ka mong forecaster sa Facebook? Ano man lang yan, copy-paste man lang yan. Kaya di kita dapat mag-interpret. Kung nag-interpret kita na nasa nagdangog sa tuya, di kitang accountability. Yun. Kaya pag nag-interpret ako, pag nag-give ako ka analysis, kan data na nag-give ako kita may araw ka na ngayon, paros araw ngayon ka ng mata, ang basis ko kaya, pag nag-analyze ako ka data, ang basis ko kaya, so, ipapalawas kang pag-asa sa severe weather bulletin. Kadakul lang. Kaya pwede magkuha ka data na bako hali sa pag-asa, ang authority kang pagigibo kong analysis, hali sa data kang pag-asa, authority ang kang pag-asa, sa industry data. Yun na nga yan. Nakakari paro na ngunyan sa iba, kadakol nyo na ngayong forecaster dyan sa Facebook.
makalula na ngaya. Aloy ko yan inadalan tiyo. Pero kan inadalan mi sa meteorology. Nag-aral pa, may mga trainings pa ako kaya mapagalian hanapon. Hindi discuss tango niya na ni. Adalan ko yan, meteorology 104. Ay, nako. Yung pangalan ito, nailig mo ito sa libro ko kato sa mong meteorology 1977. Diyon nang nag-uroring ang papel. Ang yaw sa kuya, so radyo mo na may retrato pa ni Sharon Cuneta. Yan. Ayo. Kaya kung dahil kang basic sa science, difficult mag-analyze ka data. Iyon na nga. Masasala ka. Uy, sarong na Kaya sayang. kung nga mas kita to ako kaya mag-analyze, may formula ko kayan. Atom ko pa ang mga formula. Kaya ang pagbabasehan ko kaya sa predictive analytics talaga scientific formula. Ngunyan, maski pa magamit ka pang scientific formula dahil ang bagyo nag-iero. Tapos anytime within 6 hours, nagbabago ang data. Kaya pag ibo mo kay analysis, ang result naman kaya after 6 hours, iba na naman ang oras ng result ng analysis mo. Dahil ang forecast PO, talagang mga 30 to 40% ang error kaya. Ang margin of Pero error. ang prediction ba ya, mga 30 to 40% ang error. Pero ang forecast, mga mababa yan sa mga 15 to 20% ang error. Pero ang pinakamagayon, naday ka naman sa detection level, anong na cases ang warning system? Ang pantulo, ito na sa detection, halimbawa rain gauge. Sinabi kang rain gauge mo na, ang amount is 185 millimeters. Tapos ang sabi, saturation point na yan, kung ang threshold ng landslide mo, ang 191 millimeters antecedent rainfall. Gusto sabihin, nahiling mo yan sa rain gauge mo, dahil ka na masasala, ang upload na kayan, detection, kaya ang basa mo sa rain gauge, sa 191, maghali ka na dyan, tama landslide na. Yan. So yan ang pag-upload kang detection level. Kaya, maski sa warning system, dapat masabutan ta ang 6 steps in warning system. Now, dahil man na tuturo. Ini Sir Cedric na kunyan, ining isu sa rain gauge baga, may nagaparharapot sa ko, natangeta milimetro ang basis kang kunyan, kang rain gauge. Nata man agad ta milimetro, Sir Cedric, bako ngayang galon, bako ngayang drum. Ibaga. Millimetro sa Pilipinas, pero sa iyo is inches yan. Kaya lang, ikakalibrate mo, itong gagamitin mong rain gauge, kung inches ang gamit mo or millimetro, ikakalibrate mo itong analysis mo naman sa pag-triangulate mo kung study, tanganin makadecide ka kang criteria mo, kung ang warning mo sa flat arrow ka ng millimetro, i-convert mo yan sa inches. Kung yaon sa US, tama kung man millimetro ang gamit sa US. Pero iba sa linog. Sa linog, sa US, Richter scale. Kaya ibang ang reading ng Richter scale, ang unit measure kayo. Kapag abot sa Pilipinas, ang pagmasok na kang intensity o kang magnitude, kang linog ta, bako Richter scale, Rossy-Forel scale, I know. Phibox earthquake intensity scale. Pero sa Europe, Rossy-Forel scale. Kaya pag nagsabi ng Phibox, ang linog niya sa tuya, magnitude 6, 6.2. Pero sinabi kang USGS, dahil ngaya 6.8 ngayon dyan, masabi kita, kala ngaya sa Phibox, ang sabi niya naman sa CNN, arukan niya, natangin sa Phibox arukan niya. Iba sa standard. standard. Tama pareho. Para ibang unit measure, dahil ibang ginamit na scale. Yes. Buda kung galon ang pag-uurulayan sa pagsukol kang uran, bulyo kang uran, baha na, dahil mo pa pagkapuno kang galon, baha na sa lugar mo. Iba pa ako na indigenous monitor. Detection kung ano talaga ang mo sa linog. Halimbawa sa nangyaring linog sa Bohol, Halangkaw. Ang observation ninda, itong klaseng magnitude na ito, itong pano na balde sa harong ninda, ang natada na sa ng tubig, kabanga. Pero kung intensity 5 o intensity 6 ngayon sa toya, bakong magnitude ang gagamitin ko intensity na magkaiba yan. Kung intensity 6 ngayon, paano ang tubig mo sa baso, mababawasan na yung kiliit. Pag intensity 6? Pag intensity 6, mababawasan yan. Na ang indigenous observation na yan, pag intensity 6 na start yan kang destructive scale kang linog, makusog yan pagkatapos, dahil ka, pag nagtundog ka, dahil ka makakatundog, pero ka matutulog.
matumba. Pero kung makusugod ang linog na nakakatindog ka, kaya mo maglakaw-lakaw, gustong sabi mo, non-destructive yan, taday ka natumba, hababa yan sa intensity shift. Maarog kaya. Arog ka na no palan. Nagpulor, kaya mag-ako ko minsan, nagtatalam ako sa Facebook sa arog ka ng observation ko sa linog. Nagre-record nila yan. Kaya pag ang Facebook nagsabi na ang linog niya sa Albay, intensity 2 ngaya in instrumental intensity 2. Pero ngaya ang reported intensity ngaya intensity 3. Kung sabihin, itong saro bako ali sa instrumento kundi ali sa report based na nag-observe kan sa iyang observation sa indigenous method. Yun. Ito ang klase at pagpapalos sa box. Reported intensity and instrumental intensity. Yun, nako. Iyon na sa natabi, Sir Cedric, bubuhian ta ka na ta. Aram ko nagpapahingalo ka na, gulpi na kaming naoko na naman sa imo. O, tanggang kalao naman sa ako, ma-wrap up na tabi ko, Sir Cedric. Thank you so much sa oras sa sakripisyo. Buda sa informasyon. Thank you so much, mga tugang si Dr. Cedric Daep. Nakaulay niya ito ngunyan pong banggi, kaya pagkaaga na. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. O, maalaw na na bagatabi. Mabasa man daw kita kan mga text niya to istorya sana kamo ni Manay Cedric para dai kami mapirot. Sabi ni Kinatawan Milabal. Maray na aga tabi Sir Pio, monitoring man po digdi sa Bagong Bayan Daraga, wara og garing supply nin tubig. Ang prime water puon pa kasuba guna aga. Nako, tubig. Manity and Engineer Merly Gasby. Jam na Jerome, iluwas mo na ang mainit-init na kabayo asin Betamax na linandag matapos na si Papa Ping. Sabi ni Manuel, ayos, yaon si Taba. May kajaming na naman, diit sana. Ay, si Madam Rowena Barbara Molina. Maray na aga tabi. Good morning po, Madam Rowena Barbara Molina. Nag-miss call si Sir Engineer Merly Gaspi. Data ka ugaring ma-accommodate kunyan sa cellphone ko sa call sa telepono. Yan. Jonah Bernal Barcelo. Good morning, tabi. Si Papa mo Narhino, yaon duman sa Poland, Si Michael Coprada, musta na po dyan sa ang panahon sa Bicol. Medyo nag-antabay po kan nag-adang-adang na bagyo, Digdi sa Karamuran, mauran mahuraw ang panahon dyan sa mga taga-Karamuran. Sa Kuyang Lupang Tinubuan sa Catanduanes, good morning. Shout out po Sir Idol, listening from Balinad, Daraga. Mga taga Balinad, Daraga, maray na aga tabi sa Indo. Salamat, tarayaon po kamo nagantabay, nagsabay. Si Jonah Bernal Barcelo, naka-tune in man sinda. Good morning tabi. Eto pa, naghiling po ako digdi sa live nyo tabi, May comment na may nag-irinuman kina Video 5 daw po sa EMS Barrio. Sana mapansin sa comment na mas detalyado po adto. O may nag-irinuman Mayor Isam sa EMS Barrio databi, may nag-irinuman pa buda Video 5, Mauran-uran o paros-paros sa Ginubatan. Listening from Ginubatan, nagpapirot po lamang. Huna ko tabi kapiso ininom mo. Puka ting lakad bulan palan. Ha. Digdi sa Ginubatan. Mga 12 PM kahapon. Nagpuunang magpamati ang tagiti ka na oran. Sa mga oras na ini, nagauran-uran kina nagaparos na po na minsan may dit na doon ang paros, sabi ni 680. Sige tabi, thank you so much dyan 680 sa mga taga Ginubatan. Nakamonitor sa DZGB sa Bitano ang pamilya Ostonal. Stay safe po kita gabos. Keep praying, sabi ni Mark Ostonal. Kung anong EMS Barrio databi ito, so nagkunyan, so may nagbibidyo 5 may nag-irinuman video 5 sa anong EMS Barrio tabi,
May nag-comment na baka nabasa niya sa Facebook, ha? Nahiling gud sa Facebook. Sa Bariis, maparos-paros na. Bati naman da kay J. Doploso sa Bariis na nagdadangog. J. Doploso, good morning tabi, ha? Naghiling asin nagdadangog man po sa imo Sir Pio sa YouTube. Salamat po sa DCGB sa mga effort, lalo kapag may arog kaining bagyo. More power po sa inyo. So nag-text tabi, yan po pa EMS Barrio, 123 kaya yan tabi, ano? Maray na Banggi, Idol Sir Pio, watching and listening, si Benji Dapogi. Sir Pio, keep safe po na lang sa lahat. Pagdating ni Opong, shout out lang po from us here sa Tagas, Daraga Albay, ang Buena Flores family. Staying with you 24/7, Boss Pio, yung ating barkada itong biyahero, ano? O ito, so kasubago pa ining text ini, waiting da sa latest forecast kan Pag-asa. Sige tabi, ano, bago kita magtapos, tangani ko kitang ideya, taan maluwas ka na forecast na magtabi is mga bandang alas 3 nin magahon. Ito na po yung rundown kan pagkipag-olay niya to kay Sir Jim Bordales, ano? Ang distansya tangon yan, kuwaunta ng reference point is Legazpi, Albay. Ang distansya tangon yan is more or less 200 kilometers away from the center of the storm. Nasa laog na po kita kan radius, nasa outer rain bands na kita kan bagyo. Nasa laog na kita. Tan kadakulaan kan bagyo is 910 kilometers more or less yung kabilugan, ang kabangakaan 460. Ang distansya ta sa matakan bagyo sa center of the storm is 200 kilometers away. Di laog na po kita, nasa lawas na po kita kan bagyo. Pasimplihon ta na lang po tabi, ha, without the so much technicalities. Pasimplihon ta na lang bandang alas 6, alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, iyan po ang critical period, and ang sabi nga ni kan Pag-asa ay wall posibleng ma-experiensyahan kan mga taga 3rd District kan Albay, lalo na yung facing dyan sa may Burias, Masbate area, Sorsogon area, ay wall tabi. Pero kita man digdi sa Legazpi 2nd District, makakamati man kan mga makukusog na paros tabi, buda, uran. Ang uran tabi kay ni concentrated sa may ibabang portion kan bagyo sa wala, ano yan, sa 3rd quadrant. So uyo po yan tabi, ha, pinasimplitan na lang, brace for more tabi, tayo na yan between 6, 7, 8, 9, 10 a.m. sa aga, an kuso po kan bagyo na mamamatay ang tamanigdi sa probinsya ning Albay. Ang pwersa kaini 120 sundo 160 kilometros por hora, ang hiro weste norte-weste sa rikas na 25 kilometros por hora. Medyo makurukas-kas tabi ini. So we pray po, we pray ining katrangkiluhan ni kang panahon, dahil kita makakampante, permiso na tabing mga G, maghanda asin magpreparar. Mrs. Folay, Madam Folay, maray na aga tabi isay mo, and sa pangarang kambilog na pwersa kan PBN Broadcasting Network Incorporated, ang DCGB-AM asin na 97.1 OKFM. Asin so mga nagpartisipar man sa programa nagantabay, mabalik ako alas 3 nin maagahon sa alas 5 na yung maagahon. Salamat po, and masunod tulo si News Direct Mar ang masunod, ano? Tama ba? Si News Direct Mar, ako man po, si Pio Fernandez. Good morning! Horacio Imperata laban sa mong mga puso sa pagpasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay, na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo,
asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Isa na ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga tugang 1:02 ng pagka-morning. Welcome po sa Sakuyang second set. Hanggang 3:00 po kita ng pagkaaga. Ako ba ang sinulingkod, Mardila dahil iba sa ditsa na perotian. Kumusta na po kita maratapa? Simulcast po kita sa OK FM Legazpi. Gusto ko okay ka? Basta Radyo GB. Good morning po sa mga kababayan po niya to, sa mga pag-iriba na nasa luwas pa. And siyempre sa mga nyaon po sa arong-arong, kasi nyaon sa mga evacuation centers, good morning. Halakong talang po 2:00 ang masunod po na na bulletin kan pag-asa ta every 3 hours po sila na paluwas, no? Halatalaton ta po tabi mga tugang ang masunod nindang bulletin, tropical cyclone bulletin number 14, yeah. And good morning sa mga kababayan po niya tong maratapa, asin nakaantabay, asin pigsasabayan po ang DCGB. Good morning kay NRSMG. Yan. Kay KB43047. Sir MG. Ano yan? Diyan po sa Santo Domingo. Okay? And duman po sa mga kababayan niya to, mga tugang. Good morning man duman sa mga Maratana. Nagkaratong Maratana. Good morning po tabi, okay? So, iyan, kuminusog mga tugang so bagyo na si Opong naging typhoon category na, ano? At nagrani duman mga tugang sa Eastern Visayas. Kaya ayo po yan so mga uron-uron kasubago, mga tugang na dyan ini mabalda sa may partikan Sorsogon area and Masbate, no? Kaya sa kadakulaan po kan sa iyang radius, mga tugang talagang yan, makakamati ang mga nasa paragilid kay ni maging nga albay, mga tugang ning route ning panahon, lalo na dyan sa may parte mga tugang kan tercer distrito at ang sabi malaog sa wall mga tugang kang yan kang bagyong Opong, okay?
So, dahil Kasubago, nasa 11.9 degree north, 126.0 degree east po tabi ini. And makaskas ang dalagan niya, nasa 25 kilometers per hour, mga tugang, ang sa iya po na kaskas, moving west-northwestward. Okay, so, siyempre, dahil na itaas po sa kategorya niya, nasa 120 kilometers per hour na po ang kusog Camparo-Sara sa sentro, and then ang gustiness niya, mga tugang, itong biglaang kusog, 165 kilometers per hour. Okay, so yun po yan. Initaas po sa signal number 4 ang Sorsogon, asin isting portion kan Masbate, kasabay dyan so Kataingan, Palanas, Limasalang, Uson, Mobo City, of Masbate, Baleno, Aroroy, Mandaon, Milagros, including Ticao Island. So yun po yan ang mga area, mga tugang na ipinararam sa signal number 4. So, medyo ano yan, makusog na mga parusan sa indaman nasa sa parumpo sa lugar na yan, sabi po kang Pag-asa. And then, digdi po sa Albay, kung Kasubago, ano yan, may portion sana na naitaas mga tugang sa signal number 3, ngunyan po, bilog na Albay na ini. And then, western portion kang Kamsur, Buhi, Iriga City, Bato, Nabwa, Balatan, iyan po, tabi, yan sa parting yan sa Kamsur. And then, duman sa mga kababayan nyato, mga tugang, signal number 2, ang Katanduanes, rest of Kamsur, Kamnorte. And then, number 1 naman, mga tugang, dyan naman ini sa may parte, mga kababayan natin sa may Isabela. Asin pasirin naman sa itaas na. Okay. So, yan po. Maski sining ka ng sitwasyon, mga tugang, mauran, may mga projection pang Pag-asa na may mga uran na dadarahon manggirari ini. Although bako sa Rama, may mga nagkapirang lugar pong tatamaan po kay ni Kimaray ng mga pag-uran. Kaya pasiguro sana po kita pirmi. Iba, duman sa mga kababayan po niya to na pinagbawalan na magruluwas, magsararay na may curfew susunod kang Ligaspi, duman sa Ginubatan, Iyuman, tapos may liquor ban, di ba? May liquor ban, and ang rason digdi sa Ligaspi kung nga po may curfew, taganing maiwasan ito po na kahaditan kan mga kababayan niya to na nag-ibakwar, na tibaad kon paghali ninda sa indang residensya, mawara man sa indang mga pinagpagal-pagalan. So tangani po na maiwasan yan, iyan po tabi in coordination with the Philippine National Police, ang lokal na gobyerno, sa panginod po ni Mayor Isam Ismael, ay po yan tabi, mga tugang, nag-coordinar sa PNP, tangani po na ipautob iyan po ng mga kasuguan na yan for the safety, mga tugang kan mga kababayan nato, may saray sa evacuation center, asin maprotiran man so mga propiedades ka mga kababayan nato. And then, pwede ka yan, siyempre dapat, bawal ang pag-inom, tangani po na okay ang wisyo. At kapag napasala, mga tugang, igwa ng mga kulitis, pag nakainom na kulitis na, pinagbawal po yan, tangani po na, yan, dainin magkaigwa po ng problema, pagabot po kang nagkurukuso, may mapasaway mga tugang. Okay? So, duman sa mga kababayan nyato, ngunyang pong aldaw, pet sa 26 kan Septyembre, kan taon 2009, nangyari po ang makusugman na bagyo na si Undoy. Typhoon Undoy. Tropical Storm Undoy pala yun .
ang sabi, yung pinaka second most devastating tropical cyclone kan 2009. Iyan po yan, ha? Na guminadan po nin 665. Okay? O, kaya po iringat sa kita sa mga sining kaini, mga tugang, sana walang repeat itself. Di ba? Walang ulit na istorya. Ha? Manungod po dyan sa mga nangyayari. Bata ini pong bagyo maiwason. Sabi nga ni, grabe nga di, sarungal daw sa nangaya, igwatulos na suminunod mga tugang kay Nando. Di ba? Ano daw ngayang kunyan yan? Ano daw ngayang kangangalasan iyan? Epekto na yan kang pagbabago talaga ng panahon. Takan mga inot baga ngaya. Kapag ngaya natapos na ang bagyo, naaliwalas na. Ini ngaya, may nagdiretso tol, may nagsulbutulos mga tugang na bagyo giraray. Yun na po yan si Undoy. Si Upong. Ha? Kunyan sana kita, magsunod sana sa mga otoridad, tangani pong makaligtas kita sa epekto kung may pagbaha, iyan pong landslide, mga tugang, asin siyempre, so epekto man kan kung tamaan ki makusog na paros ang lugar, mga tugang, ay di kunyan makaligtas kita. Okay? Tayo po yan, so pigsasabi niya to mga tugang na mga abiso kan mga otoridad tanganing maiwasan ta na may mawara ang buhay. Iyan po, so sabi nga ning mga dapat niya itong giribuhon para kita mga tugang magpadagos na mabuhay sa kinaba na ini. Di ba? Okay, so yun po sa mga kababayan niya to. Magayon man sa mga pagrespondikan mga kababayan niya tong sabi nga ni vulnerable, sa mga senior citizens, sa mga may helang, mga lactating mothers, mga pregnant women, PWD, iyo man yung puanpig irinot mga tugang na iribakwar kan sa tuya po ng mga disaster officials, asin mo ka mga lokal na gobyerno. Ngani ngayang di kita magkasiribot in kaso man na may mamatayang kitang mas maraot na panahon sa mga masunod pong oras. Ayo po. Dugangan ta po ng istorya, si partner Al Mario nasa linya, ali po dyan sa iya pong area. Pero nasa apsi mo pa nasa CDRR mo pa si partner Al. Partner Al, please come in. Good morning na partner. Good morning. Mantinidoan Turotagiti. Momentong ini kasabago pa. Pumisami na bagsak man an oran pero date sa ng Kurokoso, minapundo siya. Ora rayo pa bang kaya? Anyway, iyo yan ang kapagtakan digdi sa luwas partner. Location ko, mangyari ko sa CDRRMO. Monitoring kami digdi sa update. So far, ang Legazpi, Aros, kuha naman nakasararay na entero. Pig mo monitor na sana ni Mayor Siam Ismail and ang CDRRMO ang sitwasyon sa palibot. Dakulang bagay naging epekto kan liquor ban muna o pagbabawal sa pag-inom, pagtagay-tagay, and at the same time curfew hours na pig-implementar ka sa bago pang alas 10 ni Banggi dahil talagang nagkasararay sa mga tao ngunyan dahil nagbaray-basay ngunyan na matanga na takon ordinaryong paahal daw araw kaining Turotagiti man sana dahil hanggang naiwasan na may mga nagkapatruwal-tuwal pa dyan sa gilid-gilid pero ngunyan sa monitoring talagang okay naging epekto kaining liquor ban and same time curfew hours na papasunod ngunyan sa
mga barangay. Kasi bago nga ni, alimang kami kurarampangan ni na Mayor Siam, kasabay si City Councilor Butch Lucila, saka si Liga Vice President City Councilor Attorney Morex Rañeses. Istoryahan kon nuarin ililip so irinuman after na kaya kan bagyo tanane na ito los apot nag-apot na tulos nuarin na ililip so irinuman ka ay piparaha na kayo gusto ko ta maarog ba ganing malipot-lipot ang panahon pero yun na mo na yan, bawal na mo na ta mas maray ng ariglado mo na ang gabos, dit na tiyos-tiyos sa pakalampas ni Opong, ni fight naman. Pero anyway, so far sa monitoring kan na siya darari mo, ang sitwasyon, nakasararay na, and update na lang kita, kung alat na lang kita, kan bagin epekto kani, expected ngunyan aga, sa mga bandang alas 6. Pero expected yan mga early morning, mga sabi 2 o'clock or 3 o'clock baka mamatihan na tabi partner ang epekto kayan. So sana tabi okay lang dahil man kita masyado mapiktaran. Anyway, si Dararemo, Panginot man ni Engineer Larry Azor at mga pag-iriba digti talagang nakatutok sa update tabi partner. And siyempre ang lokal na gobyerno sa Panginot ni Mayor Siam Ismail. Okay. Alay degree sa Sida Remo, Hilaray, Alarmario, thank you. Thank you very much, mga tugang partner Al, and good morning kay board member Milabal. Nakaantabay sinda kay banan sa mga barangay officials day nagkakaraturog, nagbabantay mga to nakamonitor, pati na sa mga appointees. Ayan po tabi, good morning sa inyo Manay Mila. At saka sa kabos po ng mga kababayan po niya tong hanggang ngunyan, padagos po na nakaantabay. Si Sunel Rico, nakaantabay listening dyan po sa Ginubatan. Yan, para po duman sa mga kababayan natin sa Ginubatan. Good morning po tabi. And good morning man kay Jonah Bernal Barcelo. Ayan, good morning tabi, Jonah. And si Nares Balayjes, good morning man, ngaya Papamar. Ayan. Duman sa mga kababayan natin, si ano yan, si 43052, si Jesly Banyares. Good morning Tawi, good morning ya Sir Mar, maaga na sabi ni MG Tria Meronimo. Okay, di duman po sa mga kababayan nato. Kada ako lang mga lugar na pinagkulukarangkan mga nag-rebakwar. Pero duman sa mga designadong mga eskwelahan, may mga COVID court, pati mga mga simbahan, mga tugang binuksan. Diyan palan sa sa St. Jude Tadeus Parish sa Lapu-Lapu, mga tugang saro sa temporaryong pinagdagusan, mga tugang kan mga mga evacuees na hali po digdi mga tugang sa Legazpi, di ba? Iyo po yan so direktiba kan sa tuyang mahal na obispo Bishop Joel Bailon sa Diocese kan Legazpi na buksan ang mga simbahan, mga chapels, mga parish halls, at iba pa pong mga ligtas na pasilidad para maakomodar sa mga namamanuaan mga pamilya na mabubuhay po sa hazard-prone areas. Ayan po. Iyan po ngaya, may kamautan na makapagtaonin ligtas na lugar para po sa mga residentes na makapagsirong, maka-evacuate, duman sa mga at risk sa pagbaha, sa landslide, sa lahar flow, dahil po sa bagyo. Yun po yan tabi ang mga updates kan sa tuya pong mga pag-iriba. Diyan po sa luwas. And then
sa mga kababayan nato padagos man an sa inda mga tugang na pagasikaso kan mga maniba-ibang pamilya na nagiribakwar tangani po na maging ligtas na asin dai po kita magkaigwaning dakulang problema maya-maya. Yan, sabi man digdi mga tugang nakaantabay po kami digdi sa Bakakay. Sabi ni Jonah Bernal Barcelo. Ngaya pa shout out naman po kami digdi sa Baclayon, Bakakay, Albay, especially Bernal and Barcelo family na always nakatune in sa DCGB. Thank you po. Yun, good morning po sa Indo. Tabi, and salamat sa padagos pong pagantabay ngunyan po na pagkaaga. Ayan po, tabi, basta ang sabi, mga tugang, mga alas 6, alas 7, alas 8, alas 7, tomorrow morning, ayan, makakamantik niyo kita medyo maraot-raot na panahon. And siyempre, mga tugang, pigahalat kung ano ang mangyayari didi po sa bagyong Upong kung malandfall manananggad ini duman mga tugang sa Eastern Samar. Kung maglandfall after na maglandfall duman madalaga na po sa may parte mga tugang kan Sorsogon area, and then sa may parte kang in between kang Sorsogon and Masbate gano'n tapos diretso na mga tugang dyan sa may parte kan Southern Luzon area. Kaya antabay sana mga tugang ang sabi po mga tugang kang Pag-asa nasa nasa coastal waters kan Dolores, Eastern Samar, so Bagyo mga tugang Kasubago na sa indang bulletin na alas 11. Iba, kaya padagos po na pinag-antabayan ang pag-aagi kang Bagyo magrani sa kadagaan, tangani po na sabi di sa forecast position alas 8 ng aga nasa coastal waters kan Aroroy, Masbate. Yan mga tugang sa aga. Di arani man sa nabagayan Magsursugon, Masbate, tapos ang Albay arani sa na. Di kunyang kita kung ano man ang mga mamati duman na mas makusog duman sa mesendat arani sa mata, pero di man sa tuya dahil nasa lanob kita kang Bagyo ay di makakamati man kita mga tugang makusog-kusog na paros dyan. Okay? Kaya iyan po sa mga dahilan kung nga sa mga naka-star sa mga light materials na pinainot na po pagang pinairibakwar naman tangani po na dainin magkaigwaning problema malugadan o kung ano pa man na mas worst mga tugang na senaryo. Okay? Tayo po yan ang mga dapat na itong asikasuhon. And then padagos man ang pagpaabot po ng report kan mga MDRRMO, particular dyan po sa APSIMO, tangani na matipon sa mga datos pagkatapos ma-finalize, and then yan so magiging basihan mga tugang kang yan basihan kan sa inda pong magiging lakdang sa pagtauman po nin dagdag na ayuda. Yan, di ba? Dagdag na ayuda. Iyo po yan mga tugang, so sabi nga ning mga dapat na tawan po ning atensyon. Kung di nakadaraki di nakadaraki kaunon, di ba? At least igwa po nin kunyan makukuaman pagkaaga tangani may mailuto, di ba? Yun na po yan so mga pinagkunyan pinagtawan po ning panahon kan sa tuya po mga disaster officials as early as 8 o'clock Kasubago may mga nagpairibakwar na talaga, may narali so mga yaon dyan mga tugang sa harali dyan sa mga mayon na areas, mayon unit mga barangay na pinagtaon maning sabi nga ning abiso na mag-ibakwar tangani na kunyan
dahil igwan yung problema sa oras po na magragasa ang lahar diyan po sa area. Yan, may dinuwas box na mga in-identify na mga river channels na sa mga residentes dyan, ng mga barangay na naka-restar dyan, dapat na makali para po kung ikasuro magasa ang lahar, taraman sa nang iniro-iro subayon. Ay kung makusugang uran, iba ka mauros, mga tugang di lamang nin madiskwido. Iyo po yan. Pagkatapos, mga tugang, suduman sa mga landslide prone areas man, pag iribakwar man. Kaya iyo po yan so ginibo, matapos na magtiripon talagang inimplementar, tangani po na ang kamautan yung safety. Ang kinagayon lang talaga kunyan may mga residentes po kita na kunyana diretso na po sindang nag-ibakwar dahil na nagkipag-guyod-guyod pa sa mga kababayan ta na kunyan mga otoridad na maghabu-habo na mag-ibakwar. At siguro namatay naman nila sa mga inconvenience na mga nakaagi na buminagyo. Yan. Alright. So, kumusta na dyan sa indong lugar? Ha? Ang sabi ni Sir MJ, nagtataga po na ngaya ang paros pero maluya pa man sana. May uyop-uyop na pala. Ha? Pero kung sawara na dyan sa mga mara din sa dagat, pwede makusog-kusog na po yan. No? Makusog-kusog yan. Kaya po duman sa mga kababayan niya to, sabi baga, mga 2 oras garong kuso man, takong makaskas, 25 km/h ang dalagan niya. Kaya po yan ang ang sitwasyon kaining bagyo o typhoon category na si Opong. Makaskaso ang sa iyang kunya pag dakula asin pagkusog. Ayan. So hilingon ta ang kunyan sitwasyon kung umitaas pa siya. Pero baka dahil naman, tama na yan. Hanggang dyan nasa na siya. Dahil na magdagdag pa ta, susmaris, kaya ka mga kababayan tanga agihan. Dakula na pong inconvenience para po sa inda. Ini po na, ako ang pigahadit ko talaga, ini po na mga pananom kan sa tuya po ng mga kababayan. Although ang sabi kang di ibaga kang pagtiripon, ka nakaging aldaw, na ang sendang suggestion duman sa mga farmers ta, na ngaya kung pwede nang aniho na. Pero kan nakaagi na nag-report si Jimmy, naglibot mga tugang dyan sa may parte kang 3rd district, particular sa may Pulangi area, kinali, na may ibong-ibong mga tugang ang mga paroy dyan. Nanginayang si Jimmy, agriculturist ba ya? Nanginayang sinailing na berding-berde at sige nagsusuruwak pa sa ngaya ini na mga paroy na ini. Ano daw ngayaman ang mangyayari kung talagang timaan man duman sa mga kababayan niya to. Si OGM mga yan papamar mabunga na sana mga talong maagyan pa bagyo. Ay inong problema di. Ano day pa anihon mo na partner. I-early harvest mo na. Early harvest na. Tangani po na makunyan, mapakinabangan na, di ba? Pero ang makasayang talaga suparoy, kung itong nasuuwak pa sana, ay pa lamang ito. Kung minsan nga mas kigwa ng laman, basta uminapla mga tuga, nagiging ata, di ba? So yan ang saro po ng mga talagang dapat pong asikasuhon kimaray kan sa tuya po ng mga otoridad pagabot po ka mga aldaw. Paano ba yan? Kasi kung siring po kayo dahil sa pagbagong panahon, sige sunod-sunod mga bagyo, mga mauran o mga makusugang uran, dahil man nagkairahay sa mga pandepensa, mga tugang trinsira, para dahil magbaha ang mga kabasan, dapat siguro na i-review ang mga priorities, mga tugang, ang dyan po sa mga pagpapagibok ang mga
bagay na dapat na magprotehir sa satuya pong seguridad sa pagkakan. Parte yan. Kaya mga dapat niya itong giribuhon man, mga tugang pag-abot po dyan. Okay? Kaya duman sa mga kabarangay ta, magtaga kunyang kita. Magtaga isip-isip. Asin talagang gumibo ning lakdang na makatabang kitang maariglar po ning kamugtagang kampanahon tang ini na nagdara po nin mga pagbabagong dakula sa mga kunyan, sa mga nag-aarabot pong kalamidad sa to. Mga makusugo na. Pagkatapos surnuda na, di ba? Pagkatapos medyo kumbaga kunyan, sige ang maitas, maibaba. Talagang yun ang dalagan ka ng pasikot-sikot nga bagyo. Ayan. Tama man yan, partner. Pinagpaguntingan mi mga dahon at pinagsigaan mi pigtukod kada saro. Padusing tree ito pigtanom pang dakul-dakul palaan. Dusing tree mga tugang sa pigtanom na talong ay dakul-dakul ini, diba? Sana man dai bagulpi, sana man ang gadang paro sa itaas na bago sa baba. Diba? Kami nangyari na kambaga bagyo makusog pero sa itaas na sa paros. Garo dai ka man sa nainagihan diyan sa baba. Diba? Di kung tama po ini na bako man masyadong makusog na uran an tumama pagkatapos paros ngunyan bako masyado makusog ay salamaton lang arugayam. Pero di po kita kampante. Tara mo, ang panahon may sadiri man niya na kalakaran, sadiri man siyang gobyerno na pigsusunod, di ba? Kaya para po maging kita, pasiguro ta sa napirma niro. Yan, okay? Yan, kadakol man, duman sa sa ibang mga lugar, partikular mga tugang sa Pulangi o giniribo man na evacuation center man so mga mall duman. O sarang mall duman na dakula, ginibo man na evacuation center. Di ba? O di tarabang-tabang talaga, and magayon naman na practice na yan na nabubuksan ng mga tugang so ibang mga bako ordinaryong kunyan evacuation center. Tamang enot baga eskwelahan pirmi ang target kundi naapektaran man sa kunyan so mga estudyante. Pagkatapos minsan pag may minaibakwar pa mga tugang kunyan may mga may mga nagkakaraot pang mga kagamitan, di ba? Kaya po pinag-asikaso man, pinagbabarantayan na pipakiurunan man na day ngaya na pag haasika day na pagkunyanan, day na pagdanyaran mga tugang kung ano man ang mga naumpo dyan. So paghali ninda dapat kunyan maging areglado ang paghali ninda malinig, diba? And then daing naraot na bagay. At least kulang bagay lamang sa mga kababayan tapo yan na sabi nga ni magkaigwa po ning pag makulugman sa mga lugar na pigagamit ninda mga kudlugang na evacuation area. Ayan po tabi duman sa mga kababayan ta. Papa Mar, kumusta na tabi ang bagyo? Ang bagyo, ang sorsugon mga tugang, pinairarom sa signal number 4. Yung latest. Sigala tala po mga tugang so yan. So alas 2 na bulletin na ipapalos po kang Pag-asa 2 o'clock. Every 3 hours, so alas 2 ang luaks naman, no? Alas 11 kasubago, and then tingnan natin ngayon alas 2 kung ano po ang magiging sitwasyon kung nga so bagyo asin ano ang magiging epekto na gadi sa tuya, diba? Habang paparanin yung parani, and then ang ngapot ni anong oras kaya maabot. Diba? Importante po dyan mga tugang nakapreparar kita anytime man siyang umabot
nakasalbar na sa mga dapat datong isalbar. Pagkatapos nasa maray naman kitang mga lugar, so mga gamit na itaas na, di ba? Kaya magayari nga na itong ginibo ni Director Salsad ka nagkaagi na nagpaluwas tulos ng abiso duman sa mga maestra, sa mga prinsipal na, oy ngaya isarakat nindo sa langkaw na lugar, yan ang mga gamit nindo. Iyo bagayan. Tangani na ano yan, daima kunyan, daima magkararaot, di ba? Okay. Sabi ni, masaklap ngaya ka ini, pati sitaw na galante, makusog ang paros, nagasubsob, maray daiman kiuran, uni ngayami sa taas kang gabawan. Ingat ka dyan, tabi, OGM. Baka kung talbog. Pero ako mga makusog ang paros. Ayan, kundi, ano yan baka mamaya pa pag lumapit na, baka maramdaman natin ang lakas ng hangin. Iyang baga, mga tugang piga papaliwanag gani na yan po na mga pagbugtak ning itong tropical cyclone wind signal. Iyan may kamautan mga tugang na matawang kita ning oras para makapagpreparar. So mga aagihan makapagpreparar. May lead time na pig-upod. Di ba? May lead time na pig-upod. May namamatian pong ano yan, kondisyon sa lokalidad. Di ba? Pag ngaya ipinairarom ka sa siring, may oras po na posibleng mamatian mo na ang kusog kang paros ngaya na magduduon sa imo. Halimbawa, arog kayo ni na ining sa upong, di ba? Yung paros niya baga, mga tugang, nasa 120 to 165. Pero, siyempre may gastinis nga ni, kaya ang sabi, expected nga na ang paros niyan pag signal number 4, pwede ngayang umabot ng 118 kilometers per hour up to 184 kilometers per hour. Expected mo yan mga at least nga 12 oras. Di ba? Kunya na sa nakita, sa mga taga-Sorsogon Tabi, iringat po kamo dyan. Mga, ano yan, mga barkada ko dyan. Iringat kita dyan. Dapat dainin madiskuido. Doon po sa mga kabarangay ta, mga tugang. Okay? Parani ng parani ang bagyo, mga tugang, sa kadagaan. So, iling-ilinguntaan mga maabot pong mga oras kung ano po ang magiging sitwasyon sa tuya pong palibot. May mga nagtataram na ngayon, uy, may kunya na ngayon kita. May mga ano na ngayon kita, may mga area na ngayon kita na ano yan, may mga area na kita na nakakamati na rin makusog-kusog mga tugang na ano yan, na paros, no? Okay, i-confirmar taod-taod sana. Ayan po ng mga kababayan ta, kung ano na po ang nangyari na, di ba? Kung hain na subagyo, di ba? Iyo po yan ang satuyang tatawan po ng panahon. Good morning kay inaanak, Maricho Karansak. Ayan. Good morning man kay Pete, Good morning sa Indo. Yan, sabi ni Freddy Diladia, good morning ngaya tabi. Freddy Diladia, good morning. Good morning ngaya tabi. And then, siyempre, mga tugang, duman po sa mga kababayan niya to na mga member, mga tugang kang satuya na mga radio groups. Good morning tabi. Madali-dali ng kunyan maglandfall mga tugang si Upong. Garo nga naglandfall na. Tad-tad pasiguro ta po mga tugang sa ano yan,
sa pag-asa. Kung ano ang sitwasyon. Ngani po na ano yan, maaraman ta sabi luminan pool na mga tugang duman sa San Policarpo, Eastern Samar. Ayan. So, kung ano man po ang mga susunod na mga impormasyones, mga tugang, di ano nang masunod na mangyayari, abangan ta po tabi yan taod sa naman, ha? Ayan, ngani po na maging ano yan, updated kamo sa mga kababayan nato ngunyan po na aldaw. Okay? Yan po, naglandfall na da, duman po sa San Policarpo, Eastern Samar. Okay? Kung ano pa ang mga masunod po tabi, putunta. So pag-asa ko nga ina. Kung nga ina lamang, diba ad lamang maka ay nag-ring. Ayan. Marites kita. Ay. Hello, good evening, Pag-asa pa ito. Hello po, Pag-asa. Yes po, sir. Opo, sa DCGB tabi ni Sir Melvin. Opo, sir. Opo, Sir Melvin, si Martabi ni sa DCGB, oniri kita sa special coverage ta. Taod-taod pamalo sa bulletin na di. Iyo po, mga 2:00 po para sa Tropical Cyclone Bulletin number 40. Iyo po, ano po ito? Totoo itong naglandfall na da so Bagyong Upong? Sa ngayon po, wala pa naman pong akong update, pero titingnan ko po, sir. Ayun, no. Sabi, garo daan naglandfall sa may partikan San Policarpo, Eastern Samar. So, i-confirm ta daw sa Pag-asa kung totoo, adi. Opo, sir. Sa ngayon po, may pinalabas ang DOST Pag-asa sa Facebook. Kaninang 11:30, kahapon po ng 11:30 p.m., September 25, yung center of typhoon na po, may landfall over San Policarpo, Eastern Samar po. San Policarpo, Eastern Samar. Confirm pala nag-landfall na. Ayun. So, opo, sa radar, sa radar. Sa radar na. So, taod-taod gan maaraman ta kung ano na ang masunod, kung naglandfall na, nagluya pa o makusog pa. Pag ganyan na nagluya, lalo na sa may mainland, medyo nagluluya po talaga hindi. Lalo na kung Dakula yung island, kagaya po ng Samar area. Iyo po, oy po. Di ba apo na lang tabi kami Sir Melvin taod-taod dari. Halata-laton ta sa itong bulletin number 14. Ayan, opo. Opo, Sir Mark. Siyo tayo Sir Melvin, salamato na maray. Ayan, okay. Mga tugang Sir Melvin Almuela kang Pag-asa DOST Regional Forecasting Center. So yan po confirm na naglandfall na duman sa San Policarpo, Eastern Samar. Okay? So, kung ano po ang mga mangyayari pang epekto ka hindi sa tuya, sinsainan masunod na target niya, mga tugang, diretso kita. Kan ano yan, mga pangyayari. Okay? Good morning kay Sir Oden Perez. Kunyan, kumbaga, si ano yan, si amigo. Kumusta, mata ka pa? Pag-iriba ta sa kabalikat. Si Oden, asin siyaan bouncer dyan sa Reyes Beach Resort. Para po duman sa mga kababayan ta. Good morning tabi sa Indo, mga amigo. Padagos na ang pagbantay. Garo, kumusta ang sa itong mga pag-iriba? Garo dyan sa barangay hall kang ano yan? Sa barangay hall kang Pandayan. Garo ano yan? Inaktibar ni
Kapitan Joy Bansuela sa iyang operation center dyan. Yeah. Okay, anyway, duwan po sa mga kababayan ta, o yan po tabi adi, ang pinakang latest ta, kasubagong na 11:30, base po duman sa post, mga tugang kang pag-asa, DOST, na 11:30, kasubanggi, so Typhoon Upong naglandfall sa San Policarpo, Eastern Samar. Ayan, so update ngaya kayan, abangan ta ang ano pang susunod na mga impormasyonis manugod po kaya ta, siyempre pagkukulit pa mga data. Okay, pero yan po confirm na naglandfall na. Ayan, first landfall, mga tugang kang Typhoon Upong. Anong epekto kay ni sa iya? Magluya daw? O ano yan? Magkusog pa kabang magrarani naman pa siring digdi, mga tugang sa in-between Masbate and Catanduanes, Sorsogon area. Tayo po so big project na target, mga tugang after maglandfall sa Eastern Samar, madiretso yung tutumbukon Sorsogon. Tapos nga diyan sa may parte kan Tercer Distrito kan Albay, di ba? Yan, habang-abangan ta po yan tabi ta kunyan, alas 2 pamaluwas ito po na next bulletin kang pag-asa ta, ano yan, every 3 hours ang sa inyo po na pagpaluwas ting abiso. So kung iyan po, sabi nga ni mga tugang, may mga sana walang masyadong damage sa na ano yan nangyari duman po sa ano yan San Policarpo, Eastern Samar, na iyo po ang